Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Útbýtt á fundinum þingskjali 833. Kærur og málsmeðferðartími, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og þingskjali 834. Raforkudreifing, fyrirspurn, flutningsmaður Bjartur Aðalbjörnsson. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, mig langar að gera húsnæðismálin að viðfangsefni mínu hér í dag. Í ljósi þess að átakshópur forsætisráðherra skilaði tillögum sínum í gær aðgerðir á húsnæðismarkaði. Það voru fjölmargir sem komu að þessum átakshópi og heildarniðurstaðan eru 40 tillögur í 7 flokkum. Eins og við þekkjum öll þá hafa húsnæðismálin verið í hnút undanfarin ár og óþarfa svo sem að fjölyrða hér þær fjölmörgu fréttir af vandræðum okkar Íslendinga og þeir sem hér búa í þeim málum og þá sérstaklega unga fólksins. Þrátt fyrir mikla uppbyggingu undanfarin misseri og mikla áherslu á nýtt húsnæði bendir enn ekkert til að það framboð sem nú að myndast muni henta tekju- og eignalágum. En nú fer fólk vonandi að sjá til lands. Meðal tillagna þessa breiða átakshóps eru stuðningur við óhagnaðardrifin húsnæðisfélög, öruggari leigumarkað fyrir leigjendur og þá einnig lögð rík áhersla á mikilvægi skilvirkra almenningssamgangna. Það ljóst að þær leiðir sem farnar hafa verið hingað til uppbyggingu íbúðarhúsnæðis eru ekki að skila sér til þessa hóps. Hann hefur orðið út undan á húsnæðismarkaði. Þá þurfum við að leita annarra leiða, til dæmis með þessum sterku óhagnaðardrifnu húsnæðisfélögum eins og hér lagt til. Það eins þegar kemur að því að bæta stöðu leigjenda, þannig að þeir sem vilja frekar búa í leiguhúsnæði eigi þess kost og það sé raunverulegt val. Þannig þarf að gæta réttindum leigjenda og tillögur leiguvernd ættu að vera vel til þess fallnar, en gæta þarf þó að því að breytingar á húsaleigulögum verði ekki til þess að hækka leiguverðið að draga úr framboði á leigumarkaði. Mikil áhersla lögð á ábyrgð ríkis og sveitarfélaga til að bæta stöðuna á húsnæðismarkaði og ljóst að það enn verk að vinna. Ég tel þó að þessar tillögur séu afar mikilvægt gagn í þeirri vinnu sem framundan til að tryggja fólki öruggt húsnæði, bæta leigumarkaðinn og auka framboð af hagkvæmu húsnæði. En það vekur auðvitað sérstaka athygli og ánægju hversu breið sátt virðist vera þessar niðurstöður hópsins. Og sérstaka ánægju vakti auðvitað að sjá að þeir aðilar sem nú sitja við samningaborðið í erfiðum kjaraviðræðum virðast vera ánægðir með þessar tillögur. En auðvitað svo alltaf aðalmálið að þær nái sem flestar fram að ganga og verði til þess að bæta hag milli- og lágtekjufólks. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, í morgun hlustaði ég á Bíti hjá þeim Heimi og Gulla eins og ég geri svo gjarnan þegar ég að taka mig til á leið í vinnu og gestur þeirra að þessu sinni var Helgi Gunnarsson, prófessor í félagsfræði og helsti sérfræðingur okkar í afbrotafræði. Hann hefur verið að vinna skýrslu með norrænum kollegum sínum fíkniefnasölu á netinu. Þeir hafa verið að safna saman gögnum frá því seint árinu 2017 fram til ársins 2018. Tilgangur var í rauninni að reyna að komast að því hversu umfangsmikil þessi sala. Hvar fer salan fram? Þeir vitum neysluna en þeir í markaðurinn hefur ekki verið eins opinn. Við höfum hér oft talað og vitum þann mikla vanda sem að steðjar að unga fólkinu okkar og öllum öðrum sem hafa ánetjast fíkniefnunum og ópíóða faraldurinn sem hefur valdið tugum ungmenna hér ótímabærum dauða. Við förum ekki varhluta neinu slíku. En ég verð að segja að það sem vakti mesta furðu mína það hversu ofboðslega umfangsmikil þessi sala á netinu. Þeir fundu 30 lokaða hópa og þegar þeir komust þarna inn þá voru þarna aðilar frá einhverjum tugum og upp í mörg þúsund einstaklinga sem voru á þessu eins og hann sagði nánast eiginlega markaðstorgi. Því þarna gaf að líta bara eins og opinn markað af öllum þeim fíkniefnum eins og þessi ágæti maður nefndi sem bara nöfnum tjáir að nefna og við getum látið okkur detta í hug. Og nú verið að uppfæra þetta, tækniþróunin gríðarleg, þeir eru með þeir eru með hvað eina sem til þess að reyna að ná í unga fólki okkar. Og þess vegna segi ég bara, það okkar núna að reyna að grípa tækifæri strax, reyna að vera með einhverja forvarnir, við vitum hvað í gangi, við vitum hvað salan aðalega fær fram og við eigum að geta tekið betur utan þetta og komið betur til móts við að svona lagað gerist ekki minnstakosti í þessum hryllilega mæli sem að raun ber vitni samkvæmt þessari skýrslu.
Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, nýliðin áramót færðust málefni hinsegin fólks frá velferðarráðuneytinu yfir til forsætisráðuneytis. Líklega í tengslum við yfirlýsingar aðgerðir í þágu hinsegin fólks sem að finna í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarflokkanna. Það vekur hins vegar athygli að þrátt fyrir þau fallegu orð eru samtökin 78 einu hagsmunasamtök hinsegin fólks á Íslandi verulega vanfjármögnuð og ef svo fer sem horfir stefnir í helmingsniðurskurð frá því sem samtökin fengu frá velferðarráðuneytinu í fyrra. Heila 6 milljónir króna þykir forsætisráðuneytinu viðeigandi að samtökin 78 fái fyrir ómetanlegt starf sitt á sviði fræðslu og ráðgjafar til barna, ungmenna, aðstandenda, heilbrigðisstarfsfólks og áfram mætti telja. Það má geta þess að á síðasta ári hlutu samtökin sérstaka viðurkenningu Barnaheilla fyrir fræðslu, félagsstarf og ráðgjöf hinsegin málefni. En það ár var viðurkenning Barnaheilla tileinkuð sérstaklega rétti allra barna til lífs og þroska og til jafnræðis. Sem betur fer fyrir samtökin 78 og fyrir fjölmarga skjólstæðinga samtakanna, fyrir heilbrigðisstarfsfólk og aðra þá sem máli snertir, styður Reykjavíkurborg myndarlega við samtökin og heldur þannig lífi í þessari mikilvægu starfsemi, ef svo mætti segja. Stjórnvöld geta ekki endalaust talað á einn veg og forgangsraðað á annan. Þau geta ekki endalaust gert kröfu og gengið út frá því að fólk beri ábyrgð, að einstaklingar beri ábyrgð á því að tryggja hér nauðsynleg og eðlileg mannréttindi í sjálfboðavinnu. Málaflokkur hinsegin fólks átti að sögn að fá aukið vægi með tilfærslunni yfir í nýja ráðuneyti jafnréttismála. Ég vona að það sé ekki ástæða til að óttast frekar að starfsemi enn einnara frjálsra félagasamtaka sé stefnt í hættu af núverandi ríkisstjórn. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Olga Margrét Silja. Forseti, nú ár síðan ég tók fyrst sæti á Alþingi og hefur það verið áhugaverð reynsla að kynna störfum þingsins. Þegar ég kom hér inn fyrir árin síðan var mikið rætt það að efla traust á þinginu og störfum þess. Ég fagnaði þeirri umræðu mjög, enda höfum við lært af hinum ýmsu atburðum hér á Alþingi að það hefur reynst þingmönnum og ráðherrum erfitt að axla pólitíska ábyrgð. Ég neita því ekki að þingmenn upp til hópa eru opnir fyrir málefnalegum umræðum og reyna að skilja alla hliðar mála. Hins vegar ekki hægt að neita því að það ákveðinn skortur á fjölbreytileika hér innan þeirra. Án þess að draga í efa heilindi þeirra sem ég hef setið með á nefndarfundum í þingsal, þá verðum við öll sem eitt að átta okkur á forréttindum okkar. Ég talaði það hér síðast þegar ég var í pontu að við þyrftum að geta sett okkur í spor unga fólksins til að geta byggt hér upp sjálfbært samfélag til framtíðar. Í dag kalla ég eftir því að við setjum okkur í spor fatlaðra, samkynhneigðra, fátækra, aldraðra og þeirra sem eru valdaminni. Vald nefnilega vandmeðfarið og við sem valdhafar og þau okkar sem starfa fyrir fólki í landinu bera mikla ábyrgð. Ábyrgðin felst í því að vera tilbúin að viðurkenna mistök. Það felur í sér að viðurkenna að við vitum ekki allt og fyrst og fremst felur það í sér skyldu til þess að hlusta og taka mark á þeir sem kjósa okkur til valda. Ef við gleymum okkur í forréttindunum okkar og valdi þá tel ég að við endum á því að taka ákvarðanir sem eru ekki í hag samfélagsins. Eitt skref í að efla þessa ábyrgð væri til dæmis að opna nefndarfundi. Í nefndum Alþingis nefnilega málin rædd og þar skortir gríðarlega á fjölbreytileika á fundum. Í gær sat ég til dæmis fund þar sem voru 5 karlar og 2 konur. Heyrir þetta til undantekninga því í öðrum nefndum situr kannski bara 1 kona. Og það er bara 1 breyta. Ég ætla ekki að alhafa kynhneigð, fjárhagsstöðu eða aldur þessa fólks, en eitt er víst að þarna liggur vald og það er, á meðan nefndarfundir eru lokaðir, ekki gegnsætt og erfitt að hemja það. Leynd skapar óvissu og óvissa skapar vantraust. Á meðan kerfið er sett upp á þennan hátt, þá verðum við að vera öflugir í því að muna að valdi og forréttindum fylgir ábyrgð. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Örlítið jafnræði eða þá jafnræði í samgönguáætlun. Nú borgum við öll í sameiginlega sjóði á jafnræðisgrundvelli og sérstaklega til samgönguáætlunar þar sem að þeir sem nota borga í gegnum til dæmis bensíngjald.
En fyrir þinginu liggur samgönguáætlun þar sem að fjármunum skipt á ákveðinn hátt á milli svæða og það að vissu leyti skiljanlegt að fé rati hingað á höfuðborgarsvæðið síður heldur en annars staðar út á landi þar sem að vegir eru lengri og kostnaður við framkvæmdir út af löngum vegum einmitt mikill. Samt sem áður verður mest af allavega bensingjaldinu til hérna á stór höfuðborgarsvæðinu. Við skiljum svona einhvern mun þarna á milli, en sú sviðsmynd sem blasir fyrir okkur í tillögu meirihlutans vegna veggjalda skekkir þetta jafnræði sem kemur fram í samgönguáætlun. Þar hlutfall samgönguframkvæmda sem fara á stór höfuðborgarsvæðið minnkað með tilliti til þeirra fjármuna sem við borgum úr sameiginlegum sjóðum. Það fjármagn kemur til með að vera tekið af stór höfuðborgarsvæðinu og fært annað. Og í staðinn fyrir að þá þurfa höfuðborgarbúar eða stór höfuðborgarbúar hérna allt til Borgarness og Selfoss og þeir sem nota það aðalega að borga veggjöld aukalega, sem sagt aukinn skatt vegna þeirra framkvæmda. Þessara lífsnauðsynlegu framkvæmda eins og hæstv. Samgönguráðherra hefur orðað. Þannig ekki nóg með það að það jafnvægi eða það jafnræði sem birtist í samgönguáætluninni, eins skekkt og það að vissu leyti skiljanlega, að þá minnkar það jafnræði. Höfuðborgarbúar fá minna hlutfall úr sameiginlegum sjóðum ef að tillagan af veggjöldum verður að veruleika og þurfa síðan að borga meira með veggjöldum. Þetta skekkjan í þessu jafnræði sem við verðum að tala að veggjöldin færi okkur og ég hafna henni. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, nýjustu mælingar sýna að hlutfall koltvísýrings í lofthjúpi jarðar komið upp í 410 parta af milljón. Þetta hlutfall sem hefur ekki sést í að því minnsta 800.000 ár, samkvæmt ískjarna sínum. Loftslagsvandinn fer vaxandi, við vitum þetta. Við vitum líka það bil hvernig lausnin lítur út. Verulegur samdráttur og losun koltvísýrings það sem við þurfum að gera og losun jarðarbúa 21 milljarður tonna koltvísýringsígilda árlega. Þar af bera Íslendingar ábyrgð á 4 milljónum cirka tonna. Þetta ætlum við að hafa dregið saman niður í sem nemur 3 milljónum tonna fyrir árið 2030. Ríkisstjórnin lofar árangri í loftslagsáætlun sinni. En frá því að sérstök umræða átti sér stað loftslagsmálin núna síðastliðið haust, þá hefur það bil 1/20 af tímanum sem við höfum fram til ársins 2030 liðið. Og það auðvitað mikilvægt að allar aðgerðirnar komist á fulla ferð og að Alþingi sé jafnframt upplýst það hvernig framvindan En við þurfum meira en bara handavefingar, við þurfum einhvern mælanlegan árangur. Það hefur komið fram töluverð gagnrýni á árangurinn sem hefur sést til þessa, meðal annars í formi könnunar á vegum Gallup þar sem 75% Íslendinga gefa viðleitni stjórnvalda og sveitarfélaga til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda meðaleinkunn eða lægri. Það hefur heldur ekki ennþá verið svarað fyrir gagnrýni sem kom fram í þeirri áðurnefndu sérstöku umræðu sem lýtur að því að einstök markmið loftslagsáætlunar ríkisstjórnarinnar ekki tölusett upp á áætlaðan samdrátt á losun CO2 ígilda. Það nauðsynlegt að við hér á Alþingi tökum þennan málaflokk í algjöra gjörgæslu og tryggjum að við náum þessum árangri vegna þess að við höfum ekki margar aðrar plánetur að velja. Ef við klúðrum þessu núna þá voðinn vís. Þannig ég legg til að við stundum okkur betur. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, ég vil nota þetta tækifæri hérna til að lýsa mikilli ánægju með það að Reykhólahreppur hefur tekið þá erfiðu ákvörðun að setja inn á aðalskipulag sitt veglínu Tollhá-leið Teigsskóg og þá sé hægt að fara að byrja á að framkvæma á þessu svæði sem raunveru hefur verið haldið í gíslingu í hátt í 20 ár. Stjórnvöld og opinberir aðilar hafa ekki getað komist að niðurstöðu hvar veglína á að liggja
í gegn á þessu viðkvæma svæði sem raun og veru allt ein náttúruperla eins og Vestfirðir eru þetta allir, en við erum samt komin lengra með á öðrum svæðum á Vestfjörðum með að leggja varanlega vegi, en þarna eru vegir sem eru auðvitað ekki boðlegir á 21. öldinni, hvorki fólki né þeim fyrirtækjum sem eru þar til staðar. Og það má vissulega deila hvaða vegstæði er best og það sé komið í veg fyrir að raska umhverfinu. Við getum haldið áfram að deila það næstu 20 ár, en það skilar nú ekki miklu fyrir þessa byggð þarna sem snýst ekki bara íbúa næsta nágrennis þessa svæðis, heldur alla Vestfirði. Þetta verður þjóðbraut eftir að Dynjandisheiðin verður löguð og Dýrafjarðargöngin komin í gegn. Hefði ég ein mátt ráða valið einhverja aðra leið fyrir 15-20 árum, en þetta hefur verið í höndum þeirra aðila sem ráða og fjalla, og við erum búin að fara hring eftir hring og skoðað ótal valkosti og kostnaðarmetið og skilgreint fram og tilbaka, og einhvern tímann verður að höggva á hnútinn, og ég stolt af hreppsnefnd Reykhólahrepps að hafa haft kjark til þess, og nú göngum við bara saman og náum sátt að leggja veg þetta svæði sem löngu kominn tími til. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, þann 15. október síðastliðinn átti ég orðastað við hæstv. Landbúnaðarráðherra innflutning á fersku kjöti í tilefni af nýjum dómi Hæstaréttar að bann við innflutningi á fersku kjöti frá aðilum innan EES-svæðisins væri ólögmætt. Sá dómur kom nú reyndar engum á óvart nema hugsanlega einum eða tveimur fyrrverandi landbúnaðarráðherrum. Hæstv. Landbúnaðarráðherra sagði meðal annars með leyfi forseta þegar ég spurði þessi atriði: Þá er alveg rétt að þetta hefur legið fyrir í allnokkurn tíma. Stefna ríkisstjórnarinnar 2009 til 2013 og sömuleiðis frá 2013 til 2016 var sú að halda uppi vörnum í málinu, og það var á þeim tíma ekkert gert til undirbúnings annarri niðurstöðu en þeirri að lögin héldu. Nú blasir niðurstaðan við og þetta flókið úrlausnarefni, það er það. Tilvitnun lýkur. Ennfremur sagði hæstv. Ráðherra Kristján Þór Júlíusson með leyfi forseta: Í mínum huga snýst málið númer 1, 2 og 3 það að fá viðbótartryggingar gagnvart salmonellusýkingum sem nágrannaríki okkar hafa fengið. Það mun taka eitthvað tíma að ná því. Sömuleiðis að reisa varnir gagnvart kampýlóbaktersmiti. Bæði þessara mála eru í vinnslu. Tilvitnun lýkur. Í skriflegu svari við fyrirspurn minni kostnað vegna banns við innflutning á fersku kjöti til hæstv. Ráðherra kom fram að kostnaður, beinn útlagður kostnaður vegna málaferla væri rúmar 47 milljónir króna. Í svarinu kemur einnig fram að Eftirlitsstofnun EFTA hafi fyrr í þessum mánuði samþykkt umsókn íslenskra stjórnvalda að þeim verði heimilt að setja sérstakar viðbótartryggingar vegna salmonellu, kjúklingakjöti, hænueggjum og kalkúnakjöti. Herra forseti, allt þetta mál hefur verið með miklum eindæmum af hálfu íslenskra stjórnvalda, neytendum til tjóns og ónauðsynlegra útgjalda og fyrirhafnar af hálfu ríkisins. Nú er mál að linni og krefjast verður þess að hæstv. Landbúnaðarráðherra leggi fram án tafar frumvarp til þess að kippa þessu ólögmæta ástandi í rétt horf. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, á aðvendunni á síðustu dögum þingsins fyrir jól brast hér á orðræða samskipti okkar við umheiminn, afstöðu og viðmót gagnvart þeim sem eiga á brattan að sækja í veröldinni, eiga jafnvel hvergi vísan samastað, oft kallaðir flóttamenn. Tilefnið voru fregnir af því að Ísland ætlaði að vera eitt þeirra landa sem gerist aðili að alþjóðasamþykktum farendur sem undirrituð var í Marrakesh þann 11. desember. Þingmaður Miðflokksins lýsti því í ræðustól að samningur þessi væri varhugaverður og kynni að leiða til hins mesta ófögnuðar fyrir þjóðina.
Yfir landið myndi flæða nánast óstjórnöll af fólki af ýmsum kynþáttum með ófyrirséðum afleiðingum og jafnvel geta vegið að fullveldi Íslands. Sami tónn var sleginn hjá þessum flokki í atkvæðagreiðslu veitingu ríkisborgararéttar á lokadegi þingsins. Að minnsta kosti hluti flokksins greiddi ekki atkvæði með frumvarpi 26 nýja ríkisborgara. Það dapurlegt og umhugsunarefni að þau viðhorf sem endurspeglast í afstöðu þessa flokks að finna hér og hvar í samfélaginu. Þessi viðhorf sem fyrst og fremst eru sprottin af skilningsleysi, vanþekkingu og fordómum. Við teljum okkur vera upplýsta þjóð en á þessu sviði þurfum við að gera betur, að fræða og kynna almenning í samhengið stóru myndina. Orsakir og afleiðingar og hlutskipti fólks sem að leita sér og börnum sínum tryggari framtíð. Hér hafa stjórnvöld ríkum forystuskyldum að gegna. Það eru nú tæplega 250 milljónir manna á faraldsfæti í heiminum, utan síns heimalands. Hafa aldrei verið fleiri. Hlutfall innflytjenda á Íslandi ört að nálgast meðaltal nágrannalanda okkar í Evrópu. Við erum gestir í sinn, við stöndum okkur hins vegar alls ekki eins vel í því verkefni að laga innflytjendur að samfélagi okkar og okkur að þeim vissulega. Þess sjást merki í félagslegri þjónustu í skólunum og á vinnumarkaði. Á dagskrá þingsins, virðulegur forseti, tillaga Samfylkingarinnar síðar í dag mótun löngu tímabærrar stefnu í málefnum innflytjenda sem vonandi fær málefnalega og yfirvegaða umfjöllun hér í þinginu. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjartur Aðalbjörnsson. Virðulegi forseti, stefna Samfylkingarinnar skýr jöfn tækifæri allra. Samneysla fyrirmynd jafnaðarmanna þar sem gæðunum dreift þannig að öllu sé tryggt lífsviðurværi leiðin. En angar frjálshyggjurnar hafa á undanförnum áratugum grafið undan þessari samneyslu. Samfélagið hefur í auknum mæli verið sniðið að þeim sem meira eiga. Vasar þeirra ríku dýpka og þeir sem ekki vita aura sinna tal koma auðnum fyrir í buxnavösum afskekktra eyríkja til þess eins að komast hjá sinni ábyrgð í samneyslunni. Samkvæmt nýrri skýrslu Oxfam eiga 26 ríkustu einstaklingar heims jafn mikinn auð og fátækari helmingur heimsbyggðarinnar. Til að koma í veg fyrir frekari misskiptingu auðs hér á landi þarf að breyta skattkerfinu og byggja það upp öllum til hagsældar. Árið 2016 runnu 60 milljarðar fjármagnstekna til 330 einstaklinga. Sá tekjuhæsti í þessum hópi þénaði 3 milljarða í fjármagnstekjum. Það tæki lágtekjumann mörg hundruð ár að vinna sér í þessa upphæð. Stefna stjórnvalda á ekki að greiða leið þeirra ríku til að vera ríkari á kostnað þeirra fátæku. Háar tekjur á að skattleggja á réttlátan hátt. Fjalldalaregla John Rawls rammar þetta ágætlega inn. Þorsteinn Gylfason orðaði hana svona með leyfi forseta. Fjöll mega ekki vera hærri né tignari en þar til þess að dalirnir séu sem blómlegastir og byggilegastir. Virðulegi forseti, í nýrri skýrslu Oxfam segir að ríkasta fólki í heiminum og fyrirtæki þess séu beinlínis undir skattlögð. Það á við á Íslandi. Hér fjármagnstekjuskattur lægstur af Norðurlöndunum, aðeins 22% miklu lægri en tekjuskattur einstaklinga. Bæði Oxfam og OECD tala fyrir hærri fjármagnstekjuskatti til að jafna samfélagið og einnig eignaskatti. Svipuðum auðlegðarskattinum sem skilaði það mest lét 10 milljörðum í ríkissjóð. Tækifæri til skattlagningar á þá sem mest eiga eru allt í kringum okkur. Við jafnaðarmenn lítum á skattkerfið sem tekjujöfnunarkerfi þar sem þeir greiða mest sem eiga mest. Við teljum að skref til vinstri sé rétta skrefið, skref í átt að félagshyggju. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, tillögur átakshóps ríkisstjórnarinnar í húsnæðismálum líta vel út og við fögnum þeirri samstöðu sem virðist hafa náðst aðgerðir. Þær fara í mörgu saman við aðgerðaáætlun Samfylkingarinnar í málaflokkum sem við lögðum fram hér í haust og hefur verið til meðferðar hjá hv. velferðarnefnd þingsins síðan í nóvember. Viðbrögð aðila vinnumarkaðarins hafa verið jákvæð og vonandi leiða tillögurnar til þess að bæta líf og lífskjör almennings. Það má sérstaklega fagna þeirri réttarbót sem til stendur að gera varðandi leigjendur. Mig langar þó að nefna nokkur umhugsunarverð atriði.
Í tillögum átakshópsins ekkert að finna fyrstu kaup, en í tillögu okkar hjá Samfylkingunni talað startlán að norskri fyrirmynd með það að markmiði að auðvelda ungu fólki og barnafjölskyldum fyrstu kaup á húsnæði, fólki með lágar en öruggar tekjur sem fær ekki nægileg lán frá hefðbundnum bönkum. Þessi lán hafa gefist vel í Noregi. Það heldur í þessum tillögum heldur ekkert að finna vaxtabætur eða leigubætur sem skipta gríðarlegu máli, sérstaklega fyrir lágtekju- og meðaltekjuhópa. Það ekkert að finna fjármögnun, en margar tillögur snúa að sveitarfélögum og það ástæða til að spyrja hvort fjármagn fylgi skyldum. Borgarlína áberandi í tillögunum, enda eru stórbættar almenningssamgöngur, risastórt kjaramál og líka umhverfismál. En samkvæmt samgönguáætlun ríkisstjórnarinnar þá á bara að leggja til brot af því fjármagni sem þarf til uppbyggingar borgarlínu. Einhver kynni að segja að hinar ágætu tillögur átakshópsins séu eins konar ófjármagnaður óskalisti. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, í dag var 49 starfsmönnum sprota- og tæknifyrirtækisins Novomatic sagt upp störfum og tilkynnt jafnframt að fyrirtækið myndi loka starfsemi sinni hér á landi á þessu ári. Þetta ein af mörgum fregnum sem við höfum fengið á undanförnum misserum versnandi samkeppnisstöðu tækni- og sprotafyrirtækja og ekki síst ferðaþjónustufyrirtækja, ekki hvað síst vegna óstöðugleika íslensku krónunnar og þess óstöðuga og óásættanlega rekstrarumhverfis sem að krónan skapar þessum fyrirtækjum. Við fengum líka fréttir það frá kvikmyndagerðarmönnum að þetta umhverfi væri algjörlega óásættanlegt til einhverra langtíma stefnumótunar eða áætlunargerðar og erfitt væri að laða hingað til lands aðila sem tilbúnir væru að ráðast í verkefnið vegna þess að engin leið væri að sjá fyrir það rekstrarumhverfi eða þann kostnað sem að verkefnunum myndi hljótast. Þessi ríkisstjórn segir hins vegar að íslenska krónan sé það besta sem sé í boði fyrir okkur. Ætla mætti að þeim þykji þessi mynt sú besta í heimi og þetta snúist ekkert skammstafanir. Þetta snúist bara stöðugleika. Þessa sögu höfum við heyrt hér árum og raunar áratugum saman en aldrei breytist neitt varðandi þennan margboðaða stöðugleika. Getur verið að ástæðan sé nefnilega sú að íslenska krónan magnar upp hagsveiflurnar okkar eins og svo ótal dæmi en jafnar þær ekki út eins og stuðningsmenn hennar fara svo gjarnan yfir á tyllidögum. Ég held að það sé deginum ljósara þegar við horfum upp á það að hér hefur lítill vöxtur orðinn í tækni- og sprotageirum á undanförnum árum vegna þessa óstöðuga umhverfis, að við erum að tapa hér verðmætum hálaunastörfum út úr hagkerfinu vegna þessa óstöðuga umhverfis, að kannski snúist vandinn á endanum einmitt skammstafanir þær sem í boði eru á þeim gjaldmiðli sem við notum. Ég held að það sé kominn tími til þess að breyta þessu. Máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Nú við upphaf vorþings tókum við dag til að fara yfir stöðuna í stjórnmálum. Þar kom svo sem ekki mikið á óvart hver lítur sínum augum á málin eins og gengur. Sjónarhornin eru misvíð og gleraugun misstökk. Einn telur ekki rétt að tegund af fólki fara með völdin, meðan annar jafnvel fullyrðir að erindi ríkisstjórnarinnar sé ekkert og hér ríki stöðnun og allt sé á heljarþröm. Sama hve mikið ég legg mig fram get ég ómögulega áttað mig á því hvernig þessir hv. þingmenn sjá veröldina. Auðvitað erum við ekki sammála hver á að stjórna, en aldrei hefur verið settur viðlíka kraftur í innviðauppbyggingu og nú. Ákallið fyrir kosningar var jú að hér yrði farið í innviðauppbyggingu og eflingu samfélagslegra verkefna. Hæstv. forseti, aðgerðir til að bæta stöðu þeirra lægst launuðu eru komnar af stað og kynntar verða fleiri breytingartillögur á skattkerfinu til að koma til móts við þá sem hafa lægstu tekjur og lægri millitekjur. Samráð við hagsmunaaðila í kjaraviðræðum hefur aldrei verið meira
og ánægjuleg eru viðbrögð við tillögum í húsnæðismálum sem kynntar voru í gær. Þær staðfesta yfirlýstan vilja ríkisstjórnarinnar til að finna lausnir á húsnæðisvanda þjóðarinnar og búa til raunhæfar lausnir. En eftir stendur, eins og reyndar einn þingmaður hafði á orði, þá viljum við flest öll, ef ekki bara öll, vinna landi og þjóð gagn og gera vel. Staðan er þó sú að pólitíkin er á sérstökum stað. Samfélagið breytist hratt og það er sem betur fer ekki bara svart og hvítt. Pólitíkin hlýtur að snúast samtal og samvinnu. Það sýnir sig nú að sú leið kemur okkur áfram. Nú er gott að hafa sterkar rætur með sterkri félagshyggjutaug til að byggja á. Það er eftirspurn eftir skynsemi og raunsæjum lausnum sem milda allar öfgar. Áfram Ísland. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, kannski að gera tvennt að umtalsefni í dag. Annars vegar að fagna þeim tillögum sem að litu dagsins ljós frá átakshópi í húsnæðismálu sem að hæstv. Forsætisráðherra skipaði. Margt þar er gott og horfir til betri vegar ef við náum að hrinda því í framkvæmd. Eitt af þeim atriðum er meðal annars í samræmi við frumvarp sem að ég og nokkrir hv. þingmenn Sjálfstæðisflokksins lögðu fram hér í miðjan nóvember, að það er að hækka endurgreiðslu virðisaukaskatts af vinnu við íbúðarhúsnæði úr 60 upp í 100%. Og það eru færð rök fyrir því að byggingarkostnaður muni lækka 3% og að ríkissjóður muni í raun, þegar upp í staðið, ekki verða neinum tekjum og hugsanlega aukast tekjur ríkisins með þessu. Og ég á von á því að þegar að við fáum að mæla fyrir frumvarpinu að það muni njóta mjög víðtæks stuðnings og menn muni leggja sig fram það í þessum sal að greiða þessu frumvarpi framgang. Hitt atriðið er, ég er mjög hugsi yfir því hvað þingmenn eiga að gera þegar að ríkisstofnanir fara ekki að lögum. Til hvaða úrræða getum við gripið þegar að ríkisstofnun eins og Ríkisútvarpið í 13 mánuði hefur ekki farið að lögum sem gilda Ríkisútvarpið. Og þegar ég hef vakið athygli á þessu hér í þessum sal, að þá er ekki margir sem virðast hafa áhyggjur af því að ríkisstofnun sem að við þurfum öll að greiða til fari ekki að lögum. Og á sama tíma er síðan upplýst að Ríkisútvarpið er að nýta sér úrræði sem voru til að styðja íslenska kvikmyndagerðarmenn með endurgreiðslu á kostnaði við kvikmyndagerð með því að fá endurgreidda kostnaði við áramótaskaup eða aðra innlenda dagskrárgerð. Það er alveg furðulegt að Ríkisútvarpið skuli með þeim hætti misnota tilgang þeirra laga að styrkja innlendara dagskrár og kvikmyndagerð og fara síðan auk þess ekki að lögum sem stofnunina gilda. Síðustu tekur til máls og ræðir störf þingsins hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Elvar Eyvindsson. Hæstv. forseti, mig langar að gera umtalsefni stöðu grunnþjónustu í heilsugæslu og sjúkraflutningum í dreifðum byggðum og tek sem dæmi Rangárþing og Vestur-Skaftafellssýslu. Ég býst við að þetta eigi við víðar. Þessi þjónusta hefur verið sett undir hatt Heilbrigðisstofnunar Suðurlands þar sem að hún er sett á herðar yfirstjórnar sem skipuleggur hana ásamt því að reka sjúkrahús á Selfossi með fjölbreyttri starfsemi. Sífellt er verið að rýra aðgengi að þessari þjónustu í heimabyggð og sem dæmi má nefna að aldraður maður sem hefur verið í sjúkrameðferð óskaði eftir því að komast að á heilsugæslunni á Hvolsvelli núna mánudaginn og hann fær tíma núna 10 dögum síðar í næstu viku. Þjónusta sjúkraflutninga fer einnig versnandi og nú síðast var tilkynnt að aðeins bakvaktir verði í hlutastarfi á svæðinu. Treysta verður í æauknum mæli á sjúkraflutninga frá Selfossi. Það er í hæsta máta ósanngjarnt að afrakstur heimamanna á stórum ferðamannasvæðum skuli vera verri þjónusta á þessu sviði en var áður en að ferðamannastraumurinn tók kipp. Á Kirkjubæjarklaustri eru starfandi 1 hjúkrunarfræðingur og 1 læknir. Fyrir skömmu var þar hörmulegt slys við mjög erfiðar aðstæður. Langan tíma tók viðbótarfagaðila að komast á vettvang. Ég verð að segja að ég tek ofan fyrir því fólki sem er nægilega hugrætt til að vinna við þessar aðstæður.
Þetta kerfi tel ég sýna að vilji löggjafans nær varla fram að ganga. Ég veit að vilji þingmanna stendur ekki til að þessi þjónusta rýrni ár frá ári, en í raun fáum við þessu ekki ráðið. Og ég velti því upp hvort það eðlilegt sé að stór stofnun með marga ólíka rekstrarþætti sé látin vega og meta algjöra grunnþjónustu á fjarlægum stöðum á móti starfsemi sjúkrahúss sem reyndar staðsett á næstu hæðum fyrir neðan aðsetur stjórnendanna. Er það sanngjarnt og er það líklegt til að leiða til góðrar niðurstöðu? Og spurningin eru til skári lausnir? Er hægt að vinna saman með sveitarfélagunum og slökkviliðum þeirra í sambandi við rekstur sjúkraflutninga? Og ein spurning sem að þyrfti að ræða miklu betur, er hægt að finna leiðir til að heimamenn á þeim svæðum sem afla mikilla tekna í þjóðarbúið, eins og stórum ferðamannasvæðum, njóti þeirra í einhverju mæli? Umræðum fyrsta dagskrármálið lokið. Tekið fyrir annað dagskrármálið. Mótun stefnu sem eflir fólk af erlendum uppruna til þátttöku í íslensku samfélagi. Þingsályktunartillaga 274. mál á þingskjali 305. Fyrri umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir þingsályktunartillögu mótun stefnu sem eflir fólk af erlendum uppruna til þátttöku í íslensku samfélagi. Flutningsmenn auk þess sem hér stendur eru þingmennirnir Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, Ágúst Ólafur Ágústsson, Guðmundur Andri Thorsson, Helga Vala Helgadóttir, Logi Einarsson og Oddný G. Harðardóttir. Tillagan svohljóðandi: Alþingi ályktar að fela félags- og jafnréttismálaráðherra í samvinnu við mennta- og menningarmálaráðherra, heilbrigðisráðherra og dómsmálaráðherra að móta stefnu fyrir einstaklinga og fjölskyldur af erlendum uppruna sem hafi það að markmiði að auka gagnkvæman skilning og þátttöku á öllum sviðum samfélagsins. Sérstök áhersla verði lögð á félagsleg réttindi, heilbrigðisþjónustu, menntun og atvinnuþátttöku þannig að á Íslandi verði fjölmenningarsamfélag þar sem grundvallarstefin eru jafnrétti, réttlæti og virðing fyrir lífi án mismununar. Ráðherra kynni stefnuna fyrir Alþingi í upphafi 100. og 50. löggjafarþings. Í greinargerð með tillögunni eru reifaðar helstu ástæður þess að stefnumótun í þessum málaflokki er lögð fram. Nýliðin áramót voru tæplega 45.000 innflytjendur skráðir á Íslandi frá nær 170 löndum, en voru fyrir ári 36.000. Þeim hefur fjölgað frá árinu 2012 úr því að vera 8% mannfjöldans upp í 12,6%. Engin ástæða til að ætla annað en að sama þróun haldi áfram, enda er það á heimsvísu svo farið. Annarri kynslóð innflytjenda fjölgaði einnig á milli ára og þeir eru nú tæplega 4.900 talsins. Samanlagt er fyrsta og önnur kynslóð innflytjenda 13,9% af mannfjöldanum á Íslandi og þetta hlutfall hefur aldrei verið hærra. En hver er innflytjandi? Innflytjandi er sá einstaklingur skilgreindur sem er fæddur erlendis og á foreldra sem einnig eru fæddir erlendis, svo báðir afar viðkomandi og ömmur. Önnur kynslóð innflytjenda eru svo einstaklingar sem fæddir eru á Íslandi og eiga foreldra sem báðir eru innflytjendur. Virðulegur forseti, fólksflutningar á milli landa eru í senn eitt helsta tækifæri og ein veigamesta áskorun alþjóðasamfélagsins. Það eru 250 milljónir manna á faraldsfæti heimsbyggðina utan síns heimalands og hafa aldrei verið fleiri og þeim mun samkvæmt spám heldur fjölga en hitt. Samkvæmt skilgreiningu Flóttamannastofnunar Sameinuðu þjóðanna flytja langflestir innflytjenda eða 90% búferlum að eigin ósk. Ástæðan er alla jafna fjárhagsleg, það er að segja að í heimalandinu er vinna við hæfi ekki í boði eða almennan atvinnubrest er að ræða. Þau 10% sem eftir standa eru flóttamenn og hælisleitendur sem flýja til annars lands undan ofsóknum, hótunum og eða átökum. Áætlað er að helmingur innflytjenda á heimsvísu flytjist frá löndum sem teljast þróunarlönd og til landa sem skilgreind eru sem þróuð ríki eða iðnríki. Meirihluti innflytjenda hefur lokið skólagöngu af einhverju tagi áður en sest er að á nýjum stað. 35% innflytjenda á heimsvísu hefur lokið háskólamenntun eða sérhæfðri fagmenntun. Það er hins vegar vel þekkt á heimsvísu að menntun fæst seint og illa viðurkennd og metin í móttökulandi og það á við Ísland eins og önnur lönd. Virðulegur forseti, afstaða Íslendinga til búferlaflutninga á milli landa ætti að vera jákvæð í ljósi eigin sögu og flutninga bæði á fyrri tíð og á allra síðustu árum.
Reynsla innflytjenda allan heim hins vegar sú að þeir mæta oftar en ekki fyrirstöðu í einhverri mynd í sínu nýja samfélagi. Þetta staðfestir meðal annars skýrsla Fjölmenningarseturs og Mannréttindastofu Íslands frá árinu 2014. Mikið rætt og ritað þessar mundir hlutskipti og aðlögun innflytjenda í heiminum. Rauði þráðurinn í umræðunni aðlögun ávallt sá sami og einkum þríþættur. Í fyrsta lagi að viðhorf heimafólks, heimamanna ráði úrslitum. Í öðru lagi að mikilvægt sé að framfæri uppbyggileg samfélagsumræða sem leidd af stjórnvöldum. Og í þriðja lagi að hnitmiðaðir og vel skilgreindir langtímaferlar séu virkir. Það er að segja það sé til stefna, það sé stefnumótun í gangi. Þessi atriði eru talin mikilvægur lykill að því að innflytjendur fái greiðan aðgang að öllum þáttum samfélagsins. Með vandaðri móttöku stuðlað að jákvæðri afstöðu allra þeirra sem að málum koma, hvort sem í hlut á menntakerfið, vinnumarkaðurinn, húsnæðiskerfið, heilbrigðisþjónusta, íþrótta og æskulýðsstarf eða aðrir mikilvægir samfélagspóstar. Virðulegur forseti, Ísland nú statt í innflytjendamálum þar sem mörg nálæg lönd voru fyrir mörgum árum eða áratugum. Auðvelt ætti því að vera að draga lærdóm af reynslu og uppbyggilegri þróun á ýmsum sviðum þessa málaflokks hjá öðrum þjóðum sem hafa náð býsna góðum árangri. Á Norðurlöndum að finna samkeppnishæfustu samfélög í heimi með jafnrétti, velferð og samfélagslega ábyrgð í fyrirrúmi. Ríki Norðurlanda hafa lengst af einnig verið í fararbroddi í málefnum innflytjenda með greinargóða og vel skilgreinda stefnu í málefnum innflytjenda. Bætt staða innflytjenda á Íslandi og stefnumótun á þessu sviði réttlætismál en líka mikilvægur þáttur í uppbyggingu fjölmenningarlegs samfélags sem eflir mannauð, eykur fjölbreytni og hagsæld. Jöfnuður, velferð og virk þátttaka allra eru aðalsmerki farsældar samfélagsgerðar og forsenda þess að samkeppnishæft og heilbrigt atvinnulíf þrífist til langframa. Ábendingar að ójöfnuður á Íslandi sé staðreynd og hafi jafnvel verið að aukast og nauðsynleg skref til mótvægis hafa ekki verið stigin. Stækkandi hópar fólks taka ekki nægilega virkan þátt í samfélaginu, þótt möguleikarnir séu fyrir hendi og þjóðfélagið þurfi raunar á kröftum þeirra að halda. Þarna eiga í þessum hópi innflytjendur sína fulltrúa. Í þessu sambandi má nefna niðurstöður úr rannsóknum Mirru, miðstöðvar innflytjendarannsókna, Reykjavíkurakademíunnar og fyrrgreindar skýrslu Fjölmenningarseturs og Mannréttindaskrifstofu Íslands. Efla þarf skilning og umræðu hvað felist í hugtakinu fjölmenningarlegt samfélag. Hinn viðtekni og almenni skilningur og það sem við höldum á lofti byggist á þeirri sýn að aðfluttir Íslendingar og afkomendur þeirra skuli eiga ríkan þátt í mótun réttláts samfélags. Virðulegur forseti, raunveruleg viðurkenning á mikilvægi innflytjenda meginstef í aðlögunaráætlun í málefnum innflytjenda. Alþingi samþykkti haustið 2016 þingsályktunartillögu framkvæmdaáætlun í málefnum innflytjenda fyrir árin 2016 til 2019. Áætlunin byggir á 5 skilgreindum þáttum eða stoðum. Félagsmálaráðherra svaraði skriflegri fyrirspurn þess sem hér stendur fyrir nær 11 mánuðum og hvað 2 þáttum áætlunarinnar lokið, þeim sem lúta að rannsókn á stöðu og líðan flóttafólks og öðrum sem snýr að bættu eftirliti með vinnustöðum. Óljóst hins vegar með vinnu við þá 3 mikilvægu þætti sem eftir standa, þar að segja samfélagi, fjölskyldu og menntun. Í svari ráðherra það hvernig eyrnamerktu fé til áætlunarinnar hefði nýst, kom fram að samtals hefði á tímabilinu verið gert ráð fyrir 201 milljón króna til verkefnisins. Af þeirri upphæð hefði 36,6 milljónum verið ráðstafað í þau verkefni sem ýmist lokið eða unnið að. Mesta fénu liggur því enn óhreyft í skúffu ráðherra ef marka má þetta svar. Það knýjandi nauðsyn að verkefni samkvæmt framkvæmdaáætluninni verði að raunverulegum og varanlegum viðfangsefnum, hluti af langtímastefnu. Mikilvægt að bæta stofnanaumgjörð innflytjendamála með endurskoðun hlutverks Útlendingastofnunar, styrkja Fjölmenningarsetur, þá stofnun sem á að vera stjórnvöldum til halds og trausts varðandi aðlögun innflytjenda að íslensku samfélagi. Ásamt því að efla verulega þróunarsjóð innflytjendamála svo að hlúa megi að verkefnum í málaflokknum. Þau eru mörg og
þau eru mörg verkefni og fljótt kom í hugann atriði eins og menntun, atvinnu og félags- og velferðarmál. Virðulegur forseti, menntun er trygging virkrar þátttöku innflytjenda í samfélaginu. Það gildir jafnt fullorðna sem börn af erlendum uppruna. Virkt tvítyngji tryggir kunnáttu í íslensku og stuðningur við móðurmál barna er lykill að farsæld barna og ungmenna í skóla, frístunda- og félagsstarfi, að skilja samfélagið og taka fullan þátt í því. Sömuleiðis þarf að sýna uppruna og reynsluheimi barna og ungmenna virðingu í verki. Börn fólks af erlendum uppruna sækja síður nám í framhaldsskóla og af þeim fámenna hópi útskrifast enn lægra hlutfall en meðal ungmenna sem eiga íslensku að móðurmáli. Þetta er mikið áhyggjuefni og þarf að skoða með tilliti til þess hvernig grunnskóli og framhaldsskóli koma til móts við námslegar þarfir ungmenna. Aðgerðir til að efla menntun fólks af ólíkum uppruna eru lykillinn að farsælli samþættingu í samfélagi sem vill kenna sig við fjölmenningu, þar sem viðurkennt að íbúar hafi margvíslegan bakgrunn og að eitt og hið sama henti ekki öllum. Margir innflytjendur hafa menntun, reynslu og kunnáttu sem ekki viðurkennd. Fara þarf í átaksverkefni til að finna leiðir til að meta menntun allra innflytjenda að verðleikum. Þetta má til dæmis gera með útgáfu starfshæfnisvottorða til þeirra sem farið hafa í raunfærnimat, en forsendan vitaskuld að raunfærnimat sé aðgengilegt fyrir innflytjendur og leggja þarf áherslu á að íslenskunám sé valkostur á vinnutíma. Virðulegur forseti, atvinnustefna í landinu þarf að kveða að virkja skuli mannauð landsins og þar skiptir framlag innflytjenda miklu máli. Tryggja þarf að Ísland sé áhugaverður staður fyrir útlendinga til að koma og vinna í fjölbreytilegum starfsgreinum og þurfa allar aðgerðir í atvinnumálum að taka mið af því. Atvinnuleysi meðal innflytjenda hærra en hjá öðrum hópum og ekki sama fylgni milli menntunar og atvinnuleysis og hjá öðrum Íslendingum sem mikið umhugsunarefni. Niðurstöður af þessu tagi endurspeglast meðal annars í tölfræðiskýrslu Fjölmenningarseturs frá árinu 2016, þar sem atvinnuleysi meðal innflytjenda var skoðað í kjölfar hrunsins. Þetta jafnframt staðfest í ársskýrslu Vinnumálastofnunar 2017 þar sem segir að miðað við upplýsingar fjölda starfandi erlendra ríkisborgara með lögheimili á Íslandi megi áætla atvinnuleysi erlendra ríkisborgara 3,9%. Það sé töluvert meira atvinnuleysi en meðaltali fyrir landsmenn alla sem var 2,2% á þessum tíma. Hlutfall útlendinga á atvinnuleysisskrá fari líka hækkandi milli ára. Útlendingar voru 26% atvinnulausra á árinu 2017 en voru 21% á árinu 2016 en lægra þar á undan. Virkni aðgerðir síðustu missera hafa ekki nýst innflytjendum nægilega vel. Við því þurfa stjórnvöld að bregðast með sértækum og einstaklingsmiðuðum aðgerðum, til dæmis ráðgjöf á tungumáli atvinnuleitenda og formlegri viðurkenningu á raunverulegri færni. Mikilvægt að starfandi innflytjendur séu hluti af hinum formlega vinnumarkaði til að tryggja viðurkenningu á námi og reynslu þeirra sem og réttindum. En á þessu eru nokkrar brotalamir. Efla þarf fræðslu bæði atvinnurekenda og innflytjenda. Styrkja þarf til muna innviði og skilgreint hlutverk eftirlitsstofnana. Innflytjendur eiga að ganga því vísu að opinberir aðilar standi jafnan vörð réttindi þeirra og réttindi íslenskra starfsmanna. Virðulegur forseti, velferðarmálin eru samofin fjölmörgum samfélagsþáttum. Eitt mikilvægasta og flóknasta verkefni samfélagsins að vinna gegn fordómum með upplýstri umræðu. Þekking og skilning farsælasta leiðin til að uppræta fordóma og því mikilvægt að sem flestir fái tækifæri til að kynnast innflytjendum af eigin raun. Slík viðkynning opnar samhliða dyrnar að íslensku samfélagi fyrir innflytjendur og börn þeirra. Skóla- og frístundastarf án aðgreiningar, vinnumarkaður sem einkennist af víðsýni og fordómaleysi og velferðarkerfi fyrir alla eru lykilatriði í þessu sambandi. Margir innflytjendur nýta ekki þjónustu sem þeim stendur til boða vegna skorts á upplýsingum á tungumáli viðkomandi eða vegna þess að þjónustan eingöngu í boði á íslensku. Þetta staðfesta fréttir síðustu daga
að upplýsingar á opinberum heimasíðum og vefsvæðum stjórnsýslustofnana séu oftar en ekki bara á íslensku. Fólk sem veitir innflytjendum ráðgjöf segir að þetta geri útlendingum erfitt vik að setjast að á Íslandi og aðlagast samfélaginu. Þetta er eitt dæmi skeytingarleysi stjórnvalda gagnvart hagsmunum innflytjenda. Eitt af hlutverkum Fjölmenningarseturs er að koma slíkum upplýsingum á framfæri. Þar er þekking og reynsla fyrir hendi en stofnunin er hins vegar fjárhagslega vanbúin. Tryggja þarf jafnt aðgengi og upplýsingar opinbera þjónustu á vegum ríkisins eins og heilbrigðis- og tryggingaþjónustu og sveitarfélaga eins og skóla- og frístundastarf. Túlkaþjónusta er þar mikilvægur þáttur. Virðulegur forseti, niðurstöður kosninga í mörgum Evrópuríkjum síðustu misserin gefa til kynna að uppgangur og útbreiðsla öfgaafla sem ala á þjóðernishyggju og andúð á útlendingum og fjölmenningu sé staðreynd. Hér á landi hafa slík sjónarmið einnig fengið hljómgrunn og jafnvel mátt heyra daufan enduróm þess í þingsal. Í mörgum ríkjum hafa flokkar sem tala fyrir útlendingaandúð komist í áhrifamiklar stöður á þing og í sveitarstjórnir og í sumum ríkjum hafa fulltrúar þeirra jafnvel komist í forsetastól. Ísland á að vera í forystu þegar kemur að því að takast á við þessa þróun og byggja á sterkum grunngildum réttlætis. Virðulegur forseti, ég hef farið nokkrum orðum þingsályktunartillögu þessa mótun stefnu sem eflir fólk af erlendum uppruna til þátttöku í íslensku samfélagi. Að gefa málefnum innflytjenda aukinn gaum, bæði tíma og fjármuni, það er ekki valkostur. Það er löngu tímabær nauðsyn. Það er fjárfesting í þeim sem erfa munu landið. Margir þeirra teljast Íslendingar framtíðarinnar og leggja þegar mikilvægt lóð á vogarskálar bæði í atvinnulífi og til þekkingargeirans. Eigum við ekki að fara að dæmi til dæmis Kanadamanna og gera það að samfélagssáttmála að vera þjóðin sem veit og skilur hvað innflytjendur skipta miklu máli. En til þess að svo megi verða þurfum við að vakna af vænum blundi. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, hv. þingmaður ræddi hér mikilvægt mál og ég hygg að flestir geti verið sammála flest af markmiðunum sem hann lýsti. En maður hlýtur að velta því fyrir sér hversu mikil alvara er á bakvið framlagningu þessa máls og upplestur hv. þingmanns á ýmsum göfugum markmiðum og fallegum orðum. Ég velti þessu sérstaklega fyrir mér vegna þess að ég hlýddi á hv. þingmann hér í störfum þingsins hnýta í þingmann Miðflokksins sérstaklega og raunar kannski flokkinn í heild fyrir það að hafa viljað fá hér umræðu tiltekinn sáttmála sem Ísland ætti að gerast aðili að. Og það er ákaflega sérkennilegt, forseti, að á sama tíma og þingmaður kemur hér upp og fer fram á að mótuð verði stefna og þingmaður flokks sem að kenni sig við samræðustjórnmál vill fá umræðu, að hann skuli sjá ástæðu til þess að hnýta í einn tiltekinn þingmann fyrir að hafa ekki beðið annað en umræðu alþjóðlegan sáttmála sem Ísland ætti að vera þátttakandi í. Maður spyr sig því hvað er að marka orð hv. þingmanns. Við þekkjum það mörg sem að annaðhvort störfum í stjórnmálum eða fylgjumst með þeim að Samfylkingin hefur oft í gegnum tíðina reynst flokkur sýndarstjórnmála frekar en raunverulegra prinsippa. Og það sem að mér fannst standa upp úr sem meginatriði í boðskapi hv. þingmanns var að það ætti að gæta að jafnrétti og lífi án mismununar. Og ég gæti ekki verið meira sammála nokkurt markmið en það að gæta að jafnrétti og lífi án mismununar. En á það að mati hv. þingmanns að ná til allra? Eða vill hv. þingmaður fordæma tiltekna hópa fyrir það eitt að vilja ræða málin? Vill hv. þingmaður stimpla pólitíska andstæðinga sína og þar með taka af þeim réttindi sem að samkvæmt lýsingu hans sjálfs ættu að ná til allra? Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Hvort að á þessari þingsályktunartillögu sé marktakandi, það veltum á því hvernig umfjöllun þetta fær. Vonandi verður þessi ályktun samþykkt. Varðandi orð mín í störfum þingsins, þá leyfði ég mér að
hafa orð á því að það eru skoðanir í samfélaginu sem að við teljum að séu þess eðlis að þær mótist af vanþekkingu, fordómum og sú orðræða sem átti sér stað hér í desember varðandi Marrakesh-samninginn var greinilega ekki til þess að skiptast á skoðunum málefni innflytjenda eða flóttamanna, heldur til þess að afvegaleiða umræðuna. Þetta var mikill misskilningur virtist vera, en tónninn í henni virtist vera nokkuð ljós, eins og ég upplifði það. Og ég vil nú leyfa mér að hafa það frelsi að fá að gera athugasemdir við málflutninginn, en ég er ekki að fordæma með því. Þá veitir hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson andsvar öðru sinni. Forseti, það ágætt að hv. þingmaður hafi tekið það skýrt fram að hann var ekki að fordæma það að menn vildu ræða alþjóðasamninga sem að Ísland hyggst gerast aðili að eða hugðist gerast aðili að. En fyrir vikið ákaflega sérkennilegt að hann skuli hafa stillt málinu upp með þeim hætti sem hann gerði. Að ræða þetta í samhengi við einhverjar öfgahreyfingar í Evrópu. Það eitt að einn hv. þingmaður skyldi vekja athygli á því að engin umræða hefði farið fram hér mikilvægan alþjóðasamning. Og þá spyr maður sig hvort af tvennu á við. Skiptir þessi samningur engu máli? Hefur hann engin áhrif? Ætlar Ísland ekki að fylgja honum í framhaldinu? Eða var hv. þingmaður eingöngu að nota þetta sem tilefni til þess að setja pólitískan andstæðing sinn í ákveðinn hóp og fordæma hann? Er hv. þingmaður ekki uppvís að fordómum? Því að reynsla mín af stjórnmálaumræðu og Íslandi og reyndar miklu víðar er sú að það er iðulega það fólk sem að státar sig helst af því að það sé fordómalaust sem hefur mesta fordóma í garð annarra og leitar að verstu syndum sem að það getur fundið og reynir að heimfæra það á annað fólk og fordæma það með þeim hætti en upphefja sjálfa sig leið. Er ekki eðlilegt að þegar að Ísland hyggst taka þátt í alþjóðasamstarfi að þá ræði menn hvað það felur í sér? Eða hvað var það sem hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson sagði sem að gaf til kynna að hann vildi eitthvað annað, hefði einhver annarleg markmið, vildi ekki bara fá umræðu það hvort að þessi samningur væri til þess fallinn að ná þeim markmiðum sem að hv. þingmaður lýsti einmitt í ræðu sinni og við hljótum að vera sammála að tryggja jafnrétti og líf án mismununar og lífsgæði fólks á Íslandi. Það svarar hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson andsvari öðru sinni. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið öðru sinni og ég gleðst yfir því að ég heyri ekki betur að hann muni styðja þessa tillögu og það er vel. Varðandi Marrakesh-samkomulagið sem ég raunar og eins og hv. þingmaður benti á hefur ekki fengið mikla umfjöllun í þinginu. En sú umfjöllun sem hún fékk og sú kynning sem að hv. þingmaður kom með í störfum þingsins minni mig í desember, hún var á misskilningi byggð. Hann lét það því liggja eða hans skilningur sá að við hugsanlega mistum tökin á þeim sem kæmi hér inn í landið og hingað myndi flykkjast fólk af öllum toga og þetta myndi hugsanlega vega að fullveldi landsins sem misskilningur. Hann ekki skuldbindandi þessi samningur en það til vegsauka fyrir Ísland að mínu áliti að við skulum vera aðili að samningnum, taka þátt í því alþjóðasamstarfi sem að við að glíma varðandi farendur allan heim. Það gríðarlegt viðfangsefni sem að við eigum að taka þátt í með okkar framlagi en það skuldbindur ekki þjóðina með einum eða neinum hætti. En það er rétt eins og hv. þingmaður kom inn á. Umræðan hefur ekki verið mikil þetta samkomulag, þessa samþykkt í þinginu og það eru ekki endilega allar þjóðir í kringum okkur aðilar að þessum samningi.
Næstur tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegi forseti. Ég þakka hv. flutningsmanni þessarar þingsályktunartillögu ágætis yfirferð yfir hana og þakka honum einnig fyrir þann blíða tón mannréttinda og mannúðar sem ég greini í hans máli hér, bæði í því þegar hann fór yfir þetta mál og einnig í öðrum ummælum hans hér. Mér finnst þetta hin ágætasta tillaga og vel þess virði að skoða það að móta stefnu sem efli fólk af erlendum uppruna til þátttöku í íslensku samfélagi. Þetta gríðarlega mikilvægt mál og þetta ekki mál sem bundið við okkur hér. Það eru lönd alls staðar í heiminum að ræða sömu hluti, hvernig best verður að þessum málum staðið. Ég held að sé alltaf gott að móta stefnu, setjast niður, fara yfir hvernig best að gera hlutina. Þannig að án þess að ég hafi sest í þaula yfir þetta mál, þá ég mjög jákvæður í garð þessarar hugmyndar. Ég kom hér upp ekki síst til að vekja athygli á tveimur nátengdum málum, öðru hér en hinu á vettvangi Norðurlandaráðs. Hv. þingmaður Guðjón Brjánsson í velferðarnefnd og þar meðal annars verið að fjalla tillögu stofnun ráðgjafarstofu innflytjenda sem ég vona að sé í þessari hugmynd sem að flutningsmenn þessa máls hafa þá stefnu sem rétt að móta að efla fólk af erlendum uppruna til þátttöku í íslensku samfélagi. Þá rúmist þar innanborðs og eðlilega sé kannski, að þá sé ekki minnst á hana hér, eðlilega kannski þar sem hún ekki orðin að veruleika. Enda hef ég nú hér sagt að skiptir litlu máli hvað sú stofnun sem að það hlutverk fær heiti, bara það sé þetta samræmingar hlutverk sem að veiti upplýsingar alla þá þjónustu sem að fólk af erlendum uppruna þarf á að halda við komuna til landsins. Hún sé sameinuð á einum stað og ég vona að flutningsfólk þessara tillögu líti þá tillögu mjög jákvæðum augum því að það nákvæmlega sama andi sem býr þar að baki. Samræma, finna út hvernig best að gera hlutina sem best með hagsmuni þeirra sem að þurfa á að halda í huga. Hins vegar stóðst ég ekki mátið að koma hér upp af því ég satt á fundi velferðarnefndar Norðurlandaráðs hér í gær og þessi tillaga hér kallast mjög vel á við þá vinnu sem þar verið að vinna á vettvangi Norðurlandaráðs. Þar var kynnt vinna sem einmitt snýr að því sem að það kallað aðlögun flóttafólks og innflytjenda og býsna áhugaverð vinna sem þar unnin, bæði mikil rannsóknarvinna og einnig beinn stuðningur við ákveðin verkefni. Og ég vildi eiginlega bara hvetja þá hv. þingnefnd sem að fær málið til meðferðar sem væntanlega velferðarnefnd til að kynna sér það sem þar verið að gera. Eitt af því sem þar gert það verið að samræma hagtölur eins gríðarlega óspennandi og það hljómar á öllum Norðurlöndunum. Það felur nefnilega í sér að staðreyndin sú að við skilgreinum ólíka máta hvað flóttafólk, hvað eru innflytjendur. Þess vegna samanburður á stefnum og hvað hefur best gefist oft erfiður. Þarna stofnun sem hefur horft yfir þetta. Ég sé til dæmis að hér skilgreining í þessu máli á innflytjendum sem til dæmis ekki í öðrum málum þessu tengdu. Þannig að það til margar skilgreiningar. Það mjög gott að horfa til þess sem þar verið að vinna. En þar hefur líka verið farið yfir það sem verið að gera í öðrum löndum. Löndin taka mismunandi á þessum málum með mismunandi áherslu. Sums staðar mest áherslan lögð á atvinnuþátttöku eins fljótt og mögulegt Annars staðar mest áherslan lögð á menntun
Og þegar ég segi mest áherslan sé lögð á eitthvað þá þýðir það ekki að það sé ekki áhersla lögð á hitt, heldur snýst þetta forgangsröðun. Norforsk, Norræna rannsóknarsetrið, hefur stutt þessar rannsóknir allar og heitir, og með leyfi forseta, á engilsaxnesku New Nordic Research Program, heitir það kannski þessi sérstaklega áhugaverða rannsókn vegna þess að í henni taka þátt Noregur, Svíþjóð, Finnland og Bretland. Þarna held ég að sé mikill fróðleikur sem hægt að nýta við þá vinnu sem við munum sem samfélag held ég alltaf þurfa að fara í mótun stefnu sem þessarar sem hér lagt til að fara í gang. Aðaláherslur í þessari vinnu hefur verið einmitt á atvinnuþátttöku og svo jafnframt á börn, bæði fylgdarlaus börn og svo börn í fylgd með fjölskyldum. Og stefnan þarna að fólk fái vinnu innan 4 vikna áður en það kemur til landsins. Þannig að það eru ýmis markmið þar sem ég held að við sem þingheimur og þingnefndin sem fær þetta mál til umfjöllunar getum kynnt okkur og boðin og búin að það sem ég sitt í velferðarnefnd Norðurlandaráðs að vísa á ef að óskað eftir því þessar vinnu allar sem ég að tala um. Annars bara ítreka ég, forseti, að mér finnst þetta jákvætt mál og við hljótum öll að vilja að það fólk sem hingað leitar af einhverjum ástæðum því líði sem best. Svo einfalt það nú að það sé á sem bestan hátt hægt að styðja við það og taka á móti því eins vel og mögulegt er. Þá er til andsvar hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni Proppé fyrir hans ágæta innlegg og hlýleg orð í garð þessara tillögu. Allt sem bætir umgjörð þessa málaflokks og viðmót gagnvart innflytjendum, það auðvitað okkur að skapi. Við leggjum hins vegar áherslu á það með þessari tillögu að nauðsyn þess að móta stefnu í málaflokknum í heild sinni. Við lítum kannski svo á að opnun innflytjendastofu samkvæmt þingsályktunartillögu sem hv. þingmaður vísaði til væri eins og eitt tannhjól í stóru gangverki sem við höfum ekki ennþá mótað eða búið til og sem okkar áliti þyrfti að vera kannski forsendan. En það allt sem bendir til þess að það sé mikil þörf fyrir þjónustu af þessu tagi sem þingmaður bendir á og ályktunin gengur út á. En við höfum þó komum ekki alveg auðu blaði því við eigum fjölmenningarsetur á Íslandi á Ísafirði sem hefur verið að vinna gott starf en hefur unnið við mikil fjárhagsleg þrengsli og vildi vinna meira og betra starf og gæti gert það. En það breytir ekki því að innflytjendastofa á þessu svæði hér, þar sem þó flestir innflytjendar búa, það mikil þörf fyrir hana og þessar 2 stofnanir sem getur verið ein. Það auðvitað að vinna náðu saman. Svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, ég þakka hv. þingmanni hans athugasemdir og eins og ég kom að í minni ræðu þá kannski eðlilegt að hér sé ekki talað mögulega stofnun sem ekki enn er orðin til. En að því að við erum fann að ræða hana þó að það strangt til tekið tilheyri öðru þingmáli, þá þetta nú allt undir sama hatti og við erum að hugsa öll á sömu nótum. Þá tek ég undir með hv. þingmanni með mikilvægi þess að skoða stofnanaumhverfi þar og eins og reyndar sagt hér í þessu ágæta máli. Ég vona að hv. velferðarnefnd skoði það með opnum huga hvernig því best fyrir komið. Hv. þingmaður nefndi
Fjölmenningarsetur og það mikilvæga starf sem þar er unnið. Og það er alveg rétt, eins og komið er inn á í því máli sem við höfum allt fyrirvarandi Ráðgjafarstofu innflytjenda. Það hvort að, eins og þingmaðurinn hv. kom inn á, að það verði 2 stofnanir eða 1, mikilvægasti hluturinn að þetta nýtist þeim sem á þurfa að halda hvað best. Þetta hlutverk Fjölmenningarseturs er að vera stjórnvöldum til ráðgjafar og ekki síst varðandi stefnumótun. Það eru ákveðin rök sem hníga í þá átt að sú stofnun sem sér þjónustuna eigi að vera meira aðskilin frá stjórnvöldum. Hún eigi fyrst og fremst að huga að þeim sem að sækja þjónustuna þangað en ekki vera með slík bein tengsl við stjórnvöld og stefnumótun. Það eru ýmsar leiðir til þess. 2 stofnanir, 2 deildir innan sömu stofnunar og svo framvegis og svo framvegis. Ástæðan fyrir að ég minntist á það mál, virðulegur forseti, er að mér finnst að kalla svo á við þetta mál. Þegar hér er beinlínis sagt að mikilvægt sé að bæta stofnanaumgjörð innflytjendamála og mér finnst hugmyndin og tillagan ráðgjafarstofu innflytjenda snæll passa inn í það. Þá veitir hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjónas Brjánsson andsvaraður sinni. Já, virðulegur forseti, þetta eru áhugaverðar hugleiðingar og það er einmitt mikið verkefni óunnið í uppbyggingu innviðanna að þessu leyti í þessari þjónustu. Það búa auðvitað innflytjendur allt Ísland, þótt flestir séu hér suðvestanlands, en hvernig ætlum við til dæmis að veita þessa þjónustu út landið og hver á að standa að baki stofnunar sem þessara hér á þessu svæði? Hvar á hún að vera? Á hún endilega verið í Reykjavík? Við eigum mikilvægar og rótgrónar samfélagsstofnanir víða land, líklega á 7-8 stöðum, sem er vinnumálastofnun, sem tengist málaflokknum dálítið sterklega. Hvernig getum við virkjað þessar stofnanir? Það eru fleiri samstarfsaðilar eins og Rauði krossinn sem starfar allt land og þetta þurfum við einhvern veginn að fella í skorður og það verður bara fróðlegt og uppbyggilegt að vinna að þessum málaflokk og ég vona fyrir hönd okkar allra að okkur takist að skapa aukinn skilning þetta því að búa á Íslandi 45.000 innflytjendur og fjölskyldur þeirra. Það eru þúsundir ungra barna í skólum og við höfum ekki náð að taka nægilega vel utan það verkefni að koma þeim áfram. Í framhaldsskólum útskrifast færri en æskilegt er. Þetta er brottfall íslenskra nemenda úr framhaldsskólum sjálfstætt áhyggjuefni en þarna höfum við mikil færi til að sækja. Þetta er auðvitað ekki óumdeilt en fyrst og fremst þetta upplýsing og fræðsla og herja á fordóma. Það svarar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kolbeinn Óttarsson Proppé andsvari síðara sinni. Forseti, ég gæti bara ekki verið meira sammála hv. þingmanni, ég get tekið undir hvert einasta orð í hans ræðu hér á undan. Ég sýnist að mér hafi tekist að lauma hér inn umræðu Ráðgjafarstofu innflytjenda meðan það renni í umfjöllun í nefnd. Það var nú ekki ætlun mín en ég tek þessu boði hv. þingmanns til að ræða þau mál fagnandi. Ég deili akkúrat þessari sýn sem hv. þingmaður kom hér inn á. Mikilvægast er að efla vitund, efla þjónustu. Endanum eins og ég sagði hér áðan snýst þetta að fólki líði sem best. Hv. þingmaður nefndi margar áhugaverða þætti þegar kemur að þjónustu eins og liggur að baki hugmyndunum Ráðgjafarstofu innflytjenda, Vinnumálastofnun, Rauða krossinn. Verkalýðshreyfingin hefur verið með menntun og stuðning, bæði menntun og svo stuðning þegar kemur að sjálfsögðu kjörum og öllu tengist atvinnuþátttöku. Rekur símenntun og fleira slíkt. Þannig að nógu er að taka til að hugsa hvernig þessu er best fyrir komið. Þess vegna var hugsunin við Ráðgjafarstofu innflytjenda að kannski væri þörf á einhverju nýju fyrirbæri sem væri yfir öllu þessu, skæri sig þvert í gegnum þetta allt því þetta lýtur að þjónustu ríkis, þjónustu sveitarfélaga
réttindum og skyldum vinnumarkaði, réttindum hvað varðar menntun, stuðningi við atvinnuþátttöku og almenna þátttöku í samfélaginu og svo framvegis og svo framvegis. Hvað svo stefnan heitir skiptir engu máli. Hvernig hún skipulögð skiptir engu máli heldur ef hún virkar. Hvar hún stödd, ég held að það endi þannig að það verði þjónustumiðstöð eða útibú, ég vona það, sem að innflytjendur geti nálgast sem víðast í samfélaginu, hvað sem þau heiti. Andsvörum lokið. Næsti tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, frú forseti, ég þakka nú flutningsmanni fyrir að hafa mælt hér fyrir þessari tillögu og eins og segir nú hér í henni strax eins og bara í upphafi hennar eða seinni hluti hennar hljóðar svo með leyfi forseta: sérstök áhersla verður lögð á félagsleg réttindi, heilbrigðisþjónustu, menntun og atvinnuþátttöku þannig að á Íslandi verði fjölmenningarsamfélag þar sem grundvallarstefin eru jafnrétti, réttlæti og virðing fyrir lífi án mismununar. Þetta eins og tala út mínu hjarta. Málið er hins vegar það að okkur hefur í sjálfu sér Íslendingum farist nokkuð óhanduglega að taka á móti fólki af erlendum uppruna og við höfum í sjálfu sér ekki lært á neinum neitt af neinu af þeim mistökum sem þjóðirnar hér í kringum okkur hafa gert. Það ríður á miklu að við tökum okkur á í þessu efni og það kemur hér til dæmis fram á blaðsíðu 3 í greinargerðinni þar sem fjallað um menntun. Virt tvítyngji tryggir kunnáttu í íslensku og stuðningu við móðurmál barna er lykill að farsæld barna og ungmenna í skóla, frístund og félagsstarfi. Þetta er reyndar aðeins í öfugri röð vegna þess að það hefur verið vísindalega rannsakað að ef börn eiga að ná valdi á tungumáli nr. 2 í því landi sem þau flytjast til, þá þarf fyrst að kenna þeim á þeirra eigin móðurmáli. Annars er hættan sú að þau verði hvorki mælandi eða skrifandi almennilega sett á hvorugu málinu. Og það er þess vegna sem að hér kemur fram í þessari ágætu greinargerð, með leyfi forseta: börn fólks af erlendum uppruna sækja síður en nám í framhaldsskóla og af þeim fámennahópi útskrifast en læra hlutfall. Þetta er vegna þess meðal annars að við höfum ekki staðið okkur til þessa í því að kenna þessum börnum á þeirra móðurmáli fyrst og fremst. Og nú er þetta ekkert einskorðað við Ísland. Ég til dæmis afi 3 nýbúabarna í Danmörku sem fá ekki þar kennslu á sínu móðurmáli, íslensku, af yfirvöldum. Og er þó Danmörk talin til fyrirmyndar landa í móttöku á erlendum innflytjendum. En þannig að og við reynum að bera okkur saman við þessi ágætu Norðurlönd sem eru eiga að vera okkur fyrirmynd. En það er þannig, forseti, að sumir virðast halda að leið og er búið að afhenda innflytjendum blómvönd og konfettkass í Leifsstöð að þá sé hlutverkinu lokið. En þá byrjar það. Vegna þess að þá tekur við að við þurfum sem samfélag að taka utan um þessa hópa og gera þeim kleift að blómstra hér í þessu þjóðfélagi. Og þetta hefur sárlega vantað upp á að mínu mati. Og það er þetta sem sú staðreynd að við erum ekki með okkar grunnstoðir uppbyggðar til þess að geta tekið sómasamlega á móti innflytjendum, að það er með þess vegna sem að mér þótti mjög miður að heyra í orðum hv. flutningsmanns hér áðan að hann skyldi sneiða að þingmanni Miðflokksins sem að vakti máls á því að hér hefði farið fram lítil umræða um Marrakesh-sáttmálann og hann varaði jafnframt við því að honum samþykktum þá myndi hingað eðlilega streyma fjöldi innflytjenda sem við værum ekki í stakk búin til að taka almennilega á móti. Ekki út af því að það væri einhver andúð
á þeim, heldur vegna þess að grunnstiður okkar eru ekki reiðubúnar til þess að taka á móti mjög auknum fjölda innflytjenda. Síðan það sjálfstætt mál að við höfum heldur ekki staðið okkur þegar er að ræða fólk sem hefur stöðu hælisleitenda eða sækir hér vernd vegna þess að mál þeirra taka allt of langan tíma áður en að úrlausn fæst. Og þetta hefur orðið til þess að héðan hefur verið frávísað fólki sem er farið að festa rætur, börn komin í skóla og svo framvegis. Að sjálfsögðu á þetta fólk rétt á því að við tökum þeirra mál fyrir með þeim hætti að afgreiðslu hraði okkar stofnana á þeirra málum sé með mannsæmandi hætti til þess að koma í veg fyrir að upp komi mál eins og ítrekað hafa því miður komið hér upp. Og þetta kannski það sem vara þarf við leið og við tökum til umfjöllunar tillögu eins og þessa, þá þurfum við að gera okkur grein fyrir því hvað við þurfum sem þjóðfélag að gera til þess að geta uppfyllt það og þær væntingar sem við gefum hér í skyn með þessari tillögu. Og þess vegna þurfum við að taka umræðu það hvernig við þurfum og hvað við þurfum að gera til þess að byggja hér upp nauðsynlegar grunnstoðir, hvað við þurfum að gera til að efla okkar menntakerfi, til þess að vera í stakk búið, til þess að gefa þessum, geti orðað að þannig, börnum tækifæri sem þau hafa ekki haft. Og við vitum það. Við vitum að brottfall úr framhaldsskóla meðal barna af erlendum uppruna allt of hátt. Og við þurfum að koma í veg fyrir það að hér verði kynslóðir af fólki sem eins og maður segir fékk aldrei möguleika. Við eigum að reyna að koma í veg fyrir það með öllum móti að við séum að stuðla því með því að standa okkur ekki að hér verði til heilar kynslóðir sem líti á sig sem nokkurs konar undirmálsfólk vegna þess að þau hafi ekki fengið tækifæri, vegna þess að við höfum ekki gefið þeim tækifæri. Og það þetta sem við þurfum að taka sérstaklega til þegar við ræðum tillögu eins og þessa hér. En við ættum hins vegar að forðast það í þessari umræðu að gefa okkur það að andstæðingar okkar í pólitík séu með einhverjar annarlegar hvatir þegar kemur að þessum málaflokki, þó við séu ekki nákvæmlega á sömu skoðun og við sjálf. Og það leiðir hugann að því að ef við dettum í þá gryfju, þá dettum við í gryfjuna sem sagt frá í Lúkasarguðspjalli söguna af faríseanum og tollheimtumanninum. Tvo menn sem gengu saman inn í musteri. Annar hóf höfuð sitt hendur sína til himins og horfði til himins, barði sér á brjóst og sagði: þakka þér fyrir það, Guð, að ég ekki eins og aðrir menn. Ég ekki eins og hórkarlarnir eða ræningjar eða ranglátir eða þessi tollheimtumaður. Og tollheimtumenn höfðu nú á sér vafasaman stimpil í den tíð þó þau séu virtir í þjóðfélaginu núna. Og það kannski eitt dæmi það að þegar ein stétt fær möguleika til þess að sanna sig að þá fær hún aukna virðingu í samfélaginu. En tollheimtumaðurinn, hann stóð langt frá, hann fór ekki inn í musterið og hann huldi höfuð sitt og sagði: Guð, vertu mér syndugum líksamur. Og lærdómurinn af þessu það að sá maður fór réttlætur heim til sín en hinn ekki. Því eins og segir hér orðrétt með leyfi forseta í Lúkasi, að þá segir þar: því hver sem upphefur sjálfan sig mun auðmýktur verða, en sá sem auðmýkir sjálfan sig, hann mun upphafinn verða. Og ég held að þetta ætti kannski að vera okkur svona leiðarstef í því að ræða þessi mál og önnur mál án þess að hafa fyrirfram gefið óþol fyrir skoðunum hvors annars. Eða þá að gera hvort öðru upp skoðanir
sem við sannarlega höfum ekki. Og ég ætla nú flutningsmanni ekki að gera það, heldur held ég að þetta hafi verið svona meiri klaufaskapur af hans hálfu og treysti því og vona þess vegna að þetta mál fái hér greiðan aðgang og greiða för í gegnum Alþingi, vandaða, og að við tökum hreinskipta umræðu það hvernig við sem þjóðfélag þurfum að bæta okkur og okkar grunnstoðir til þess að geta sinnt þessum hópi sem að við viljum svo mjög gjarnan taka á móti og veita tækifæri og betra tækifæri heldur en að þau hafa þar sem að þau búa eða eru upprunnin. Til þess þurfum við að taka hreinskipta umræðu en forðast að hnýta í hvort annað og tala niður til hvors annars. Hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson veitir andsvar. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir hans ágætu ræðu. Ég tel nú raunar og þakka honum fyrir ágætis hugleiðingu, kristilega vangaveltur sem koma sér vel hér í þessum sal og ég vona að hann flytji hana sem víðast og jafnvel inn í sínum eigin þingflokki. Ég geri ekki upp einstaklingum eða þingmönnum annarlega hvatir og fordæmi ekki. Ég bara legg skilning í orð sem falla og gjörðir manna. Og ég vona við náum nú saman um það að sneiða aukaatriði sem að hugsanlega valda einhverju misskilningi, sneiða það utan af þessari tillögu okkar sem sú að leggja til að við búum okkur til stefnu í þessum málaflokki. Hann snúinn, hann erfiður og þú nefndir, hv. þingmaður nefnir fyrirkomulag í Danmörku sem við höfum lengi horft til Norðurlanda sem fyrirmyndar þjóðar. Þeir eiga auðvitað í miklum erfiðleikum varðandi þessa málaflokka og þeir ná ekki að rækja þetta eins og þeir sjálfur hefðu kosið, en þeir hafa þó sína stefnu að vinna að og reyna eftir föngum. Við þurfum að gera það sama. Það eru hér tugir þúsunda af innflytjendur sem hafa í stórum dráttum plumað sig mjög vel og hafa verið, þetta hefur verið liðsauki sem hefur verið kærkominn á Íslandi, enda höfum við búið mjög hagstæðar aðstæður. Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Já, ég þakka forseti, ég þakka hv. þingmanni þetta andsvar. Mér fannst nú ekki vera svona kannski bein svona spurning til mín í þessu, nema ég get náttúrulega upplýst hv. þingmanni það að á þingflokksfundum Miðflokksins eru náttúrulega húslestur og við náttúrulega förum yfir þau kristilegu gildi sem við störfum eftir og sum okkar hafa nú komið fram og sagt vertu mér ranglátum líksamur, þannig að það vantar nú eiginlega ekkert upp á það og bið hv. þingmann að sperra eyrun og taka vel eftir því. En það kann vel að vera að það sé rétt hjá hv. þingmanni að Danir hafi til dæmis mjög góða stefnu í þessu máli og ég efast ekkert um það, en það breytir því ekki til dæmis að eins og ég sagði hér áðan að þá njóta börn af íslenskum uppruna ekki, allavega ekki í hlutum af Danmörku, sem sagt kennslu á sínu móðurmáli og þá ég að tala um borgarstærð við Reykjavík. Ég kann ekki á það hvernig það er í Kaupmannahöfn, minnir Íslendingafélagið sér sjálft þar með einhverju starfsemi, en það breytir ekki því að yfirvöldin eru ekki að sinna þessu máli. Og þetta leiðir okkur að því að við þurfum náttúrulega að læra, eins og ég sagði hér áðan, við þurfum að læra þau mistökum sem Norðurlandaþjóðirnar hafa vissulega gert í móttöku á fjölmörgum innflytjendum. Og þetta hefur kristallast til dæmis í norskri stjórnmálaumræðu síðan líklega 1980-85 ef ég man rétt. Og þar voru varnaðarorð höfðu uppi þá af meðal annars prófessorum í háskólum sem voru umsvifalaust stimplaðir rasistar, alveg leið.
og eiginlega hneykslunaralda gekk yfir Noreg út af þeirra skoðunum og varnaðarorðum á þeim tíma. En því miður þá rættust mjög mörg af þessum varnaðarorðum því að ástandið varð miklu erfiðara heldur en að Norðmenn höfðu haldið og jafnvel erfiðara heldur en yfirvöld gátu tekið á. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Já, virðulegur forseti. Hv. þingmaður bendir á ýmis áhugaverð efni. Eins og ég hef nefnt þá þessi málaflokkur mikilvægur í öllum okkar nánustu Evrópuríkjum og tekur mikið rými í umræðunni. Við höfum búið til þessa í nokkuð miklu skjóli. Við erum auðvitað eyja og við getum takmarkað mjög flæði fólks til okkar og raunar frá. En Danir hafa ekki farið varhluta af því að þangað vilja sækja og hafa sótt mjög mikið af innflytjendum. Þú talaðir hv. þingmaður að Danir hefðu gert mistök. Hver telur hann að stærstu mistök Dana í málefnum innflytjenda hafi verið og hver telur hann kannski að ætti að vera stærstu áhersluatriði okkar og þá kannski í framhaldinu eftir að hafa lesið þessa þingsályktunartillögu. Telur hv. þingmaður að hann muni styðja málið þegar til umræðunnar kemur og afgreiðslu? Þá svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson andsvari síðara sinni. Já, forseti. Hvað varðar mistök Dana þá væri kannski nærtækast að benda þingmanninum hv. á að kanna stefnu systurflokks síns í Danmörku, hvernig hún hefur breyst í tímans rás frá því að vera svona alltumvefjandi og að vera núna frekar harðneskjuleg. Það er kannski vegna þess, eins og ég segi, að menn og Danir í þessu tilfelli tóku á móti miklum fjölda innflytjenda sem þeir gátu svo ekki sinnt almennilega. Og mistökin liggja kannski í því að Danir eða í Danmörku hafa þessir hópar einangrast nokkuð. Það voru til innflytjendahverfi sem ekki til þess fallin að bæta lífsgæði þeirra sem þar búa eða hvetja til þess að þeir aðlagist vel því þjóðfélagi sem þeir hafa sem sagt flutt til. Og þetta eru allt saman mistök sem við eigum að læra. Vegna þess að við kærum okkur ekki um þetta. Við kærum okkur ekki um það að innflytjendur verði hópur illa menntaðra einstaklinga sem búa einhvers staðar sér út af fyrir sig, aðlagast illa okkar þjóðfélagi og ná ekki sjálfir árangri. Vegna þess að við þurfum náttúrulega að tryggja það að þeir sem hingað leita, að þeir náttúrulega búi við betri kjör heldur en þau kjör sem þau voru að flýja á sínum tíma. Og þetta ætti að standa okkur nærri vegna þess að á árunum 1850 til fram undir 1900 þá fór nú 25–30% af þjóðinni héðan vestur haf og það var vel tekið á móti þeim og þeir nutu ávaxtaðir við síns og það er akkúrat það sem við viljum að þeir sem hingað leita geri einnig, að þeir blómstri í nýju þjóðfélagi sem tekur vel á móti þeim. Það held ég að það sem málið snýst um. Hvort ég styð málið kemur náttúrulega bara í ljós þegar það verður afgreitt. Andsvar með lokið og næstu tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Gunnarsson. Frú forseti. Við ræðum hér þingsályktunartillögu frá Guðjóni Brjánssyni hv. þingmanni og öðrum hv. þingmönnum Samfylkingarinnar mótun stefnu sem efli fólk af erlendum uppruna til þátttöku í íslensku samfélagi. Ég held að hér sé á ferðinni afar mikilvægt mál þó ekki væri nema fyrir á ástæðu eina
að ég held að öll umræða mál innflytjenda og það hvernig við sem samfélag aðlögum okkur að því að fólk víða úr heiminum vilji setjast hér að og búa og hvernig við sem samfélag vinnum að því að taka vel á móti fólki, bjóða það velkomið, sé afar mikilvæg. Vegna þess að þannig finnst mér að umræðan eigi að snúa. Íslendingar eru svona kannski háðari því einmitt mjög margar aðrar þjóðir að við þurfum í mjög ríkum mæli að sækja okkur þekkingu og nám og fleira erlendis og erum þess vegna mörg á þeim tíma svona í einhverjum skilningi aðkomufólk eða innflytjendur í öðrum löndum, mjög víða. Og ég held að við flest, þó við séum allavega Vestur-Evrópuríki sem allavega í mörgum tilliti telur sig vera ákaflega þróað og allt það, finnist einhvern veginn eins og þá hljóta allir að taka voðalega vel á móti okkur, að þá þetta samt þannig að við erum upp á náð annarra komin þegar við setjumst þar að. Og þess vegna það að mínu mati kannski okkur ennþá mikilvægara og kannski myndi einhver segja sæmst þegar að aðrir eru í þeirri stöðu að koma hingað, hvort sem það út úr neyð eða hreinlega af áhuga eða til að framfleyta sér að sækja atvinnu, að þá eigum við að taka vel á móti þeim. Því það eins og hefur komið hér fram í umræðinu áðan, það svona það sem að flest trúarbrögð myndu líta á sem mjög jákvæða nálgun á gesti og þá sem að heimsækja. Það þarf ekki að fara mörgum orðum það hvað fólk sem að flytur hingað til að starfa mikilvægt í íslensku samfélagi. Við vitum það að til að mynda sjúkrahúsin og sennilega flestar heilbrigðisstofnanir myndu ekki fúnkera almennilega ef ekki væri framboð á erlendu vinnuafli, fólki sem að vinnur þau störf sem að allavega tímabundið Íslendingar virðast ekki hafa nægilega mikinn áhuga á. Og þar komum við til að mynda að því hversu mikilvægt að við tryggjum til dæmis réttindi þessara einstaklinga sem að hingað koma til að starfa. Og það svona í aðra röndina það sem að þessi tillaga fjallar að gera fólki sem að við viljum taka á móti, sem við viljum hafa sem hluta af samfélaginu, kleift að skilja réttindi sín og njóta þeirra. Og þess vegna held ég að þess vegna þetta mjög mikilvægt. Síðan ekki hvað síst mikilvægt að ræða þessi mál í því sem ég vil kalla forvarnaskyni. Það að segja jákvæð umræða þá sem hingað vilja flytja og þá sem vilja hér setjast að sennilega einhver öflugasta forvörnin gegn alls kyns öfgaöflum, gegn alls kyns jaðarsjónarmiðum sem að hafa vaðið uppi víða í löndunum í kringum okkur og sum hver komist býsna nálægt í að setjast þar að stjórnvöldum og jafnvel komist alla leið hvað það varðar. Og það mjög mikilvægt fyrir okkur sem samfélag ef við viljum áfram hafa opið samfélag, ef við viljum áfram hafa samfélag sem að tekur vel á móti öllum, að þá umræðu það að það sé einmitt jákvætt að taka á móti fólki af erlendum uppruna, að það sé einmitt jákvætt að útskýra fyrir fólki að það eigi réttindi og það séu mannréttindi sem að við sem samfélag ætlum ekki að ganga á svig við, að þá vel af stað farið. Ég vona náttúrulega að þessi
ágæta tillaga rati til hv. velferðarnefndar en verði svo ekki þá hlakka ég til að sjá þá afurð sem kemur út úr væntanlega þá allsherjar- og menntamálanefnd ef svo yrði við 2. umræðu málsins. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 3. dagskrármálið. Skipulags- og mannvirkjamál á Alþingissvæðinu, frumvarp mál 147 á þingskjali 147, 1. umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti. Ég flyt hér ásamt Jóni Gunnarssyni, hv. þingmanni, mál sem áður var lagt fram á 141. löggjafarþingi og þá af Ástu Ragnheiði Jóhannesdóttur, þáverandi forseta Alþingis. Það er rétt að geta þess að bæði ég og hv. þingmaður Jón Gunnarsson ákváðum nánast samtímis að tímabært og raunar nauðsynlegt væri að endurflytja þetta mál og sammæltumst því að flytja það saman. Það sem gerst hefur frá því að þetta mál var fyrst lagt fram er á mjög margan hátt til þess fallið að renna stoðum undir mikilvægi þess að Alþingi ráðist í þessa lagabreytingu sem fyrst. En markmið laganna eða þessa frumvarps er að tryggja ábyrgð Alþingis á gerð skipulagsáætlana og þátttöku í veitingu framkvæmdaleyfa og byggingarleyfa á Alþingissvæðinu. Og með orðinu Alþingissvæðið er átt við nánasta umhverfi þinghússins hér í miðbæ Reykjavíkur. Á undanförnum árum hafa orðið gríðarlega miklar breytingar hér í miðbæ Reykjavíkur og því miður eru þær nú ekki allar til bóta. Og Reykjavíkurborg á margan hátt gengið fram með hætti sem að mínu mati og margra annarra er mjög skaðlegur umhverfinu hér í miðborg Reykjavíkur. Þetta hefur verið drifið áfram af sífellt aukinni hagnaðarvon vegna hækkandi fasteignaverðs og ásókn í að nýta sem mest svæðið hér í miðborginni. Og þá hefur verið gengið á sögulegt umhverfi, gengið á menningarverðmæti og þarf ekki að leita langt til þess að finna dæmi slíkt. Það er nóg að líta hér yfir götuna þar sem að menn hafa verið að moka burtu einum elsta, hugsanlega elsta kirkjugarði landsins, þar sem að Reykvíkingar hafa verið eða voru bornir til grafar í hátt í 1000 ár. Fólkið sem að byggði þessa borg og þróaði. En dæmin eru svo miklu fleiri. Ég ætla ekki að rekja þau öll hér enda ekki tíminn til þess. En allt í kringum þinghúsið verða menn mjög áþreifanlega varir við þessa þróun, ekki bara þegar þeir fara fram hjá framkvæmdasvæðunum og sjá þau, heldur upplifa þingmenn það nú nánast daglega að heyra mikil högg og þrumur og upplifa manngerða jarðskjálfta vegna þessara framkvæmda allra sem að eins og ég nefndi eru drifnar áfram af sífellt aukinni hagnaðarvon sem að gengur út á það að auka byggingarmagnið jafnt og þétt og ganga á þessa annars fíngerðu og lengst af hófstilltu byggð sem að einkennir miðbæ Reykjavíkur. En hvað sem því öllu líður, þá hljóta að gilda eða eiga að gilda sérstakar reglur nánasta umhverfi Alþingis. Og til þess að skýra það með dæmum getum við gert okkur í hugarlund hvort að það yrði látið viðgangast í nokkru nágrannaríki okkar að ráðist yrði í framkvæmdir á borð við það sem að
nú stendur yfir hér, ja, bara fáeinum metrum frá þinghúsinu, án þess að Alþingi, þingið sjálft, löggjafinn, hefði eitthvað það að segja. Aðkoma þingsins að þessum málum hefur nefnilega ekki verið önnur en sú að senda en erindi til Reykjavíkurborgar, rétt eins og hver annar umsagnaraðili, og þau erindi hafa verið lítils virt að vettugi ítrekað. Og til þess að bæta gráu ofan á svart og sýna vald sitt hefur meira að segja borgin í andstöðu við vilja þingsins hent grjóti hér, ekki í þinghúsið en rétt að því, sem að mikil lítið að. Auðvitað hafa menn ólíkar skoðanir á því á hverju fari vel í umhverfinu og hverju síður. En það hlýtur að vera eðlilegt að gera þá kröfu að Alþingi, löggjafinn sjálfur, hafi meira það að segja hvernig nánasta umhverfi þinghússins þróast heldur en raun hefur borið vitni. Enda staða þingsins tryggð með mjög áþreifanlegum hætti í stjórnarskrá, meðal annars varðandi ákvæði friðhelgi þingsins og að ekki megi raska starfsfriði Alþingis. En aftur að samanburðinum við útlönd. Getur einhver ímyndað sér að það hefði nokkurn tímann verið heimilað að grafa nánast upp að breska þinghúsinu til þess að koma þar fyrir hóteli, þar sem að menn myndu svo eiga von á stöðugum ferðum, stórra bifreiða og auðvitað fólks, án þess að breska þingið hefði haft eitthvað meira það að segja en að geta sent inn erindi til skipulagsyfirvalda í London. Að sjálfsögðu hefði slíkt aldrei komið til greina og ég hygg að ekkert löggjafarþing í Evrópu myndi láta bjóða sér það að borgaryfirvöld í höfuðstaðnum ákvæðu einfaldlega að þrengja að störfum þingsins. Og að því marki, eins og við sjáum hér bara fyrir utan gluggann, að nýframkvæmdirnar nái nánast upp að húsum þingsins. Ég held að þetta séu einhverjir 5 metrar eða svo sem vantar þar upp á. Þessi samanburður við önnur lönd gerir það að mínu mati að minnsta kosti augljóst hversu veik staða Alþingis hvað varðar umhverfi þingsins. Og ég skora á þann sem getur bent mér á eitthvað annað að sýna fram á það að annað þjóðþing í nágrannalöndunum myndi una við slíkt. Og það var mat þáverandi þingforseta, Ástu Ragnheiðar Jóhannesdóttur, að við þetta ástand yrði ekki unað, og það fyrir allmörgum árum síðan. Og eins og ég nefndi hér í byrjun, þá hefur það orðið æ ljósara hversu mikilvægt þetta framlag þáverandi þingforseta var og hversu mikil synd það að þetta frumvarp skuli ekki nú þegar vera orðið að lögum, því að það hefði getað gert þinginu kleift að standa vörð nánasta umhverfi þingstarfanna. Mikið rætt það þegar skipulagsmál ber á góma að þau séu alfarið í höndum sveitarfélaga og það hefur verið nefnt í þessu samhengi líka að Reykjavíkurborg fari með skipulagsvaldið sem sveitarfélag og á einhvern hátt væri verið að ganga á hlut ekki bara Reykjavíkur heldur jafnvel sveitarfélaga almennt með því að gera breytingar þar á þó að þessi reitur séu auðvitað afskaplega lítill miðað við stærð Reykjavíkur í heild. En þá þess að geta að með þessu alls ekki brotið blað. Ég nefndi hér dæmi frá útlöndum en einnig má geta þess að skipulagsvald á Keflavíkurflugvelli og umhverfi hans með sérstökum hætti og heyrir undir skipulagsnefnd Keflavíkurflugvallar og það sama á við Þingvelli. En þar hefur Þingvallanefnd sérstöku hlutverki að gegna varðandi
skipulag í þjóðgarðinum. Í hvorugu tilvikinu getur sveitarfélagið eitt ráðið för og ég geri ekki ráð fyrir að ég þurfi að rekja hér ítarlega ástæður þess. Að mínu mati liggja þær í augum uppi. En mér þykja ástæðurnar jafn augljósar í tilviki Alþingis, í tilviki löggjafans, sem að gerir Reykjavíkurborg þann heiður að starfa hér og þar með gera Reykjavík að höfuðborg landsins. Það voru ekki allir sammála því á sínum tíma að sú ætti að verða raunin og tekist töluvert á það til dæmis hvort að Reykjavík eða Þingvellir ættu að vera höfuðstaðurinn. En ákveðið af praktískum ástæðum að það skyldi vera Reykjavík. En því fylgja að sjálfsögðu skyldur á móti af hálfu borgarinnar. Enda er Alþingi þing landsins alls, ekki bara þing Reykjavíkur og Reykvíkinga. Og þar af leiðandi eðlilegt, og sérstaklega í samanburði við þessi fordæmi sem þegar eru til staðar, að þingið hafi eitthvað það að segja hvernig nánasta umhverfi þess skipulagt og eins og ég gat áðan, þörfin fyrir slíka aðkomu hefur á undanförnum árum orðið sífellt augljósari. En tillagan sú að ráðherra fari með yfirstjórn skipulags- og mannvirkjamála á Alþingissvæðinu en skipi 5 menn í skipulags- og byggingarnefnd Alþingissvæðisins. Og það skulu 2 skipaðir samkvæmt tilnefningu Alþingis, 2 samkvæmt tilnefningu Reykjavíkurborgar og 1 af ráðherra án tilnefningar. Og þarna kemur það skýrt fram að ætlunin alls ekki að setja Reykjavíkurborg, sveitarfélagið, alveg til hliðar í þessum málum. Reykjavíkurborg mun áfram hafa virka aðkomu að skipulagi svæðisins hér í gegnum þessa nefnd og alltaf ferli sem ætti sér stað í framhaldinu vegna ákvarðana nefndarinnar. Þar má til að mynda nefna að skipulagsfulltrúi Reykjavíkurborgar mun starfa með skipulags- og byggingarnefnd Alþingissvæðisins og sitja fundi hennar með málfrelsi og tillögurétt og byggingarfulltrúi Reykjavíkurborgar annast eftirlit með mannvirkjagerð á Alþingissvæðinu í samræmi við ákvæði laga. Ég gæti rakið fleira varðar samskipti nefndarinnar við borgina en allt ber þetta sama brunni og lýst í frumvarpinu og greinargerð með því og gengur út á að þetta sé samstarf þingsins og borgarinnar skipulag þessa svæðis. Það eru því margar ástæður til að ætla að þessi breyting yrði til mikilla bóta en fyrst og fremst þetta að mínu mati til þess að undirstrika sérstöðu Alþingis, sérstöðu löggjafans sem ekki eins og hvert annað fyrirtæki, ekki eins og hvert annað hótel, heldur hluti af landinu öllu á vissan hátt. Þó að Reykjavík fái að njóta þess heiðurs að vera höfuðborg landsins, þá þarf hún á móti að virða sérstöðu þingsins og veita því tækifæri til þess að hafa eitthvað skipulag umhverfisins að segja. Ég gæti rakið auðvitað fleiri dæmi það hvað aflögu hefur farið á undanförnum árum. Ég ætla að láta hjá líða að gera það í þessari ræðu. Ég hef skrifað töluvert það að undanförnu og mun gera áfram. En þróunin hefur borið það með sér að skortur sé á virðingu fyrir grundvallaratriðum varða umhverfi, mikilvægum atriðum varða umhverfi þingsins, hvort sem þau eru fagurfræðileg, praktísk, varða aðgengi, varða öryggi og þar fram eftir götunum. Ég vona því að þetta mál fái sem greiðasta leið hér í gegnum þingið með að sjálfsögðu eðlilegri málsmeðferð. Ég ekki að ætlast til þess
að þingsköp verði brotin til þess að klára þetta bara strax án umræðu. En það er knýjandi þörf fyrir að endurskoða með hvaða hætti skipulagi þessa svæðis skuli háttað og þarf ekki annað en að líta gluggann til þess að átta sig á því. Að lokinni þessari umræðu legg ég til að þetta mál gangi til umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis. Einn þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vil hefja mál mitt á að þakka flutningsmönnum fyrir árvekni þeirra í þessu máli. Ég hef kynnt mér frumvarpið og vil lýsa því að ég tek undir það í megindráttum. Ég staldra við eitt atriði þó sem að ég vildi gjarnan inna hv. þingmanns Sigmund Davíð Gunnlaugsson en það varðar stjórn skipulags- og mannvirkjamála á Alþingissvæðinu sem að hv. þingmaður gerði að nokkru umtalsefni hérna í sinni framsöguræðu. Það sem ég staldra við það að það er gert ráð fyrir því að í 5 manna skipulags- og byggingarnefnd Alþingissvæðisins verði 2 skipaðir samkvæmt tilnefningu Alþingis sem hlýtur að teljast eðlilegt í það minnsta, en síðan er gert ráð fyrir 2 samkvæmt tilnefningu Reykjavíkurborgar og 1 án tilnefningar. Nú er það svo, eins og hv. flutningsmaður hér rakti, að það hefur gengið á ýmsu í skipulagsmálum á vettvangi borgarinnar og ef maður orðar það bara svona almennt að þá er ekki að sjá að það sé hægt að bera mjög mikið traust til borgaryfirvalda í öllu tilliti þegar kemur að skipulagsmálum, ekki síst hérna í miðborginni. Þess vegna vil ég spyrja hv. þingmann hvort að hann telji þetta nægilega tryggilegt að þessi nefnd sé þannig samansett að aðilar sem hafa reynst, svona getum við sagt, að minnsta kosti á köflum, eilítið mistækir í skipulagsefnum og eins og þarf ekki annað en að líta út gluggann eins og hv. þingmaður nefndi í sinni flutningsræðu. Það þarf ekki annað en að líta út gluggann til að sjá það. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, þetta er vissulega eðlileg og ég held mér sé óhætt að segja sanngjörn gagnrýni, en ég minni á að þetta frumvarp er flutt hér óbreytt frá framlagningu þess á 141. löggjafarþingi og tekur mið af því sem mætti kannski kalla meðalhófi og rúmlega það eins og mál horfðu við á þeim tíma. Einnig tekur það mið af fordæmum annars staðar frá, en það er vissulega rétt sem að hv. þingmaður segir, að það sem hefur gerst í millitíðinni er kannski ekki til þess fallið að auka trú manns á að fulltrúar borgarinnar myndu vera reiðubúnir. Já, það fer að sjálfsögðu eftir því hvernig þeir veljast, en það er ekki alveg víst að ef þeir yrðu pólitískir að það væri til þess fallið að greiða fyrir því að hlutirnir færðust til betri vegar. Svo ætla ég að gagnrýna sjálfan mig í leiðinni á frumvarpið út frá ábendingu hv. þingmanns með því að benda á að fulltrúar þingsins í raun í minnihluta í skipulagsnefnd Alþingis samkvæmt þessari tillögu. Enda er oddamaðurinn, ef svo má segja, 5. fulltrúinn skipaður af ráðherra án tilnefningar. Og það má alveg velta því fyrir sér hvort að þróunin á undanförnum árum gefi okkur tilefni til þess að endurskoða þessi ákvæði. Ég er að minnsta kosti mjög opinn fyrir því í umræðu þetta mál hér í þingsal og í vinnu í nefndinni í framhaldinu að menn meti það hvort að það sé ástæða til að gera þetta með öðrum hætti.
En svona var tillagan lögð fram á sínum tíma og hefði eflaust á þeim tíma þótt ganga nógu langt, en þróunin síðan þá til þess fallin að vekja menn ákveðin ugg, vissulega. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Já, herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir svarið og sömuleiðis það að hafa í raun og veru opnað á það að hann gæti séð fyrir sér aðra skipan mála heldur en þarna gert. Áhættan augljós. Það svo ég leyfi mér að segja það eins og ef að litið á atburði liðinna vikna og mánaða sem eins og þeir snúa til að mynda að Víkurkirkjugarði, helgireitur Reykvíkinga, að hvernig hefur til að mynda verið daufherst við ábendingum sérfræðinga, áhugafólks og svo framvegis, kirkjunamanna, og þau sjónarmið virt vettergis af hálfu borgaryfirvalda að þetta náttúrulega mikið áhyggjuefni. Þannig að ég fagna því að frummælandi í þessu máli hafi með sinni ræðu hér og nú í svari við minni spurningu komið þeim skilaboðum vel og rækilega á framfæri til að mynda við þingnefnd að hann gæti séð fyrir sér aðra skipan mála varðandi umrædda yfirstjórn skipulags- og mannvirkjamála á Alþingissvæðinu. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson svarar andsvari síðara sinni. Forseti, ég ítreka það bara að skilningur hv. þingmanns réttur og ég reyni nú að hafa það almennt að leiðarljósi að vera tilbúinn til þess að skoða gagnrýni og ný viðhorf varðar þingmál. Ekki léti ég mér detta það til hugar að ætla bara að keyra málið hér í gegn án umræðu og þvinga þingmenn til þess að greiða atkvæði með einhverjum tilteknum hætti. Það fjarri mér, forseti. Svoleiðis að vonandi fær þetta mál bara sem besta umræðu og við fáum góða rökræðu það og gerum eftir atvikum ef þarf að halda á því þær breytingar sem eru til þess fallnar að gera löggjöfina sem best úr garði. Því að Alþingi þarf á því að halda og kannski núna meira en nokkru sinni að sýna að það vandi til verka, virði lög, virði starfsreglur, virði aðferðir við setningu laga og sýni að það vinni hlutina vel út frá rökum, út frá staðreyndum, taki mið af rökum eins og hv. þingmaður benti á hér, en sé ekki bara vettvangur til þess að afgreiða einhverjar fyrirfram ákveðnar tillögur og þvinga alþingismenn til þess að greiða atkvæði með tilteknum hætti. Svo vonandi verður vinna við þetta mál sem allra best og gerir það að verkum að það verði sem best úr garði gert. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, eins og fyrsti flutningsmaður rakti í sinni framsögu þá hefur náttúrulega verið hér atburðarás sem með öllu leyti dæmalaus hérna í næsta nágrenni þinghússins. Og umgengnin Víkurkirkjugarð, sögulega minjar, ævafornan grafreit og annað því tagi leyfi mér að segja náttúrulega með endemum. Sömuleiðis hefur verið daufherst hér við áskorunum, ítarlegum umræðum, greinaskrifum. Þar hafa komið fram fornleifafræðingar, arkitektar, heiðursborgarar Reykjavíkur og margt fleira fólk sem sagnfræðiprófessorar sem hefur flutt mál sitt af þekkingu, yfirvegun og skynsemi, en ekkert virðist duga til og verður manni kannski hugsa til hugtaksins verktakalýðræði þegar svona stendur á. Þess vegna það mikið fagnaðarefni að það skuli vera komið fram hérna á Alþingi frumvarp til laga skipulags- og mannvirkjamál á Alþingissvæðinu. Og ég vil nota þetta tækifæri til þess að greina frá því
að ég hef haft til undirbúnings tillögu til þingsályktunar sem ætlað að sporna við þeirri óheillaþróun sem hv. flutningsmaður rakti nú svo vel í sinni framsöguræðu og mætti reyndar margt segja en það það að þessi þingsályktunartillaga það að grípa til raunhæfra aðgerða það að fela fjármála- og efnahagsráðherra að beita sér fyrir því að ríkið eignist Landssímahúsið við Austurvöll með því að leita samninga kaup á húsinu en að öðrum kosti að hefja undirbúning þess að ríkið taki þann hluta byggingarlóðar sem tilheyrir Víkurkirkjugarði eignarnámi. Þessi tillaga til þingsályktunar á lokastigi undirbúnings og ég þakklátur hv. flutningsmanni þess frumvarps við erum að ræða hér nú fyrir stuðning hans við það mál. Samkvæmt 36. grein stjórnarskrárinnar Alþingi friðheilagt og þar segir að enginn megi raska friði né frelsi Alþingis. Fyrirhugaðar framkvæmdir og starfsemi á Landssímareitnum við Austurvöll þar sem að rísa eiga stórt og mikið hótel og veitingastaðir með tilheyrandi umferð ferðamanna og hópferðabifreiða mega auðvitað með réttu teljast fela í sér röskun á þingfriði í andstöðu við umrætt ákvæði. Þetta náttúrulega má ekki viðgangast og nauðsynlegt að Alþingi sendi skýr skilaboð og ég tel að það geri það með því frumvarpi sem hér liggur fyrir og með þeirri þingsályktun sem ég að boða hér í þessari ræðu. Þannig að það séu alveg skýr skilaboð inn í íslenskt samfélag að á Alþingi sætta menn sig ekki við að gengi sig fram með þeim hætti sem að raun ber vitni. Ég ætla að leyfa mér hérna að nota þetta tækifæri og vitna í prófessor emeritus Helga Þorláksson sem að hann í grein sem hann ritaði þar sem að hann rekur að upphaf kirkjugarðs Víkurkirkju megi rekja hátt í 1000 ár aftur í tímann og þar hafi verið jarðað fólk á seinni hluta 19. aldar. Í greininni segir ennfremur með leyfi forseta en legsteinar molna og minningar hverfa þegar svo stendur á gamall og góður siður að sýna kirkjugörðum virðingu, setja upp minningamark hina framliðnu og leyfa lifendum að njóta þess friðar sem hinum framliðnu veittur. Tilvitnun lýkur. Það mikil saga af samskiptum ríkis og Alþingis og borgaryfirvalda. Allt verður þetta rakið í greinargerð með þessari þingsályktunartillögu. Eins og ég gat í upphafi þá undirbúningur hennar á lokastigi og ég ætla að leyfa mér að lýsa þeirri von að hún komi hér fram alveg á næstunni og það gefist tækifæri til þess að mæla fyrir henni svo hún fái þinglega meðferð. Háttvirtur 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, eins og hv. þingmaður gat styð ég áformaða tillögu hans, tel hana mjög tímabæra og raunar brýna. Og það var áhugavert að heyra þingmanninn rekja það hvernig menn sæju fyrir sér að eðlilegt væri að sýna kirkjugörðum virðingu og hversu hrópleg mótsögn birtist í þeim orðum sem að hv. þingmaður fór með hér og svo því sem við horfum upp á hérna út gluggann.
En ekki alls fyrir löngu var ég staddur í London, í Lundúnum, og gekk þar fram á almenningsgarð, mjög fallegan og notalegan garð. Og það sem mér þótti sérkennilegt við þennan garð var að þar snéru mörg húsanna baki í garðinn. Það var eins og garðurinn hefði ekki verið skipulagður sem almenningsrými en naut sín mjög vel sem slíkur. Svo sá ég einmitt minnismerki sem að sýndi að þetta væri gamall kirkjugarður. Og þar var lögð áhersla á það að menn sýndu þessum stað virðingu. Allir voru velkomnir í þennan garð en það fór ekki fram hjá neinum sem að sá þetta minnismerki að sýna ætti þessu svæði virðingu. Og þetta var í miðborg London, forseti. Í miðborg London, þar sem að fasteignaverð er margfalt það sem það er þó hér í Reykjavík og orðið hátt í miðborg Reykjavíkur nú þegar. En þar lætur enginn sér detta það til hugar að grafa burtu þennan gamla kirkjugarð þó að legsteinarnir séu horfnir til þess að byggja meira aftan við húsin. Og þessi garður var ekki nærri því jafn gamall og kirkjugarðurinn hér, Víkurgarður, og hafði ekki í námunda nærri eins mikið sögulegt mikilvægi fyrir bresku þjóðina eins og þessi garður hefur fyrir okkur Íslendinga. Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og vil taka undir með honum að það er auðvitað eins konar mælikvarði á siðferðisstig þjóðar, hvernig hún umgengst reiti eins og við erum að fjalla hér, æva forna kirkjugarða. Ég bind miklar vonir við það að þessi tvö mál, það er að segja frumvarpið sem að hann hefur mælt fyrir hér í dag og svo þingsályktunartillaga sem ég vonast eftir að mæla fyrir áður en langt líður, að þau muni fá gott brautargengi hér á Alþingi og víðtækan stuðning meðal þingmanna. Ég er þá von í brjósti að þessi tillöguflutningur sendi skýr skilaboð inn í samfélagið til borgaryfirvalda þar á meðal það að á Alþingi uni menn ekki þeirri framvindu sem hér hefur orðið og að þessi tillöguflutningur að hann megi verða fallinn til þess að það verði veitt öflug viðspyrna og þessari óheillaþróun sem hér hefur orðið í nánasta umhverfi Alþingishússins verði stöðvuð og henni snúið við. Og þessi reitur, Víkurkirkjugarður, fái þá friðun og njóti þeirrar friðhelgi sem honum ber. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég tek undir með hv. þingmanni og vona sannarlega að þessi verði raunin og fagna tillögu hans aftur, en fleira mun þurfa að koma til. Því að það verður að segjast alveg eins og að það er hálfvandræðalegt fyrir Alþingi að á sama tíma og gerðar eru athugasemdir við framkvæmdir hér í grennd og við erum að reyna að vinda ofan af þeim, áformar þingið sjálft að ráðast í byggingu gríðarstórs svarts eða grás kassa undir skrifstofur Alþingis hér á næsta horni. Og því mun ég, og hef reyndar þegar gert, leggja til að þau áform verði endurskoðuð. Þessi bygging er hönnuð af prýðisgóðum arkitektum en hún á ekki heima á þessum stað. Það er mikilvægt að þingið fari fram með góðu fordæmi hvað varðar þróun miðbæjarins. Ég tala nú ekki ef að þingið fellst á það með mér og hv. þingmanni og fleirum að það eigi að fá sérstakt vald yfir umhverfi sínu til þess þá væntanlega að gera það betra en það er og gæta að því að nánasta umhverfi þingsins sé til þess fallið að tryggja ekki bara öryggi og eðlilegar og greiðar samgöngur heldur líka það umhverfi
það andrúmsloft sem er Alþingi sæmandi. Hér að ræða nokkra hluti en allt helst þetta í hendur og þessi tillaga sem ég hef mælt fyrir í dag, þetta frumvarp, til þess fallið að gera hitt sem þarf að ráðast í, það sem hv. þingmaður hefur nefnt og það atriði sem ég nefndi hér í þessu andsvari, að gera það auðveldara. Ásvarar andsvari síðara sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, já, það sannarlega mikil og merk saga sem liggur hér að baki og það þannig að hér fyrr á tíð að þá var árvekni og viðspyrna af hálfu stjórnvalda í þeim málum sem lúta þessum reit sem hér ræðum. Ég ætla að greina frá því hér að það verður rifjað upp í greinargerð með þeirri þingsályktunartillögu sem ég hef hér greint frá að ríkisstjórnin á árunum 1965–66 greip inn í rás atburða sem ógnaði kirkjugarðinum, Víkurgarði, og kom í veg fyrir að mikil bygging, nánast sams konar þeirri sem nú áformað að það rísi hótel, risi sunnan við Landssímahúsið. Það verður sömuleiðis rifjað upp að skipulagsnefnd kirkjugarða undir forystu herra Sigurbjarnar Einarssonar biskups og Kristjáns Eldjárs þjóðminjavarðar hefði í mars 1965 vakið athygli borgarlögmanns á því að lög heimiluðu ekki að þarna yrði reist mannvirki nema samkvæmt sérstakri undanþágu ráðherra að fengnu samþykki skipulagsnefndar kirkjugarða sem var fyrirrennari núverandi kirkjugarðaráðs. Þessi saga mikil og mér gefst ekki tími til þess að rekja hana hérna nánar, en ég ítreka þakkir mínar til flutningsmanna þessara tillögu, þessa frumvarps, og ítreka sömuleiðis von mína það að þessi málatilbúnaður og tillöguflutningur hér á Alþingi muni hafa þá verkan sem ég gat áður í mínu máli hér að veita öfluga viðspyrnu og koma við viðsnúningi í þessu máli. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, stjórnskipunarlög, frumvarp, mál nr. 501 á þingskjali 822, 1. umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Herra forseti. Á 10 ára afmæli búsáhaldabyltingarinnar leggjum við Píratar fram nýju stjórnarskrána sem inniheldur alla þá vinnu sem unnin var af þjóð og þingi áður en hún var sett niður í skúffu 2013. Með frumvarpinu þá hægt að strax halda áfram þar sem frá var horfið. Í búsáhaldabyltingunni fyrir nákvæmlega 10 árum kviknaði í hugum og hjörtum landsmanna von að lýðræði geti virkað. Mótmælendur kröfðust afsagnar ríkisstjórnarinnar, afsagnar seðlabankastjóra og afsagnar yfirstjórnar fjármálaeftirlitsins og nýrrar stjórnarskrár. Fyrstu 3 markmiðunum var náð. Það var skipt fólk. En var það nóg? Eitt meginmarkmið búsáhaldabyltingarinnar enn óklárað. Umbætur með nýrri stjórnarskrá. Þjóðin hefur komið að gerð nýju stjórnarskrárinnar frá upphafi. Þjóðin mætti á þjóðfund 2010 og lagði til breytingar á stjórnarskránni. Þjóðin mætti sama ár á kjörstað og kaus sína fulltrúa á stjórnlagaþing. Þjóðin mætti svo í þjóðaratkvæðagreiðslu 2012 og kaus að grundvalla nýju stjórnarskrána á frumvarpi stjórnlagaráðs. Í lýðræðisríkjum það þjóðin sem stjórnarskrárgjafinn og íslenska þjóðin hefur sjálf ákveðið að gefa sjálfri sér nýja stjórnarskrá. Síðan þá hafa ríkisstjórnir Jóhönnu Sigurðardóttur, Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar og Bjarna Benediktssonar ekki tekist
eða ekki vilja klára nýju stjórnarskrána og fara að vilja þjóðarinnar. Og nú boltinn hjá ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur sem að vinna þetta áfram. En framlag okkar Pírata er nýja stjórnarskráin í forgang. Nú, við viljum þegar öllur á botni hvolft að vilji þjóðarinnar eins og hann birti 2012 í þjóðaratkvæðagreiðslunni sé virtur. Nýja stjórnarskrá. Við Píratar erum ítrekað lagt til hérna á Alþingi og við höfum alltaf sett það sem fyrsta forgangsmál þegar við erum að semja við aðra flokka stjórnarmyndun. Ástæðan er einföld. Nýja stjórnarskráin, hún stóreflir lýðræðið. Rétt okkar allra til þess að taka meira þátt, rétt þjóðin að taka þátt. Réttin til að hafa áhrif, réttin til að draga stjórnmálamenn til ábyrgðar og hún stóreflir borgararéttindin okkar allra og víkkar út borgararéttindin okkar allra. Og þetta er grunnstefna Pírata. Þetta er ástæðan fyrir því að við erum til. Þetta er ástæðan fyrir því að nú á þessu 10 ára afmæli búsáhaldabyltingarinnar leggjum við fram þetta nýja frumvarp, nýju stjórnarskrána sem við segjum inniheldur alla vinnuna sem var unnin að þingi og þjóð áður en hún var sett niður í skúffu 2013. Nýja stjórnarskráin er tilbúin fyrir þing og ríkisstjórn sem er tilbúið að taka hana úr skúffunni, klára hana hérna á Alþingi og senda hana til ykkar landsmanna. Í fyrsta kafla frumvarpsins að nýrri stjórnarskrá sem við hér ræðum er fjallað þær grundvallarreglur sem íslensk stjórnskipan byggist á. Þar er kveðið á stjórnarform, að Ísland sé lýðveldi með þingræðisstjórn. Fjallað svo upprettu ríkisvaldsins og handhafa þess, þrískiptingu ríkisvaldsins og þá ennfremur fjallað yfirráðasvæði Íslands og loks rétt til íslensks ríkisborgararéttar. Nú, áherslan í mannréttindakaflanum í nýju stjórnarskránni sést meðal annars í því að mannréttindakaflinn er færður úr 7. kafla í gildandi stjórnarskrá í 2. kafla í frumvarpi stjórnlagaráðs. Mannréttindi okkar allra, réttindi okkar í forgrunni. Það er tilgangurinn með því að við setjum okkur stjórnarskrá og við myndum saman samfélag. Hvernig síðan við útfærum valddreifinguna kemur þar á eftir. Mannréttindin eru fyrst. Mannréttindavernd er eitt mikilvægasta hlutverk stjórnarskrár. Þess vegna ákvað stjórnlagaráð á einum af sínum fyrstu fundum að endurskoða mannréttindakafla stjórnarskrárinnar væri eitt af þeim meginverkefnum ráðsins. Þessi ákvörðun byggðist meðal annars á sterkri undiröldu á þjóðfundunum bæði 2009 og 2010 þegar þjóðin kom saman og ræddi grunngildi samfélagsins og tillögur að því hvernig stjórnarskráin skyldi breytt. Það ýmis mannréttindamál voru einmitt fundargestum hugleikin. Fram kemur í frumvarpi stjórnlagaráðs að margar af þeim áherslum sem liggja til grundvallar á endurskoðun mannréttindakaflans hafi komið beint frá þjóðfundinum. Og þetta geta allir athugað sem vilja ef þeir googla þjóðfundur 2010 stjórnarskrána. Þar er svona veftré þar sem er hægt að fara ofan í allar tillögurnar sem að fundargestir, sem að landsmenn, tæplega 1000 landsmenn að handahófi komu saman og settu fram. Mannréttindakafli núgildandi stjórnarskrá var uppfærður 2009 á sama tíma og mannréttindasáttmáli Evrópu var lögfestur hér á landi. Enda var nauðsynlegt að uppfæra íslensk mannréttindaákvæði samhliða lögfestingu sáttmálans. Þeir fólu sér mikla réttarbót hvað varðar vernd mannréttinda á Íslandi, en mannréttindakafli stjórnarskrárinnar hefur staðið óhreyfður síðan. Þrátt fyrir mikla og öru þróun sem orðið í samfélaginu. Internetið og samfélagsmiðlar hafa gjörbreytt samfélagsgerðinni. Því hvernig við höfum samskipti og hvaða réttindi við viljum að stjórnvöld tryggja okkur. Hrunið breytti síðan ásýnd okkar á samfélaginu og fékk þjóðin svona í rauninu þá fór svolítið að skoða það betur hvaða gildi hún vill hafa í forgangi. Eins og við sjáum á þjóðfundunum 2009 og 2010 og svo í aðfaraári nýju stjórnarskrárinnar, en við sjáum á þjóðfundunum að það var lýðræði og það var valddreifing og það var heiðarleiki og þessi gildi voru fólki ofarlega. Svo byltingar á borði við MeToo hafa svo sýnt okkur nauðsyn þess að stíga fleiri skref í átt að jafnrétti og allir skulu verndaðir fyrir hvers kyns ofbeldi. Allt þetta sýnir okkur skýra nauðsyn þess að uppfæra mannréttindakafla stjórnarskrárinnar. Mannréttindum er gjarnan skipt í 2 kynslóðir. Fyrsta, elsta og mikilvægasta kynslóð mannréttinda eru borgararéttindin og stjórnmálaréttindin. Það er réttindi á borð við tjáningarfrelsi, trúfrelsi, kosningarétt, frelsi undan pyntingum. Það er réttindi til að leggja grunninn að nútímasamfélagi. Í kjarnan eru borgararéttindin þau réttindi sem tryggja það að þú hafir þitt sjálfræði. Þú sjálfur getur valið
hvernig þú vilt verja þínu lífi, án afskipta, án kúgunar. Og svo þetta stjórnmálaréttindi sem réttindin til þess að hafa aðkoma að því, þar sem sameiginlegar ákvarðanir þarf að taka, að þú hafi rétt á að koma að þeim ákvörðunum, annaðhvort í gegnum fulltrúa eins og nýja stjórnarskráin talar meira beina aðkomu í þjóðaratkvæðagreiðslum, í því að leggja jafnvel fram með stuðning 10% þjóðarinnar frumvörp hérna á Alþingi, meiri aðkoma að ákvarðanatökunni sem náttúrulega nauðsynleg ef þú ætlar að geta vernda þessi borgararéttindi sem eru fest í lög og eru takmörkuð í lögum ef þau stangast á önnur. Nýja stjórnarskráin felur í sér að öllum þeim réttindum sem að finna í núgildandi stjórnarskrá viðhaldið. En þau eru uppfærð og efld og þeim fjölgað. Þannig að við fáum víðtækara og sterkari borgararéttindi með nýju stjórnarskránni. Borgaraleg stjórnmálaréttindi eru tryggð í 5. til 21. greinum frumvarpsins fyrir þá sem hafa áhuga að skoða það sérstaklega. Stjórnmálaréttindin svo að finna í köflunum Alþingi og forseta Íslands og ríkisstjórnina og ég kem meira að þeim á eftir. Nú önnur kynslóð, þetta var fyrsta kynslóðin, önnur kynslóð borgararéttinda gjarnan kölluð efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi. Eðli þessara réttinda annað en borgaraleg og stjórnmálaleg réttinda, þar sem þau kveða yfirleitt á að tryggja skuli með lögum ákveðin réttindi til ákveðinna gæða. Með fyrstu kynslóðaréttindum yfirleitt kveða á óskiptan rétt eða frelsi sem borgararnir hafa, rétt til að ákveða þvingun og afskipta hvernig þeir hafa lífinu, sem ég nefndi, og réttin til að koma að sameiginlegum ákvörðunum sem hafa áhrif á þeirra líf, þeirra frelsi og þeirra réttindi. Með þessum annarra kynslóðaréttindum leggjast því ákveðnar skyldur á ríkið að tryggja tiltekin grunnréttindi fyrir borgarana. Nýja stjórnarskráin felur í sér umtalsverðar umbætur á ákvæðum varðandi annarra kynslóðaréttindi. Með henni til dæmis betur tryggður rétturinn til atvinnu og mannsæmandi vinnuskilyrða, til heilbrigðisþjónustu og menntunar, og kemur kannski mörgum í opna skjöldu eða á óvart að þessi atriði eru ekki í dag tryggð fyllilega í stjórnarskránni. Þá að finna ný ákvæði sem tryggir menningarlegt frelsi og akademískt frelsi, með réttindi til heilsu og heilbrigðisþjónustu, réttindi til barna, réttindi til lífsviðurværis, félagslegt öryggis og almannatrygginga. Þannig að þessi efnahagslegu, félagslegu og menningarlegu réttindi eru tryggð í 22. greininni til 28. grein frumvarpsins fyrir þá sem vilja skoða það nánar. Og ég fer aðeins yfir hvað sagt þarna í þeim greinum sem eru ekki í gildandi stjórnarskrá, að þegar það kemur að borgararéttindunum sjálfum að þá eitt lykilatriði þar upplýsinga- og þátttökuréttur, það að segja þriðju kynslóðar upplýsingaréttur. Það réttur okkar borgaranna til þess að fá frá stjórnvöldum án undandrátta allar upplýsingar sem að stjórnvöld annaðhvort sjálf búa til eða standa straum af, kosta, borga fyrir án undandrátta nema, og þú nefnt einhver undantekningartilfelli til að tryggja friðhelgi einkalífs fólks, til að tryggja rannsóknarhagsmuni og alls konar svoleiðisatriði. En að öðru leyti höfum við rétt á að fá þetta allt saman. Í dag það þannig að við þurfum alltaf að spyrja þetta. Þriðja kynslóðar upplýsingarétturinn sem tryggður í frumvarpi stjórnlagaráðs og þessu frumvarpi sem leggjum hér fram, sem að grundvallast á því, að þetta liggur allt fyrir frumkvæði ríkisins og við höfum á aðgengilegu formi þannig að við getum notað þessar upplýsingar til að upplýsa okkur það hvernig eru valdhafar að fara með það vald sem við fórum. Varðandi menningarlegu réttindin, það ákvæði sem ekki inni, það 24. frelsi til menningar og mennta, 25. grein félagsleg réttindi, það að segja öllu skal tryggður réttur til lífsviðurværis og félagslegt öryggis, svo segir í frumvarpinu, almannatrygginga, félagslegar aðstoðar svo sem vegna atvinnuleysis, barneigna, elli, fátæktar og svo framvegis. Heilsa, ómengað umhverfi og heilbrigðisþjónusta, menntun og svo réttir barna, þar sem tekið úr barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna, þau hefur þó verið lögfestur á Íslandi, en þarna þetta sett í stjórnarskrá þess sem grunnlög landsins. Já, svo það 4. kafli frumvarpsins. Hann fjallar Alþingi, verkefni og störf Alþingis og alþingismanna, kosningar til Alþingis og lýðræðislega þátttöku almennings. Þegar kemur að kosningunum, það eitt mjög áhugavert. Þegar þú gengur inn í kjörklefann í dag
þá eru fyrir fram að því einhverjir 8 eða 10 konfektkassar og þú hefur réttinn á því að opna, velja 1 konfektkassa til að opna og borða mólana í þeirri röð sem að flokkurinn ákvað. Og þarna eru kannski einhverjir vondir mólar eins og núgat og forræðishyggja eða eitthvað svona og þú vilt ekkert borða þessa móla en þú skalt svo borða þá ef þú ákveður að velja þennan kassa. Hins vegar í nýju stjórnarskránni þá gengur inn í kjörklefann. Það blasa fyrir þér einhverjir 8 eða 10 konfektkassar og þú mátt bara opna það alla. Og svo máttu bara velja þá móla sem þér finnst bestir. Kannski er það píparmyntu fyllt súkkulaði og meira frjálslyndi. Það er allavega það sem ég myndi velja. En þetta ræður þú úr öllum kössunum. Þú mátt áfram velja 1 kassa og borða mólana eins og flokksforystan ákvað að stilla því upp eða jafnvel flokkurinn allur. En þú mátt líka opna alla kassana og velja þá móla sem þú vilt. Nú í þessum kafla frumvarpsins felur í sér viðamestu umbæturnar á gildandi stjórnarskrá. Núgildandi stjórnarskrá byggir að miklu leyti á stjórnarskrá Íslands eins og við fengum hana frá Danmörku á sínum tíma 1874. En var lítillega breytt þarna þegar við fengum sjálfræði okkar og talaðum, já við viljum bara breyta henni rétt strax. Þetta er bara svona til bráðabirgða, við erum að fara að breyta henni. Þessi heildarendurskoðun fór ekki fram og hún var geymd, en takið eftir því heildarendurskoðunin byrjaði síðan aftur 2010 þegar að landsmenn komu saman á þjóðfundi tæpir 1000 Íslendingar valdir að handahófi og ákváðu þetta eru gildin og þetta eru ákvæðin sem við viljum fá í nýja stjórnarskrá. Og þjóðin kaus síðan á stjórnlagaþingi sem að útfærði það eftir þessum tillögum sína fulltrúa. Og þeir lögðu fram frumvarp sem þjóðin mætti í þjóðaratkvæðagreiðslu og kaus að grundvalla nýja stjórnarskrá á þeim tillögum. Þannig að þjóðin er löngu byrjuð að vinna að nýrri heildarendurskoðun á stjórnarskránni. Það eru bara stjórnmálamennirnir sem hafa ekki hingað til tekist að hreyfa það áfram. Meira en þetta, meira en það sem við sjáum í dag. Nú er í þessum 4. kafla Alþingi er hlutverk og stjórnskipuleg staða Alþingis gagnvart öðrum örmum ríkisvaldsins gildir stjórnarskrá. Í dag er þetta tiltölulega óljóst, það er allt saman skýrt miklu betra. Og svo náttúrulega staða forseta Íslands í gildandi stjórnarskrá mjög óljós og hún skýrst mjög verulega og við stöndum iðulega frammi fyrir því að fólk sé að við erum ekki vissum alveg stjórnskipulega stöðu forsetan sem er alveg bagalegt sér í lagi þegar að forsetinn eins og það er skrifað í stjórnarskránni hefur alls konar vald og við skulum ekki horfa fram hjá því að hingað til hefur forsetinn bara verið að beita neitunarvaldinu sínu. Annars vegar málskotsréttinum sem er klárlega skrifaður í 27. grein stjórnarskrárinnar er áfram í þessu frumvarpi að hann geti vísað málum í þjóðaratkvæðagreiðslu þó að þingið hefur samþykkt einhver lög. Þetta situr áfram. Þetta hefur hann. Svo er núna fyrst Ólafur Ragnar neitaði hann að skrifa undir ef að Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, þáverandi forsætisráðherra, hefði segið við hann, heyrðu, geturðu skrifað undir fyrir mig hérna að ég megi rjúfa þing ef ég myndi leggja það fyrir þig. Ólafur Ragnar segir sagan á að hafa sagt nei, það ertu búin að tala við ríkisstjórn og þetta er allan sagan sem að gengur. Þannig að Ólafur Ragnar virðist hafa gert þetta, að segja nei, ég ætla ekki að skrifa undir. Þannig að hann beitir neitunarvaldinu sínu í krafti þess að það þarf undirskrift forsetans og það þvingar engin undirskrift forsetans á plagg. Snýr engin upp á höndina á honum með það. Nú er Guðni T.H. Jóhannesson hefur hann sagt varðandi uppreist æru, hann sagði ef þetta verður sett fyrir mig fleiri skjöl uppreist æru þá mun ég ekki skrifa undir þau. Þannig að hann er líka búinn að segja að hann ætli ekki að skrifa undir. Hann ætlar að beita neitunarvaldi með því að beita ekki undirskrift sinni. Þetta er það sem kallar neikvætt. Þetta er ekki frumkvæðisvald, þetta er neikvætt vald, þetta er neitunarvaldi. En aftur á móti sagði Ólafur Ragnar Grímsson sem forseti í kappræðum í forsetakosningunum 2012 að hann gæti lagt sjálfur fram frumvarp á Alþingi. Þetta er til á myndefni. Ef að forseti myndi beita því ákvæði að leggja fram frumvarp, bara beita frumkvæðisvaldinu sínu, þá eru alls konar ákvæði sem hann getur farið að gera. Hann getur sagt að menn þurfi ekki að fylgja lögum, það er ákvæði í stjórnarskránni sem heimilar það. Hann gæti, í rauninni er hann þá með það vald sem að þjóðin myndi sætta sig við að tiltölulega einvaldur einstaklingur myndi beita. Og það þarf 3/4 hluta þingsins til þess að hafa frumkvæði því að vísa forsetanum frá og svo þarf helmingur þjóðarinnar að samþykkja í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þannig að vinsæll popúlískur forseti í núverandi stjórnskipunlag með óvinsælt þing og óvinsæla ríkisstjórn gæti stigið ansi mörg brött skref
í átt að stjórnskipulagi, geðræðislegu stjórnskipulagi sem að flest okkar viljum ekki. Nýja stjórnarskráin kveður á skýrum hætti skipulag og starfshætti Alþingis og forsetans. Nú varðandi Alþingi þá eru 3 meginhlutverk þar, löggjafarstarfið, eftirlit með framkvæmdarvaldinu og fjárstjórnarvaldið. Og því sérstaklega lýst í greinum frumvarpsins. Reglum meðferð þingmála talsvert breytt, auk þess sem sérstakri grein meðferð þingsályktunartillagna og annarra þingmála bætt við. Eftirlitsvald þingsins styrkt og staða stjórnarandstöðu og minnihlutans efld. Valdi dreift. Skilyrði til greiðslu úr ríkissjóði án heimildar í fjárlögum þrengt talsvert og heimild til að veita ríkisábyrgð á einkaskuldum þarf að helgast af almannahagsmunum. Þá sett á fót nefnd sem heitir lögrétta, kosin á Alþingi til að gefa þinginu álit og þingmönnum álit stjórnskipulegt gildi lagafrumvarpa. Það ekkert svoleiðis batteri formlega til í dag sem skipað þinginu, þannig að þegar við stöndum frammi fyrir því þetta frumvarp mögulega brota stjórnarskrá, þá þurfum alltaf að styðjast við, eða iðulega styðjast við það sem kemur frá ráðuneytunum, sem að mér hefur ekki fundist rétt og hefur verið að sækja meiri fanga með þetta. En þarna fengjum við sérstaka nefnd sem myndi alltaf geta svarað okkur það hvort það væri mögulega að brjóta stjórnarskrána, þau frumvörp sem í meðferðum þingsins. Það blasti við okkur í efnahagshruninu sem reið við 2008 að það var ýmsir þættir í stjórnskipan landsins sem virkuðu ekki eins og þau skyldi. Það var nauðsynlegt að gera umbætur. Það ástæðan fyrir því að ég fór að skipta mér af stjórnmálum á Íslandi eftir hrunið. Þá var hópur sem lýðveldisbyltingin á netinu að leika sér með hugmyndir af því hvernig var þetta að breyta stjórnarskránni til þess að efla lýðræðið og auka ábyrgð og þátttökurétt almennings til þess að hafa meira frumkvæði og beint lýðræði. Og þetta kom fram í rannsóknarskýrslu Alþingis aðdraganda orsök falls íslensku bankanna sem og þjóðfundinu 2009 og 2010. Mikilvægi þess að breyta stjórnarskránni. Með þeirri niðurstöðu sem fram kom á þjóðfundinum 7. nóvember 2010 stjórnarskrána var að tempra vald í stjórnskipan landsins og að skert yrði á aðgreiningu löggjafar og framkvæmdarvalds. Að styrkja þyrfti stöðu Alþingis og efla stjórnsýslu. Nýja stjórnarskráin eykur sjálfstæði þingsins líka, gagnvart framkvæmdarvaldinu. Hún skýrir og skerpir á eftirlitshlutverki þingsins og leggur áherslu á að auka fagmennsku við undirbúning löggjafar. Til þess að ná fram þessari styrkingu löggjafarvaldsins gagnvart framkvæmdarvaldinu í frumvarpinu að finna eftirfarandi breytingar. Í fyrsta lagi að Alþingi kjósi forsætisráðherra í beinni opinni kosningu, þannig að það skýrt enn betur að forsætisráðherra og ríkisstjórn hans situr í skjóli meirihluta þingsins. Og það ítrekað með samspili við skýrt ákvæði vantraust. Þannig að það þingið sem kýs forsætisráðherra velur sér sína ríkisstjórn og það þingið sem leggur til að hvort að ríkisstjórnin sitji áfram, hvort að það sé skipt út forsætisráðherra og einhver annar komi í staðinn. Jafnframt getur forsætisráðherra ekki rofið þing. Það vald sem forsætisráðherra hefur í dag og það gríðarlega mikið vald að hann geti rofið þing og boðið til kosninga. Þetta agavaldið sem hann hefur á þingið meðal annars. Ef þetta virkar ekki og ef þingið einhvern veginn að standa í vegi fyrir forsætisráðherranum, þá segir það, þá bara boðið til nýrra kosninga. Í nýju stjórnarskránni þá segir þingið nei, þá skiptum við út þér forsætisráðherra og fáum nýjan forsætisráðherra sem getur betur stjórnað þessu landi. Í öðru lagi löggjafarhlutverk þingsins bætt. Alþingi verður eini handhafi löggjafarvaldsins. Forseti kemur ekki lengur að því, enda kemur hann ekki að framlagningu mála frá ríkisstjórn. Hann heldur þó óskertum málskotsrétti sínum til að vísa lögum sem þingið samþykkir í þjóðaratkvæðagreiðslu. Málskotsrétturinn óskertur, hann nákvæmlega eins. Áskilið að frumvörpum skuli fylgja mat og áhrifum. Möguleikinn opnaður á að frumvörp fari í 2 umræður frekar en 3, þá fjórðungur þingmanna geti vísað frumvarpi í lögréttu. Það segja fjórðungur þingmanna eru óvissir með hvort að þessi frumvarpi sé að brjóta lög, geta vísað málinu til lögréttu. Í þriðja lagi verður Alþingi aðeins rofið með ályktun þingsins sjálfs, sem ég nefndi áðan, en ekki samkvæmt ákvörðun forsætisráðherra. Þetta gríðarlega mikilvægt. Í fjórða lagi afnumin heimild forsætisráðherra til að gefa út bráðabirgðalög. Löggjafarvaldið á Alþingi og það eitt að fara með þeim.
5. lagi, sitja ráðherrar ekki lengur á þingi og verða þingmenn sem verða ráðherrar því að víkja þingsæti. Þetta eitt stórskref í átt að aðskilnaði löggjafar og framkvæmdarvalds og eykur sjálfstæði þingsins. Þess að þetta hérna í rauninni að þá eru einmitt ráðherrarnir, ég tala ekki ráðherrarnir sem líka formenn flokka, að þeir eru mikið innan og geta skipt sér töluvert mikið af störfunum á þingi. Í 8. lagi Alþingi fengin ýmis aukin verkfæri til eftirlits með framkvæmdarvaldinu meðal þeirra má nefna sem kveðið í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd í stjórnarskránni eða frumvarpinu til stjórnskipunarlaga. Þá jafnframt umboðsmaður Alþingis og Ríkisendurskoðun fellt inn í stjórnarskránni. Þetta eru eftirlitsstofnanir Alþingis gagnvart framkvæmdarvaldinu. Nú þá kveður frumvarpið ýmsar breytingar sem styrkja stöðu minnihlutans og munu því koma til með að auka samráð milli stjórnar og stjórnarandstöðu á Alþingi. Forseti Alþingis verður kjörinn með 2/3 hluta atkvæða, víkur hann frá almennum þingstörfum og hefur ekki atkvæðarétt. Er það til þess fallið að efla trausts alls þingsins til forsetans sem stýrir því. Þau sem fylgjast eitthvað með á Alþingi hafa nú ítrekað fylgst með því hvað þingmenn minnihlutans geta verið óánægðir með forsetan sem hefur í rauninni næstu því alræðisvald það hvað dagskrá þingsins, hvaða mál komast á dagskrá, hvaða mál komast í atkvæðagreiðslu og hvernig hlutum háttar varðandi framgang og málsmeðferð mála á Alþingi. Hann getur þvingað mál og nefnd ef því að skipta. Hann gríðarlega valdamikill og oft kvartar minnihlutinn undan því að þeim finnst hann ekki vera að starfa í þágu alls Alþingis heldur í þágu stjórnarmeirihlutans og réttilega. Það rétt ábending. Er þetta til þess fallið að efla traustið á þingforsetanum. Það ýmis mál sem krefjast lengri meðferðar og samþykktar og þurfa að fá aukinn meirihluta, það að segja að það þarf 2/3 hluta þingmanna til að samþykkja þau. Við vinnu stjórnlagaráðs voru það meginmarkmið að auka möguleika almennings á aðkomu að ákvarðanatöku, enda það réttur allra að koma að ákvarðanatöku sem þá varða. Þetta bara lýðræðisákvæði eins og það birtist líka í grunnstefnu Pírata, nákvæmlega þetta ákvæði. Þetta lýðræðisákvæði eins og það birtist á lýðræðisráðstefnu sem var síðan tekið saman plagg hjá Sameinuðu þjóðanna, aðalritari Sameinuðu þjóðanna lýðræðisfókusinn þar. Helstu breytingar til að tryggja betur lýðræðislega aðkomu almennings eftirfarandi. Málskotsréttur kjósenda. 76. greinin að 10% kjósenda geta knúið fram atkvæðagreiðslu nýsamþykkt lög og ef kjósendur hafnaði fallið úr gildi. Þannig að þetta málskotsrétturinn, það þessi öryggisventillinn sem á Bessastöðum, hann verður áfram þar. Þar getur forsetinn skrúa fyrir ef að Alþingi samþykkir lög, skrúa fyrir þetta og sendi þetta til þjóðarinnar. Þjóðin ákveður þá hvort að lögin halda gildi sínu. Í nýju stjórnarskránni þá bætist við annar öryggisventill sem að 10% þjóðarinnar getur sent í þjóðaratkvæðagreiðslu hvort að þjóðin vilji skrúa fyrir það mál og stöðva það. Þannig að við höfum 2 öryggisventla. Og eins og hefur komið fram að þá svona ákveðin skilyrði allavega sem Ólafur Ragnar Grímsson setti sem forseti þegar við vorum að reyna á áhrif á lækkun veiðigjalda 2013 á sumarþinginu, þegar Píratar koma fyrst á þing, að þá fórum við og tölum við Ólafur Ragnar og svo gefur hann út yfirlýsingu eftir þetta. Hann út af því að það var ekki grundvallarbreytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu, það var bara verið að lækka veiðigjöldin á því, þá ætlaði hann ekki að setja það í þjóðaratkvæðagreiðslu. En þjóðin hefði kannski ákveðið með sínum öryggisventli að gera það. Þannig að þarna réttur þjóðarinnar miklu ríkari til þess að stöðva mál ef þeim finnst Alþingi ekki vera að sinna sínum hlutverki, sínum hagsmunum. Nú, svo tillöguréttur kjósenda. Það að segja 2% kjósenda geta lagt fram þingmál eða frumvarp á þingi. Þingið getur lagt fram tillögu og svo hægt að setja þetta, nei þar við sem frumvarpið, þarna þetta til að, já, með frumvarpið, ef frumvarpið kemur þá gæti þingið lagt fram gagntillögu, en það varðandi þjóðarfrumkvæði. Þannig að fyrst öryggisventillinn, svo tillaga sem hægt að leggja hérna fram, þannig að hún fær strætt, og svo það þriðja. Það algjör frumkvæðisréttur, 10% kjósenda að leggja fram frumvarp. Og þetta kannski hægt að horfa á þetta sem annars konar öryggisventill. Fyrstu ventlarnir það til að skrúa fyrir mál. En okkur vantar líka vent að skrúa frá málum. Þegar stundum stjórnvöld að vanrækja hluti. Við vanrækja til dæmis það og maður hefur heyrt þetta í umræðinu sem já, sko,
aldraðir og eitthvað svona, er í slæmri stöðu og sér að fólk á stofnunum kemst kannski ekki í bað, skilur í heila viku og svo framvegis. Nú, þegar maður hefur að ræða við hagsmunasamtök eldri borgara, þá er ljóst að ef að það kæmi fram einhvers konar svona réttlæt nálgun á þetta sem að ríkisstjórnin verður að vanrækja, þá gætu sem sagt, þá að segja, samtök í samfélaginu sem að gæta hagsmunum sem við erum öll sammála, lagt slíkt til í þjóðaratkvæðagreiðslu. Lagt til að það sem er verið að vanrækja skuli gert. Eitt annað dæmi til dæmis fjárframlög fyrirtækja til stjórnmálaflokka. Það er eitthvað sem að landsmenn vilja klárlega skrúfa meira fyrir. Þetta er eitthvað sem er ekki gert. Það er vanrækt að gera þetta og bregðast við þeim vilja landsmanna. Landsmenn geta skrúfað frá mál, komið á dagskrá hérna með 10% kjósenda á bak við sig. Stjórnarskrárbreytingar verða síðan að bornar undir þjóðina í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þannig að það þarf ekki alltaf þessar 2 kosningar á milli sem hefur gert það nánast ógerning að breyta stjórnarskránni, sem er raunin það stóra atriði sem að hefur orsakað það að þjóðin hefur ekki fengið sínum vilja framgengt. Það er alltaf þessar 2 kosningar á milli. Þetta er eitt af því sem er í vinnu nefndar Katrínar Jakobsdóttur sem er núna að vinna breytingu á stjórnarskránni. Eitt af þeim atriðum sem verið að skoða þar, og við Píratar settum það sem skilyrði að það var inni, að það er að breyta breytingarákvæðinu. Þannig að þess að breyta stjórnarskránni hvenær sem er, hvenær sem þjóðin er tilbúin að breyta stjórnarskránni. Það þurfi ekki þessar 2 kosningar. Það þurfi ekki að vera þingkosningar á milli. Svo er margt annað gott í þessu frumvarpi. Ég sé að tíminn minn er að verða búinn og kannski nefni örfáatriði henni viðbót. Eitt er varðandi, ég held að bara á þessum myndum hérna sé ég bara búin að nefna helstu atriðin. Ég tók saman þessar myndir af svona flæðirit á mismunandi stjórnskipan eins og hún er núna á Íslandi og hins vegar eins og frumvarp stjórnlagaráðs myndi gera það. Og ég skal bara birta þetta á Facebook-síðunni minni ef það er ekki þar ennþá, þannig að fólk geti skoðað það. Ég held sér bara nokkuð sáttur með það sem fram hefur komið. Og bara bendi á að þetta frumvarp niður í stjórnarskrá, það inniheldur alla þá vinnu sem bæði þingið og þjóðin var búin að gera þangað til að það var sett niður í skúffu 2013. Og með þessu frumvarpi er strax hægt að halda áfram það sem frá var horfið. Þannig að nýja stjórnarskráin er tilbúin fyrir þing og ríkisstjórn sem er tilbúin að taka það úr skúffunni, klára það hérna á Alþingi og senda það til ykkar þjóðarinnar. Takk. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur segir, með leyfi forseta, ríkisstjórnin vill halda áfram heildarendurskoðun stjórnarskrárinnar í þverpólitísku samstarfi með aðkomu þjóðarinnar og nýta meðal annars til þess aðferðir almenningssamráðs. Nefnd málið mun hefja störf í upphafi þings og leggur ríkisstjórnin áherslu á að samstaða náist feril vinnunnar. Tilvitnun lýkur. Nefnd skipuð formönnum flokka sem sæti eiga á Alþingi hefur nú fundað 9 sinnum frá því ríkisstjórnin tók við völdum í byrjun desember 2017. Er sú vinna enn í gangi og er allt gott með það og breytir framlagning þessa frumvarps engu þá vinnu. Og verði ég að segja að ég gleðst innilega yfir því að við séum í dag að ræða þetta frumvarp. Og gleðst ég innilega yfir því að þetta frumvarp hafi nú verið lagt fram hér aftur á Alþingi. Af því að þetta vinnur nefnilega vel saman. Það er að segja formannanefndin og svo hin þinglega meðferð þessa frumvarps. Við getum nefnilega og eigum að hjálpast að.
Stjórnarskrárgjafinn er þjóðin. Þjóðin skal kjósa stjórnarskrá en löggjafinn, Alþingi Íslendinga, þarf að útbúa frumvarpið þannig að við förum eftir lögum og það er okkar hér, þingmanna, að vinna þetta frumvarp til stjórnskipunarlaga og klára málið. Hér gefst almenningi og félagasamtökum kostur á að skila inn umsögn málið, mæta fyrir nefndir og halda áfram með umræðuna þetta plagg sem að við erum búin að kjósa að eigi að vera grundvöllur nýrrar stjórnarskrár, nýs samfélagssáttmála. Af þessu tilefni að við erum hér, þá ætla ég í rauninni ekki að fara djúpt ofan í einstök ákvæði þessa, kannski vegna þess að í fyrsta lagi hef ég greitt atkvæði frumvarp stjórnlagaráðs sem ég óskaði eftir að yrði lagt til grundvallar við vinnuna, en líka af því að við erum hér í fyrstu umræðu þetta mál og mig langar kannski að fara meira inn í ferilinn og hvers vegna við eigum einmitt núna að vera að klára þetta. Þó að vissulega megi segja að við eigum að vera löngu búin að því. Mig langar þess vegna að fara aðeins yfir sögu stjórnarskrár lýðveldisins Íslands. Stjórnarskrár sem að okkur hefur verið kennt í sögubókunum að Kristján IX hafi afhent okkur. Enda er stytta af afhendingunni beinlínis fyrir framan stjórnarráðið okkar. En það var ekkert Kristján IX sem afhenti okkur plaggið. Enda hvað hann hafa haft sáralítinn áhuga á okkur, Íslendingum, okkar hugðarefnum eða sjálfstæðisbrölti okkar yfirleitt. Kristján þessi IX afhendi Íslendingum aldrei stjórnarskrána þegar hann kom í heimsókn til Íslands árið 1874, heldur barst hún til Íslands löngu seinna eða 1904 og var svo send aftur utan árið 1928. Styttan góða fyrir framan stjórnarráðið verður því eiginlega að teljast vera nokkuð snilldarleg sögufölsun. En það er kannski einmitt það sem að einkennir allt þetta mál. Það er að segja vinnuna við að semja samfélagssáttmála fyrir íslensku þjóðina, stjórnarskrá lýðveldisins Íslands. Af því það er nefnilega alls konar sögufölsun í gangi allt þetta ferli. Hvort sem er að ræða ferlið frá 1874, 1944 eða 2010. Þegar heildarendurskoðun, þegar Alþingi samþykkti að fara í heildarendurskoðun á stjórnarskránni okkar. Það eru fjölmargar sögufalsanir í gangi eftir því hver talar. Stjórnarskráin okkar sem við höfum verið að notast við undanfarna áratugi var ávallt talið vera bráðabirgðaplagg og það virðist ekki vera mikill ágreiningur. Frá 1874 til 1942 voru lögð fram 36 mál á þingi til breytinga á stjórnarskránni. 4 sinnum náðu breytingar fram að ganga, þar á meðal þegar stofna átti lýðveldið Ísland. Þingmannanefnd skyldi smíða tillögur til breytinga á stjórnarskránni en skýrt var tekið fram að óheimilt væri að gera nokkrar aðrar breytingar en þær sem beinlínis leiddu af sambandsslitunum við Danmörku og lýðveldisstofnun. Mikilvæg forsenda þeirrar samstöðu sem ríkti við afgreiðslu breytinganna 1944 var að þær skyldu bara ná til þessara afmörkuðu þáttar stjórnskipunarinnar í sátt. Það varð að vera sátt. Mig grunar að þeir sem hlusta á þessa ræðu kannist svolítið við þetta orð sátt þegar kemur að breytingum á stjórnarskránni. En í áliti á þeim tíma sagði að nefndin skyldi áfram undirbúa aðrar breytingar á stjórnarskránni. Felld voru út ákvæði konung og innleidd ákvæði forseta. Hlutverk forseta var að flestu leyti mjög sambærilegt við hlutverk konungs áður, enda flókið að fara að breyta of miklu. Það var víst ekki algjör sátt. Að öðru leyti stóð stjórnarskráin óbreytt en frekari breytingar áætlaðar. 12 manna nefnd var skipuð til ráðgjafar eldri nefnd og enn var skipuð nefnd og enn var skipuð nefnd. 2 árum síðar
enda hafði fyrrinefnd lognast út af. Það var eitthvað lítið fundi. Á árunum 1944 til 2005 komu fram fjölmargar nefndir með tugum meðlima án nokkurs sýnilegs árangurs. Einstaka breytingar hafa vissulega verið gerðar, aðallega varðandi þingið sjálft. Varðandi kjördæmaskipan, þegar þingmönnum þótti það brýnt, og afnám deildarskiptingar, þegar þingmönnum þótti það brýnt. Í tilefni af 50 ára afmæli lýðveldisins var svo samþykkt breyting á mannréttindakaflanum og þessu gjarnan flaggað með því að það hafi nú heldur betur verið farið í stórkostlegar breytingar á stjórnarskránni. Þannig að þetta stjórnarskrárbreytingarbrölt sé nú óþarfi. Þetta varðandi breytingar á þinginu og þessar breytingar á mannréttindakaflanum virðast stjórnmálaflokkar lýðveldisins hafa getað sammælst en þegar kemur að grundvallaratriðum við stjórnskipun og sameiginlegar auðlindir okkar, þá virðist samstaðan hverfa og sáttin sömuleiðis. Lítið fer fyrir henni og enn sitjum við uppi með þetta bráðabirgðarplagg danska konungsins sem að mörgu leyti ósköp úrelt. Sú heildarendurskoðun stjórnarskrárinnar sem fara átti fram eftir að lýðveldisstjórnarskráin var sett fór loksins af stað með skipun stjórnlagaráðs 25 einstaklinga úr ýmsum áttum og var þetta samþykkt hér á Alþingi 2010 með lögum stjórnlagaþing og í kjölfarið kosið stjórnlaganefnd og stjórnlagaráð. Kosning til stjórnlagaþings sem sinna ætti þeirri vinnu heildarendurskoðun sem Alþingi hafði samþykkt. Kosningin var svo kærð og ógilti Hæstiréttur þá kosningu og þetta líka af andstæðingum breytinga talið vera merki það að öll sú vinna sem stjórnlagaráð fór svo í við að smíða heildarendurskoðun að sú vinna sé á einhvern hátt ómarktæk. Sömu aðilar telja þó ekki að allar þær nefndir sem hafa verið á störfum frá 1874 og hafa verið handvaldar hér af Alþingi, allar þær nefndir séu á einhvern hátt umboðslausar. Það hefur bara aldrei hvarflað á nokkrum manni að Sigurður Líndal og allir þeir lögspekingar sem hafa verið hér áratugum saman, að þeir hafa á einhvern hátt ekki mátt koma að þeirri vinnu. En andstæðingar breytinga, þeir þreytast ekki á að benda á að stjórnlagaráðið sem 25 manna ótrúlega fjölbreytti hópur sem vann linnulaust í 4 mánuði að breytingum á stjórnarskránni, að þau vilja meina að sá hópur sé á einhvern hátt með minna umboð en hinar nefndirnar eða þær nefndir sem áður hafa komið. Þetta auðvitað algjörlega fráleit sögufölsun vegna þess að Alþingi Íslendinga kaus þennan hóp. Á 4 mánuðum var smíðuð ný stjórnarskrá. Nýja stjórnarskráin var svo borin undir þjóðina í þjóðaratkvæðagreiðslu 20. október 2012, hvar 73% kjósenda samþykkti að tillögur stjórnlagaráðs skyldu lagðar til grundvallar. Þetta algjört lykilatriði, herra forseti. Þjóðarviljinn hefur í allan þennan tíma verið virtur að vettugi. En bíðum við, þegar rætt lítið traust á stjórnmálum, tel ég fullvíst að þessi vanvirðing við þjóðarviljann spili þar einmitt stærstan þátt. Það ekki í boði að efna til þjóðaratkvæðagreiðslu og fylgja ekki niðurstöðum. Ég lagði það til á síðasta löggjafarþingi að við myndum klára málið með því að leggja fram þetta plagg sem við í Samfylkingunni vorum búin að útbúa og ætluðum að leggja fram þá til þess að við gætum gefið þjóðinni nýja stjórnarskrá í fullveldisgjöf. Það hefði að mínu mati verið meiri bragur á því en að segjast vera að gefa þjóðinni hafrannsóknarskip sem að þjóðin sjálf borgar fyrir með skattpeningunum sínum og draga svo til baka fé til Hafrannsóknastofnunar þegar kemur að eftirlitinu sem að hafrannsóknarskipið á að sinna. Mér hefði þótt meiri bragur á því að við færðum einmitt þjóðinni stjórnarskrána sem að þjóðin kaus og bað að yrði lögð til grundvallar við heildarendurskoðunina.
En stjórnarflokkarnir féllust ekki á þessa tillögu af því að það ekki samstaða málið, það vantar fullkomna sátt. Og það nefnilega þetta með þessa sátt sem ég átta mig ekki alveg á vegna þess að þegar afgreiða á önnur frumvörp hér á Alþingi þá dugir að það sé meirihluti fyrir því. Ég held, herra forseti, að við hér á Alþingi skuldum þjóðinni það skilyrðislaust að við klárum þessa vinnu og þetta þarf ekki að taka neinn óhemju tíma og það langt í frá að þessi vinna þurfi að taka 2 kjörtímabil. Við munum í Samfylkingunni að sjálfsögðu halda áfram að starfa með nefnd forsætisráðherra sem að vinna að ýmsum breytingum og kalla til sín sérfræðinga, en ég mun ekki liggja á mínu liði í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd þegar kemur að vinnu við þetta frumvarp. Af því að ég held að ef þjóðin hafi gott af að fá eitthvað á þessum tímapunkti á 10 ára afmæli búsáhaldabyltingarinnar, þá það að eignast sinn samfélagssáttmála. Mig langar í lokin að henda þeim afgangi að ræðunni sem ég hafði skrifað, nota hana bara seinna og lesa eingöngu aðfararorðin. Aðfararorð að nýrri stjórnarskrá sem að hljóma svona: Við sem byggjum Ísland viljum skapa réttlátt samfélag þar sem allir sitja við sama borð. Ólíkur uppruni okkar auðgar heildina og saman berum við ábyrgð á arfi kynslóðanna, landi og sögu, náttúru, tungu og menningu. Ísland frjálst og fullvalda ríki. Hornsteinar þess eru virðing fyrir lögum, frelsi, jafnrétti, lýðræði og mannréttindum. Stjórnvöld skulu vinna að velferð íbúa landsins, efla menningu þeirra og virða margbreytileika mannlífs, lands og lífríkis. Við viljum efla friðsæld, öryggi, heill og hamingju á meðal okkar og komandi kynslóða. Við einsetjum okkur að vinna með öðrum þjóðum að friði og virðingu fyrir jörðinni og öllu mannkyni. Í þessu ljósi setjum við okkur nýja stjórnarskrá, æðstu lög landsins sem öllum ber að virða. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, það Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Aðeins meira sáttina. En sáttin fékkst í þjóðaratkvæðagreiðslu 20. október 2012. Það eina sem getur tekið þá sátt aftur önnur þjóðaratkvæðagreiðsla. Það þýðir að öll sátt breytingar verða að vera sátt breytingar á frumvarpi stjórnlagaráðs sem eiga að liggja til grundvallar að nýrri stjórnarskrá. Ekki sátt að það eigi að gera breytingar á stjórnarskrá, það á að breyta stjórnarskránni. Það voru niðurstöður kosninganna. Sáttin verður að vera ef það á að breyta einhverju í frumvarpinu sjálfu. Ég ekki endilega sáttur við allar breytingarnar í því frumvarpi sem hér lagt fram, enda það bara staða málsins eins og það var þegar það kom síðast út úr nefnd. Þannig að það endurspeglar ekkert endurlega óska niðurstöðu mína af því að þær eru nokkrar breytingarnar frá frumvarpi stjórnlagaráðs, eins og þær hafa verið gerðar í vinnu Alþingis síðan þá. En málið eins og statt núna einfaldlega eins og það komið upp úr skúffunni. Við eigum að sjálfsögðu eftir að taka efnislega afstöðu til þeirra breytinga miðað við það hvernig þær eru frá frumvarpi stjórnlagaráðs. En mig langar til þess að fara aðeins yfir svona efni sem ég fjallaði hérna fyrir nokkrum árum síðan þegar að stjórnarskráin var mikið í umræðunni fyrir kosningarnar 2016 og rifja aðeins upp það sem ég fjallaði þá. En þá hafði nýja stjórnarskrá verið mikið í umræðunni á undanförnum árum og það ennþá. Sumir mæla með nýrri stjórnarskrá en aðrir vilja litlar eða jafnvel engar breytingar. Umræðan eðlileg, breytingar geta verið flóknar og erfiðar nefnilega. Hvað þá breytingar á einhverju eins mikilvægu og sjálfri stjórnarskránni?
Ég hef heyrt ýmis rök í eina eða aðra áttina fyrir því að það eigi ekki að breyta stjórnarskránni. Rökin eru allt frá því að breytingar munu valda óvissu til þess að það sé óvissa að halda núverandi stjórnarskrá. Sikkur öfganar. Nú eru stjórnarskrár uppfærðar tiltölulega reglulega í flestum löndum heimsins. Líftími stjórnarskrá í vestrænum lýðræðislöndum 70 til 80 ár. Stjórnarskrá Íslands nú að verða 75 ára miðað við 1944, annars að verða 100 ára þá á næsta ári miðað við sambandslögin. Sem sagt vel komin fram yfir eftirlauna aldur. Sumir segja að hún hafi verið komin vel til ára sinna á fyrsta degi. En samfélagið breytist einmitt og því verður samfélagssáttmálinn óhjákvæmilega að breytast með. Kannski ekki heilulagi eins og sumir stinga upp á, en það þarf óhjákvæmilega að breyta og bæta með tíð og tíma. Í kosningum frumvarp stjórnlagaráðs þann 20. október 2012 greiddu 2/3 þeirra sem kusu með því að frumvarp stjórnlagaráðs yrði lagt til grundvallar nýrri stjórnarskrá. Ekki breyttri stjórnarskrá, nýrri stjórnarskrá. Ég hef einnig heyrt alls konar kvartanir þessa kosningu. Það sett út á kirkjuspurninguna, eða fólk vissi ekki hvað það var að kjósa eða farið í orðaskilgreiningar á grundvallar, eða kvartanir kosningaþátttöku. Ég segi það oft að gamni með tilliti til kosningaþátttöku að ef 40% samþykkiströskuldur, eins og var nýlega í stjórnarskrá Íslands, hefði verið í kosningunum sem leiddu til fullveldis Íslands 1. desember árið 1918, þá hefði sú kosning fallið á mætingu og Ísland hefði ekki orðið fullvalda þann dag. Mér finnst umræðan nýja stjórnarskrá og rökin gegn því að hún verið tekin upp vera mjög ómarkviss. Í þannig aðstæðum fer ég að telja. Ég skrifaði því lítið forrit sem skiptir texta stjórnarskrárinnar og frumvarpi stjórnlagaráðs niður í setningar. Til dæmis verður 10. grein stjórnarskrárinnar, forsetinn vinnur eið eða drengskaparheit af stjórnarskránni hann tekur við störfum, að yst af þessum eða heiti skal gera 2 samhljóða frumrit, geymi Alþingi annað en Þjóðskjalasafn hitt. Það verður þá að setningunum í mínu forriti að þessum 3 setningum, forsetinn vinnur eið eða drengskaparheit af stjórnarskránni hann tekur við störfum, annars vegar, svo af eiðstaf þessum eða heiti skal gera 2 samhljóða frumrit og svo að lokum geymi Alþingi annað en Þjóðskjalasafn hitt. Ég ber svo saman hverja setningu í stjórnarskránni og leita í gegnum allar setningar í frumvarpi stjórnlagaráðs að þeim setningum sem eru líkastar og vel úr þeim lista sem annaðhvort nákvæmlega eins eða mjög svipað. Til dæmis passar setningin í dæminu að ofan við forsetinn vinnur eið eða drengskaparheit af stjórnarskránni hann tekur við störfum við setninguna í nýju frumvarpinu, nýju stjórnarskránni. Forseti Íslands undirritar eiðstaf af stjórnarskránni þegar hann tekur við störfum. Textinn ekki nákvæmlega sá sami en markmið setningarnar það sama og því ber ég þær geri þær sambærilegar. Í texta stjórnarskrár Íslands eru 203 setningar. Í frumvarpi stjórnlagaráðs eru hins vegar 378 setningar. Nýja stjórnarskráin því mun lengri en núverandi stjórnarskrá og spurningin sem ég vil svara með því að bera saman allar setningar stjórnarskrárinnar og frumvarp stjórnlagaráðs hversu mikið af núverandi stjórnarskrá í nýju stjórnarskránni. Að minnstakosti 160 setningar úr stjórnarskránni að finna í frumvarpi stjórnlagaráðs og þá eru þær 43 setningar úr núverandi stjórnarskrá sem hverfa. Ég með ágætis lista af þeim setningum sem hverfa en ná hérna yfir 1,5 blaðsíðu í smáletri en ég svona sleppa því að lesa þær allar upp því að það frekar leiðilegt. Enda eru þær setningar sem að fara og eru gagnslausar af því leyti til. Einhverjir af þessum setningum breyttust í meðferð stjórnlagaráðs, til að mynda 51. grein atkvæðisrétt ráðherra, að þeir hafi bara atkvæðisrétt ef þeir eru einnig alþingismenn. Þá það algjörlega slegið af í frumvarpi stjórnlagaráðs. Ráðherrar geta ekki setið sem þingmenn á sama tíma og þeir eru ráðherrar og það hafa þannig ekki atkvæðisrétt. Einhverjir af þessum greinum sem eftir eiga því hliðstæðu eða kannski andstæðu og í frumvarpi stjórnlagaráðs því raun fleiri en 160 greinar úr stjórnarskránni sem halda sér í frumvarpi stjórnlagaráðs ef maður fer út í þannig nákvæmni, en ég ákvað að vera hófsamur hvað þetta varðar. Nýjar greinar samkvæmt þessari talningu 228. Það 10 fleiri en útreikningur myndi láta mann halda, en ástæðan fyrir því að sumar greinar frumvarp stjórnlagaráðs eiga við fleiri en eina setningu stjórnarskrárinnar.
Eftir standa þá 228 setningar í frumvarpi stjórnlagaráðs sem passa ekki við neina setningu í núverandi stjórnarskrá. Reikningsdæmið lítur þá einhvern veginn svona út. Frumvarp stjórnlagaráðs þá jafnt og núverandi stjórnarskrá mínus 43 setningar og svo pluss 228 nýjar setningar. Þar sem þær setningar úr núverandi stjórnarskrá eru nákvæmlega eins eða lítið breyttar. Að mínu mati ætti umræðan að snúast þessar 48 setningar sem hverfa og spyrja okkur þá, er nauðsynlegt að þær hverfi eða er nauðsynlegt að halda þeim? Og þessar 228 setningar sem bætast við. Það augljóst að núverandi stjórnarskrá heldur sér að mestu leyti í þessu, þar sé að næstum því 79% af núverandi stjórnarskrá lifir áfram í gömlu stjórnarskránni. Það í raun bara verið að bæta við. Vissulega eru orðalagsbreytingar og skýringar sem að gerir margt mun betra. Viðbætur að finna í frumvarpi stjórnlagaráðs í nær öllum greinum, nema 29 greinum sem engar breytingar að finna. Allar aðrar greinar innihalda setningar sem eru viðbót við núverandi stjórnarskrá. Listinn af þeim greinum mjög langur og hann hérna á 1, 2, 3, 4, 5, 6 og hálfri blaðsíðu, hvorki meira en minna. Og ég ætla ekki heldur að lesa þann lista upp. Hann að finna hérna í þessu ágætis riti hérna og kannski setja einhvers staðar í frétt eða á vefinn þannig að fólk getur bara að skoða listan sjálft. En þessi atriði og þessar setningar og þessi ákvæði á umræðan að snúast. Þar eru líka ýmsar aðrar greinar eins og ráðherra gerir þjóðréttarsamninga fyrir hönd Íslands í stað forseta áður. Ég hefði getað flokkað þær líka saman, þó að þessi breyting þá það sama markmið að þá þarf að gera þjóðréttarsamninga, það bara skipt hver gerir þá. En þá myndi þá fjölga ennþá þeim greinum sem að núverandi stjórnarskrá að finna í frumvarpi stjórnlagaráðs. En ég let það vera líka, af því að það var skipting hlutverk, að þá var það ákveðin breyting sem ég ákvað að gera ekki sambærilega við það sem var í núverandi stjórnarskrá. Þannig að öll umræða að breyta stjórnarskránni eins og hún liggur fyrir núna með frumvarpi stjórnlagaráðs, kollvarpi einhverju, búið til einhverja lagaóvissu, lýst í einföldu orði, bull. Ég ætla ekki að vera skafanlegt af því, það bara einfaldlega þannig. Núverandi stjórnarskrá að finna í frumvarpi stjórnlagaráðs í annarkvort orð fyrir orð eða í eilítið breyttri mynd til þess að vera skýrara að öllu leyti, skýra greinina betur. Þannig að ég hlakka til að tala meira og eiga umræðu þessar greinar, af hverju það ekki lengur þörf á því að hafa greinina forseti lýðveldisins hefur aðsetur í Reykjavík eða nágrenni. Þörf á þeirri grein í stjórnarskránni? Ég myndi halda ekki. En ég alveg tilbúin til að tala það. Og ég tilbúin til að tala það hvort að greinin fyrri spjöll skuli bætt eftir föngum eigi að vera í nýrri stjórnarskrá eða ekki. Mér finnst það frekar augljóst. Það ákveðin réttindi sem eru innifólgin í því. Að sjálfsögðu erfitt að tala eina og einu setningu og þetta þarf að vera í samhengi allrar greinarinnar. En þetta upptalningin á því og samanburður á núverandi stjórnarskrá og frumvarpi stjórnlagaráðs. Sem mér finnst mjög mikilvæg gögn í umræðuna til þess að slá á þá gagnrýni sem hefur komið á ferlið að búa til nýja stjórnarskrá og til þess að slá á rauninni á ákveðin ótta að full á móti fá ekki að ráða. Þannig verðum við að hafa sátt að breyta frumvarpi stjórnlagaráðs en ekki það að breyta stjórnarskránni. Því ef við erum alltaf að leita sátt við að breyta stjórnarskránni, þá ræður full á móti. Og ég vil ekki að full á móti ráði. Einn þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir hans yfirferð sem var mjög gagnleg. Ég naut að hann tilgreindi ekki uppáhalds sérstaka ákvæðið mitt í núgildandi stjórnarskrá. Og þess vegna langar mig að spyrja hv. þingmann hvort hann geti útskýrt umrætt ákvæði fyrir mér.
En umrætt ákvæði er 30. grein núgildandi stjórnarskrár sem hljómar svona: Forsetinn veitir, annaðhvort sjálfur eða með því að fela það öðrum stjórnvöldum, undanþágur frá lögum samkvæmt reglum sem farið hefur verið eftir hingað til. Og þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Þetta er í 30. greinu sem er ein af þeim 43 setningum sem hverfur, blessunarlega. Enda er þessi grein dálítið svona gerræðisleg ef maður þetta býður upp á ákveðið svona innvaldstilburði, myndi ég halda. En nákvæmlega af hverju þessi grein ætti að vera eða fara er vel farið yfir svo sem í yfirferð stjórnlagaráðs, frumvarpi stjórnlagaráðs, og mín persónulega skoðun er frekar einföld, þó að það geti mjög vel verið flóknari útskýring á því, er eins og ég segi að þetta brýtur lögræðisregluna bara, einfaldlega. Það er bara að forsetinn geti gert hvað sem hann vill er ekki eitthvað sem ég hef áhuga á að stjórni mínu lífi. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir svarið sem þó í rauninni kom ekki, af því að ég spurði þingmanninn hvort hann gæti þýtt umrætt ákvæði fyrir okkur hér í þingsal og þá sem heima sitja og á pöllum sitja, kannski útskýrt hvað þetta ákvæði merkir. Getur forseti ákveðið að einhver lagaákvæði eigi bara ekki við? Getur forseti ákveðið að einhverjir tilteknir aðilar þurfi kannski ekki að fara að einhverjum ákveðnum lögum eftir því sem að honum hugnast? Getur hann ákveðið að einhver einn aðili þurfi ekki að fara að lögum en aðrir þurfi það, eða bara eitt tiltekið lagaákvæði? Og svo langar mig að spyrja hv. þingmann svona fyrst ég er hérna, hvort að þingmaðurinn telji að handhafar forsetavalds, þegar forsetinn þarf að bregða sér af bæ, hvort að handhafar forsetavalds hafi þetta vald líka, og er þá að ræða til dæmis forseta þings, forseta Hæstaréttar og forsætisráðherra, hvort að hv. þingmaður telji þá að hæstv. forseti Alþingis Steingrímur J. Sigfússon geti ákveðið þegar að okkar ágæti forseti Guðni T.H. Jóhannesson bregður sér á bæ, hvort að hann hafi vald til þess að ákveða að einhver lög gildi ekki og geti þá gert það í samráði við forseta Hæstaréttar og forsætisráðherra, eða getur hver og einn handhafi ákveðið þetta? Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, svarar andsvari síðara sinni. Ég taldi þetta vera túlkurinn eða þýðinguna á þessari grein, þetta er svona einræðis túlkurinn. Hún verður eins og hv. þingmaður benti á ennþá áhugaverðari ef hún er sett í samhengi við 13. greinina, að forseti lætur ráðherra framkvæma vald sitt. Þannig að það er ekki nóg með ef að sú túlkun á núverandi stjórnarskrá er gerð eins og margir höfðu viljað halda fram áður en að málskotsréttinum var beitt eða neitað undirrita, þar sem að forsetinn átti í rauninni bara að vera valdlaus út af einmitt 13. greininni. Ef hún á við 30. greinina þá getur það í rauninni forsætisráðherra sem getur gert nákvæmlega allt þetta vald sem var talið hérna upp í 30. greininni. Þannig að ég held að þetta sé ein af lykilástæðunum fyrir því, einmitt þetta moð með það hvert vald forseta er í raun og veru, hvað af því er í höndum ráðherra án þess að forseti geti gripið til þess hvenær sem er.
sé eins og ein aðalástæðan fyrir því að við þurfum að uppfæra allavega þennan kafla og að mínum mati náttúrulega alla stjórnarskrána, af því að það er gegnsýrð af þessu vandamáli, þessu konungs vandamáli. Hversu táknrænt sem það er, að þá það stendur þetta samt þarna. Og við höfum séð það að forseti bara tekur sér þetta vald sem er skrifað hérna í núverandi stjórnarskrá og það enginn sem getur mótmælt því. Það vandamál. Við erum ekki með lögréttu til dæmis og svoleiðis sem segir að það væri stjórnarskrárbrot sem forseti gerir. Þannig það forseti til dæmis að neita því að slíta þingi þegar forsætisráðherra kemur með ég vil slíta þingi, var það brot á stjórnarskránni eða var það bara forseti að nota vald sitt? Veit það ekki, það veit enginn. Andsvörum lokið. Til máls tekur Guðmundur Andri Thorsson, hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, virðulegur forseti. Þessi grein sem hv. þingmenn Helga Vala Helgadóttir og Björn Leví Gunnarsson voru hér að ræða kannski dæmi, kannski óvenju svona, ég leyfi mér að segja ískyggilegt dæmi lagagrein sem bæði óljós og torskilin og mjög teygjanleg og túlkanleg. En hún varðar hins vegar grundvallarvald þeirra sem fara með völdin hér á landi og getur í höndum einhverja snúist þannig að jafnvel sé hætta á einhvers konar gerræði. Þessi grein held ég að sé kannski ágætt dæmi þann vanda sem við stöndum frammi fyrir, sem sá, ekki síst, meðal annars, að ýmis ákvæði gildandi stjórnarskrár eru óljós og torræð og túlkanleg og hafa þá jafnframt leitt til þess að lögmenn hafa getað túlkað lög af hugvitssemi og fimi sem stundum hefur jafnvel leitt til þess að erfitt hefur verið að koma jafnvel lögum yfir menn. Ég ætla ekki að hafa mörg orð hér í þessum stól. Háttvirtir þingmenn Jón Þór og Helga Vala Helgadóttir og Björn Leví Gunnarsson, þau hafa öll farið vel yfir málið, bæði innihaldi þessarar nýju stjórnarskrár og sögu málsins, og svo rakti Björn Leví ágætlega hér áðan samanburð á það er nú kannski ekki rétt að vera að tala í síma núna, samanburð á núgildandi stjórnarskrá og svo aftur tillögum stjórnlagaþings og rakti þar ágætlega þá hugmynd sem stundum heyrist að hér séum að ræða mjög róttæka þetta sé nokkurs konar byltingarplagg sem að setja allt þjóðlífið í uppnám ef að samþykkt verður. Eins og stjórnarskráin horfir við mér þá er hún aldrei útrætt mál. Stjórnarskrá er aldrei útrætt mál. Stjórnarskrá er ekki partur af, er ekki háð náttúrulögmálum, hún er ekki partur af náttúrulögmálunum, hún er ekki eins og veðrið eða fjöllin eða hafið. Hún er mannanna verk. Hún er ekki ytri aðstæður sem við höfum ekkert að segja. Heldur er hún ytri aðstæður okkar lífs, vissulega. Hún grundvallar ytri aðstæður okkar lífs, en við sjálf þurfum að móta þessar ytri aðstæður og við gerum það saman.
Við gerum það með því að gera sáttmála hvert við annað ákveðnar grundvallarreglur í samskiptum okkar, grundvallarleikreglur í samfélaginu, grundvallarlög, enda heitir stjórnarskrá. Þetta er eitt af þeim fáu tilvikum þar sem að nágrannalöndin eiga betra orð en við eitthvað fyrirbæri. Þau tala grunnlög, grundvallarlög. Og stjórnarskráin er grundvöllurinn undir öllu, og ef að, eins og Eysteinn Munkur segir í Lilju, að undirstaðan sé réttleg fundin, þá er það farsælt, og að sama skapi er það ófarsælt ef grundvöllurinn er ekki góður. Þetta er sem sagt lifandi plagg. Þetta er, eins og margir hafa bent á, þetta er samfélagssáttmálinn. Eftir hrun þá gafst hér alveg einstakt tækifæri til þess að taka þennan samfélagssáttmála upp, svo að segja, vinna saman að því að mynda nýjan samfélagssáttmála, og sú vinna fór fram á þjóðfundum sem að ég held að hafi ríkt almenn sátt í samfélaginu öllu, að hafi gefist vel og hafi skilað mjög góðu starfi og hafi lagt mjög góðan grunn að næstu stigum, sem að var stjórnlagaþing, sem að kosið var í kosningu sem að var ekki bundin kjördæmum, þar sem að hver maður hafði sitt atkvæði, og hver Íslendingur gat boðið sig fram, enda má segja að hálf þjóðin hafi boðið sig fram til þessa starfs. Slíkur var áhuginn. Og afraksturinn var sá, þrátt fyrir að framkvæmdin væri umdeild og Hæstiréttur hefði hann kvæði upp þann dóm að hann ógilti þessa kosningu, en þá er rétt að halda því strax til haga að Alþingi kaus þá til starfans sem að fengu kosningu í þessum kosningum, þannig að eins og hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir dró fram hér áðan, þá höfðu þeir fullt umboð til starfa. En afraksturinn var sem sé sá að þetta stjórnlagaþing sat í rauninni þverskurður þjóðarinnar, og að mörgu leyti betri þverskurður þjóðarinnar heldur en við erum hér, með fullri virðingu fyrir okkur hv. þingmönnum. Þetta var fólk af öllum stigum og stéttum samfélagsins, fólk úr öllum hornum landsins, og fólk með mjög ólíkan bakgrunn og mjög ólíka sýn á það hvernig bara á hvaðeina. Afraksturinn var engu að síður sá að þessu fólki tókst að ræða sig niður, tókst að vinna með góðu starfi, tókst að vinna sig niður á að skila þessu sameiginlega plaggi, svo að til fyrirmyndar var, og síðan tók þingið við þessari vinnu, og hér í þinginu var unnin mjög góð vinna með þetta plagg sem var svo tilbúið, og síðan fékk þjóðin að kjósa þetta árið 2012. Þetta ferli allt vakti athygli víða lönd og hefur verið talið til fyrirmyndar víða lönd, og raunar ýmsir sem standa í þeirri meiningu að við höfum klárað þetta, en það fór nú ekki svo. Hver er nauðsynin á því að breyta stjórnarskránni? Það spyrja margir að því, og hvers vegna þurfum við að vera að breyta þessu? Er þetta ekki bara ágætt eins og þetta er?
Er ekki bara óvissa sem fylgir þessu? En þá held ég að því sé til að svara að óvissan fylgir núverandi stjórnarskrá. Manni finnst stundum þegar maður svona horfir á íslenskt samfélag bara í gegnum áratugina eins og það hafi, íslenskt samfélag hafi á köflum verið svona spunnið af fingrum fram jafnharðan. Íslensk svona stjórnskipan hafi iðulega verið bara improviserað frá degi til dags af valdamiklum, af bara helstu valdamönnum. Og allar þær breytingar sem hafa verið gerðar á núgildandi stjórnarskrá, þá má eiginlega líkja þeim meira við skipulegt undanhald þessara afla sem þetta var fyrst og fremst verið breytingar á kjördæmaskipan þegar bara einfaldlega hefur ekki verið forsvaranlegt að hafa þessa kjördæmaskipan lengur eins og hún var hverju sinni. Og þessu hefur fylgt óvissa og þessi nýja stjórnarskrá viðleitni til þess að koma hér á meiri formfestu, meiri lögfestu í íslensku samfélagi. Samfylkingin hefur tekið af heilindum þátt í því nefndarstarfi sem forsætisráðherra hæstvirtur hefur staðið fyrir og allir flokkar eiga fulltrúa og formenn allra flokka sem sæti eiga á Alþingi sitja í. Og Samfylkingin hefur alltaf verið til í að ræða endurskoðun á stjórnarskránni, enda hafði Samfylkingin á sinni tíð undir forystu Jóhönnu Sigurðardóttur frumkvæði að því að hefja þetta ferli. En þá rétt að árétta það að grundvöllur vinnunnar í þeirri nefnd heildarendurskoðun, eins og kemur fram í minnisblaði sem formenn skrifuðu undir. Og í þessari nefnd mun fulltrúi okkar sjálfsögðu tala fyrir okkar sýn á þetta mál, sem sú að það beri að virða niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslu frá árinu 2012. Mig langar með leyfi forseta að vitna hér í það sem Guðni T.H. Jóhannesson, sem þá var sagnfræðingur en nú forseti Íslands, skrifaði þetta sem að mér finnst hann lýsa þessu ákaflega vel og taka vel utan um þetta, og ég vil gera orð hans að mínum. Guðni segir, með leyfi forseta: í skrifum lýðveldis stjórnarskrána stundum gert of lítið úr þeirri grundvallarstaðreynd að henni var aldrei ætlað að standa lengi í óbreyttri mynd. Málamiðlanir til bráðabirgða verða þannig að fyrirmynda lausnum til framtíðar. Vera má að pólitískt viðhorf ráði einhverju þetta. Sagan af aðdraganda lýðveldis stjórnarskrárinnar sýnir hins vegar, svo ekki verður villst, að til urðu málamiðlanir sem áttu að vera tímabundnar. Þetta gildir ekki síst ákvæði skiptingu valds milli ráðamanna sem segja eitt en þýða annað í raun. Stjórnarskrár eiga að vera skýrar, en þannig bráðabirgðasmíðin frá 1944 ekki, enda hefur hún engum orðið fyrirmynd og engin áhrif haft annars staðar í heiminum. Í aðdraganda lýðveldisstofnunar vildu ráðamenn á Alþingi réttilega stefna að einingu þjóðarinnar. Þeir vissu að samstaða næðist ekki ef stjórnmálaflokkarnir tækjust á nýja stjórnarskrá. Því var ákveðið að lögfesta lítt breytta stjórnarskrá til bráðabirgða en endurskoða hana svo við fyrsta tækifæri.
Lýðveldið sem Íslendingar stofnuðu skyldi vara aldur og ævi en stjórnarskráin ekki, enda mátti ennþá sjá að hún hafði að miklum hluta verið samin í danska kansellíinu eins og Jón forseti komst að orði á sínum tíma. Því má segja með stjórnarskrána í huga að 17. júní 1944 hafi Íslendingar tjaldað til einnar nætur á Þingvöllum í gömlu dönsku tjaldi. Háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson, óskar eftir því að veita andsvar. Herra forseti, Vigdís Finnbogadóttir, hún hélt ræðu á lýðræðisráðstefnu sem var haldin í Berkeley, háskóla í Kaliforníu, þar sem hún talar nýju stjórnarskrána. Það var tilefni ráðstefnunar að fara yfir ferlið og það lýðræðislega ferlið sem við höfum farið í. Ég ætla að spyrja þingmanninn hvort hann hafi heyrt þessara. Ég ætla að lesa lítinn bút úr henni og hvort hann viti eitthvað hvað Ólafur Ragnar Grímsson, hvað hann og aðrir forsetar, hvernig þeir hafa tjáð sig stjórnarskrárferlið. En þetta sagði Vigdís í þýðingu Illuga Jökulssonar. Árið 2008 steig Alþingi verulega merkilegt skref sem átti að verða til þess að draumurinn nýja stjórnarskrá rættist loksins. Þá hófst víðfeðmasta og lýðræðislegasta starf að stjórnarskrárritun sem sagan kann frá að greina og hefur vitaskuld vakið athygli víða veröld. Stjórnlagaráð var kjörið með lýðræðislegum hætti og þar fengju raddir ólíkra afla í íslensku samfélagi hvert sína rödd. Og hin nýja stjórnarskrá var síðan samþykkt samhljóða. Þar að auki sýndi þjóðaratkvæðagreiðslan síðan fram á að íslenskir kjósendur vildu að hin nýja stjórnarskrá yrði tekin upp. En það hefur þó ekki verið gert enn. Að mínum dómi hefur íslenska þjóðin beðið nógu lengi. Háttvirtur 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson, svarar nú andsvari. Ég þakka háttvirtum þingmanni Jóni Þór Ólafssyni spurninguna, eða spurningarnar. Ef ég skil það rétt þá var svo fyrri sú hvort að ég hefði heyrt þessa ræðu Vigdísar eða hefði haft veður á henni. Svarið er já, það hef ég. Og ég get jafnvel bætt við að mér finnst það mjög athyglisvert að tveir forsetar Íslands skuli hafa tjáð sig með svo afdráttarlausum hætti þetta mál. Seinni spurningin held ég að hafi verið sú hvort að mér sé kunnugt afstöðu Ólafs Ragnars Grímssonar til þessarar nýju stjórnarskrár. Þá er því til að svara að mér er það nú ekki. En ég hef þó heyrt, mér rámar í, ég hef sem sagt ekki, ég bjó mig ekki undir þetta mál með því að leita í ræðum og greinum Ólafs Ragnars Grímssonar. Ég verð að játa það. En ég hef þó, mér rámar í það að hafa einhvern tímann heyrt einhver ummæli höfð eftir honum sem að hnigu mjög í aðra átt, skulum við segja, heldur en ummæli þessara tveggja fyrir þessa ástræla forseta okkar, Vigdísar Finnbogadóttur og svo Guðna T.H. Jóhannessonar. Að öðru leyti treysti ég mér ekki til þess að gerast hér einhver sérstakur túlkandi eða talsmaður fyrir Ólaf Ragnar Grímsson. Háttvirtur þingmaður fellur frá því að veita andsvar síðara sinni. Andsvörum er þá lokið. Til máls tekur háttvirtur 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Herra forseti, rúm 6 ár eru liðin síðan að fram fór þjóðaratkvæðagreiðsla þar sem þjóðin samþykkti að frumvarp stjórnlagaráðs
yrði lagt til grundvallar nýrri stjórnarskrá. Niðurstöður þeirrar atkvæðagreiðslu hafa fram að þessu ekki fengið þann hljómgrunn sem þær eiga skilið. Nú það svo að fullveldisrétturinn hjá þjóðinni og hún stjórnarskrárgjafinn. Hlutverk Alþingis öðru fremur formlegs eðlis, enda stjórnarfyrirkomulag Íslands fulltrúalýðræði. Kjósendur landsins velja sér fulltrúa til að starfa fyrir sig í sína þágu og umboði. Það verður að teljast harla ósanngjarnt að íslenska þjóðin árið 2019 þurfi að búa við þann veruleika að gildandi grunnsáttmáli hennar sjálfrar sé skrifaður af dönskum karlmönnum á þarsíðustu öld. Í nýju stjórnarskránni málskotsréttur þjóðarinnar. Nú höfum við hort, ákvæði málskotsrétt þjóðarinnar. Nú höfum við hort upp á töluverðan óstöðuleika í íslenskum stjórnmálum á síðustu misserum og í tvígang hafa ríkisstjórnir sprungið. Ég sannfærð að búi þjóðin að þessum málskotsrétti muni skapast aukin ró og aukið traust á stjórnmálin. Þegar þjóðin veit að hún getur haft meiri aðkomu að málum hana varðar, trúi ég að gjáin á milli þings og þjóðar muni minnka. Forseti Íslands hefur tjáð sig stjórnarskrána og við þingsetningu árið 2017 hvatti hann Alþingi hér í ræðustól til að huga að ákvæði stjórnarskránar varðar hlutverk og valdasvið forseta. Hann tjáði Alþingi það að í núverandi stjórnarskrá væri órætt og illtúlkanleg ákvæðin varða hans hlutverk sem forseta Íslands. Hann lauk máli sínu með orðunum: við núverandi ástand verður ekki unað. Nú óska ég þessa fallega hvers velfarnaðar hér á þingi og ég treysti því og trúi að framkvæmdavaldið og þingið allt viti hversu mikið undir nú þegar þetta veigamikla mál aftur komið hingað inn í þingsal Íslendinga. Nú leikur þetta upp í hendurnar á ríkisstjórninni og fær hún tækifæri til að breyta rétt. Og hér fáum við öll sem hér störfum dýrmætt tækifæri til að standa með þjóðin okkar, sýna henni þá virðingu sem hún á skilið og það traust sem hún á inni. Og hver veit, kannski verður það traust og sú virðing endurgoldin Alþingi í kjölfarið. Það myndi marka nýtt upphaf fyrir okkur sem þjóð til þess að sameinast á ný með þau gildi sem við höfum í sameiningu komið okkur saman Í fyrra héldum við upp á 100 ára fullveldisafmælið okkar og nú, árið 2019, höldum við upp á 75 ára sjálfstæði okkar sem þjóðar. Það væri því heilbrigt skref í átt að auknu sjálfstæði og það væri fallegt gjöf til okkar sjálfra, okkar allra, að fagna þeim áfanga með nýrri stjórnarskrá lýðveldisins Íslands. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 5. dagskrármálið, stuðningur til kaupa á fyrstu íbúð, það frumvarp, mál nr. 233 á þingskjali 248. Þetta 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson.
Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti. Ég mæli hérna fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum stuðning til kaupa á fyrstu íbúð með síðari breytingum, lög nr. 111/2016, og hér fyrst og fremst rýmkun skilyrða að ræða til nýtingar og séreignarsparnaðar til kaupa á fyrstu íbúð. Flutningsmenn eru Þorsteinn Víglundsson, sá sem hér stendur, Björn Leví Gunnarsson, Hanna Katrín Friðriksson, Helgi Hrafn Gunnarsson, Inga Sæland, Jón Steindór Valdimarsson og Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Það fátt mikilvægara heldur en að hjálpa fólki og einstaklingum að koma sér þaki yfir höfuðið, hvort sem til kaupa á eigin húsnæði eða leigu. En það verður þó ekki það deilt að sýnu mikilvægara af þessu tvennu að hjálpa fólki sem það kýs að eignast húsnæði. Það sjáum við þegar við horfum yfir stöðu einstaklinga, sérstaklega tekjulægri einstaklinga, ekki hvað síst á efri árum, hver miklu munar fólki sem náð hefur að eignast eigið húsnæði í samanburði við einstaklingar sem enn eru á leigumarkaði á efri árum, og það sem oft fara saman þá lækkandi tekjur með hækkandi aldri. Og þess vegna í því samhengi leggjum við fram þetta mál hér, þar sem í stuttu máli einstaklingum gert kleift að nota þann hluta séreignarsparnaðar sem tekin var upp sem nýbreytni í kjarasamningum sem runnu út síðustu áramót, svokölluð tilgreind séreign, það 3,5% lífeyrisiðgjald sem hluti af skyldutryggingunni 15,5%. Og í því felst kannski eðlisbreytingin á núverandi úrræði og því sem hér lagt til að verði útvíkkað þá, þannig að það nái til þessar lífeyrissparnaðar einnig, að þetta hluti af skyldutryggingu einstaklinga. Það því ekki háð fjárhagsstöðu viðkomandi hvort að þetta séreignaúrræði nýtt eða ekki. Getur einstaklingurinn valið að þessi 3,5% af 15,5% skyldu iðgjaldi renni í séreignarsjóð. Ástæða þess að við viljum að fyrstu kaupaúrræðin eða nýting séreignarsparnaðar til fasteignakaupa nái einnig til þessa hluta einmitt sú að tekjulægri einstaklingar á vinnumarkaði eru miklu ólíklegri til þess að nýta sér séreignarsparnað, viðbótarsparnað af launum sínum heldur en tekjuhærri einstaklingar. Og núverandi úrræði nær því miklu frekar til millitekjuhóps og þaðan af hærri launamanna heldur en þeirra sem á lægstum launum eru. Samt stöndum við þetta frammi fyrir þeim vanda að það tekjulægsti hópurinn sem á í mestum vanda við það að koma þaki yfir höfuðið, mestum vanda við það að stíga inn á fasteignamarkaðinn til fyrstu kaupa. Og við teljum að þetta úrræði gæti hjálpað þeim hópi verulega. Við sjáum þróunina sem verið hefur hér á undanförnum árum alveg frá efnahagshruni að meðalaldur ungs fólks sem býr enn í foreldrahúsum hefur hækkað mjög og við skerum okkur raunar úr í samanburði við hin Norðurlöndin þar sem við mun hærra hlutfall, tvöfalt hærra hlutfall fólks á aldrinum 20 til 29 ára býr enn í foreldrahúsum á Íslandi samanborið við hin Norðurlöndin. Þetta vandi sem ekki verður horft framhjá og við leggjum því til að þessi leið verði farin að heimilt verði að nýta þennan viðbótar séreignarsparnað ef svo mætti orða sem hluti af skyldutryggingunni 3,5% inn í þetta úrræði líka sem undanskilið samkvæmt núverandi löggjöf. Þess ber að geta í þessu samhengi að enn hefur ekki verið gefinn kostur á þessu svigrúmi á opinbera vinnumarkaðnum svo best ég veit. Starfsmenn hins opinbera greiða 15,5% eða greittir 15,5% iðgjald á launum þeirra í lífeyrissjóð en ekki hefur verið opnað á þennan möguleika en þá að hluti þess iðgjalds sé nýttur í séreignarsparnað en það samningsatriði milli aðila og ég reikna ekki með öðru heldur en að
sá sveigjanleiki verði einnig tekinn upp á opinbera vinnumarkaðnum og nái þannig til alls vinnumarkaðarins. Það eru fleiri þættir sem lagt er hér að breytt verði. Þetta úrræði er rýmkað enn frekar þannig að það eigi ekki eingöngu við kaup á fyrstu íbúð, heldur eigi það við hafi hlutaðeigandi ekki átt fasteign undangengin 3 ár og ekki fullnýtt þetta úrræði áður. Ástæða þessa er sú að við erum enn með mjög stóran hóp fólks sem missti húsnæði sitt í hruninu, hefur verið fast á leigumarkaði síðan og hefur ekki haft fjárhagslegt svigrúm til að kaupa húsnæði að nýju, en stendur ekki til boða að nýta núgildandi séreignaúrræði. Ég held að það sé því mikið réttlætismál að þessum hópi standi þetta einnig til boða og að úrræðið í raun og veru standi almennt opið fyrir fólk sem er að stíga inn á fasteignamarkað til kaupa, hvort sem í fyrsta sinn eða eftir þá 3 ára eða lengri tíma án eigin húsnæðis. Og gæti þar af leiðandi nýst þessum hópi sem enn og aftur er hópur í oft á tíðum mjög erfiðri stöðu og tekjulágur hópur að rétta stöðu sinna á fasteignamarkaði að nýju. Í þriðja lagi eru síðan lagðar til nokkrar svona tæknilegar breytingar og nánari útfærslur á núgildandi lögum sem ég ætla ekki að fara nánar út í hér. Ég held að þetta úrræði sé og reynslan hafi sýnt að séreignarsparnaðarúrræði hafi virkað mjög vel fyrir þá aðila sem það hafa getað nýtt, hvort heldur sem er til niðurgreiðslu á fasteignalánum eins og heimilt var fyrstum sinn, eða til að leggja fyrir eða greiða niður útborgun vegna fyrstu kaupa. En eins og fyrr sagði er alveg ljóst að það hefur ekki nýst sem skyldi tekjulægstu hópunum, þeim sem verst eru staddir á fasteignamarkaði. Því hefur oft verið velt upp hversu langt sé réttlætanlegt að ganga í að nýta lífeyrissparnað sem þennan til fasteignakaupa og hversu langt ríkissjóður geti gengið í skattaeftirgjöf í raun og veru af þessum sama lífeyrissparnaði, því að það er auðvitað kostnaður ríkissjóðs eða í því felst stuðningur ríkissjóðs að gefa eftir skattskyldu af þessum tekjum sem að gerir þetta sparnaðarúrræði svo sterkt fyrir viðkomandi einstaklinga. Og þetta þýðir auðvitað minni skatttekjur en ella fyrir ríkissjóð þegar að kæmi að útgreiðslu lífeyrissparnaðar á eftirlaunaárum, en það má auðvitað segja á móti að sá hópur eldri borgara sem hvað verst hefur það er einmitt, eins og ég nefndi áður, sá hópur sem enn býr í leiguhúsnæði og nýtur þar af leiðandi meira á stuðningi til dæmis almannatrygginga og annarra húsnæðisúrræða eins og húsnæðisbóta að halda. Og það má því alveg allt eins halda því fram að í þessu felist á endanum ekki tapaðar tekjur fyrir ríkissjóð, vissulega minni skatttekjur af iðgjöldum þegar að framvísækir, en á móti samskapi minni kostnaður eða minni tilfærslur til þess hóps sem þá hefur vegna þessar úrræða tekist að eignast eigið húsnæði og situr þá vonandi í skuldlitlu eða skuldleysu húsnæði á efri árum. Bætir stöðu viðkomandi hóps verulega og dregur sama skapi væntanlega úr þörf þess sama hóps fyrir stuðning hins opinbera, til dæmis í formi húsnæðisbóta. Þess vegna held ég að það sé vel forsvaranlegt á þessum einföldu kostnaðarlegu nótum að ríkið styðji með þessum hætti við húsnæðiskaup ungs fólks. Í öðru lagi er alveg ljóst að í núverandi lífeyriskerfi, eins og hefur reyndar nokkuð verið í umræðunni núna á undanförnum vikum, er iðgjald með séreignarsparnaði orðið æði hátt fyrir ungan einstakling sem er að hefja störf á vinnumarkaði í fyrsta sinn. Við erum með 15,5% skyldutryggingu og alltaf 6% viðbótar iðgjaldi í séreignarsparnað og þetta leggst auðvitað á ungt fólk á þeim tíma sem það hefur hvað lægstar tekjur á æviskeiði sínu en mesta útgjaldaþörf. Fólk er að eignast húsnæði, stofna til fjölskyldu, koma sér af stað í lífinu og
Auðvitað það þannig að við erum svona á hápunkti í tekjuferlinu hjá okkur miðjan aldur og upp úr miðjum aldri léttist verulega á framfærsluþörf okkar þegar börn eru uppkomin, fólk með stöðu til þess að minnka við sig húsnæði og svo framvegis. Þannig að hér eru nú ágætis tæki til þess að hjálpa einstaklingum að endurdreifa tekjum sínum með þessum hætti, það er að nýta þennan séreignarsparnað og skattleysi hans strax til húsnæðiskaupa og það eigi ekki að koma að sök þó svo að lífeyristekjur viðkomandi verði þá minni á efri árum. Það er áætlað að ungur einstaklingur að hefja störf á vinnumarkaði í dag sem fullnýtir öll þau úrræði til lífeyrissparnaðar sem fyrir hendi eru, skyldutryggingu plús séreignarsparnað, verið með vel liðlega 100% af meðalævitekjum sínum í lífeyri. Það er samanborið við þau 56% sem til dæmis 12% af iðgjaldið var hugsað fyrir upphaflega. Þannig að ég held að, og það er auðvitað staðreyndin lífeyriskerfið okkar, það er að verða fullþroskað með þeim breytingum sem á því hafa verið gerðar og má alveg halda því fram að iðgjöldin séu jafnvel of há, sérstaklega fyrir ungt fólk. Þetta sé gott úrræði til þess að í senn hjálpa fólki við fyrstu skrefin á fasteignamarkaði og leið létta þessa lífeyris iðgjaldabyrði af fólki meðan að það er hvað tekjulægst. Ég vona að þetta úrræði geti notið ítaks-stuðnings hérna í þinginu. Það rímar ágætlega við húsnæðistillögur þær sem að átakshópur ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur hefur lagt fram nú og það rímar mjög vel líka við þær hugmyndir í húsnæðismálum sem að fyrir ríkisstjórn lagði fram og voru keimlíkar þeim sem nú hafa litið dagsins ljós aftur og ætti því að falla ágætlega saman við þær áherslur sem þar að finna sem þetta fyrst og fremst að hjálpa ungu fólki að eignast þak yfir höfuðið. Háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, hefur óskað eftir því að veita andsvar. Virðulegur forseti, ég var að klambra saman drögum að mjög svipuðu frumvarpi þegar mér barst einmitt meðflutningsbeiðni á þessu hérna og ég tók því fagnandi. Og þau sparaði með smá vinnu og ég ánægði með það. Síðan þá hefur maður klórað sér aðeins í hausnum og skoðað hvernig allt þetta kerfi virkar og í stærra samhengi að það er alveg rétt sem hv. flutningsmaður bendi hérna á að fasteign, það er rauninni gert ráð fyrir því í núverandi lífeyriskerfi að fólk eigi fasteign. Þannig eru bara tekjurnar sem maður fær þegar maður fer á lífeyri. Að ef að viðkomandi er ekki í skuldlausu húsnæði, þá duga lífeyristekjurnar bara alls ekki. Þannig að þetta er tímalaust tillaga til þess að hjálpa til að komast þangað. Þannig að það er mjög eðlilegt að fasteign sé hluti af lífeyriskerfinu sem slíku. Ég sé í rauninni engan mun á því að setja þarna í séreignarsparnað fyrir lífeyri eða setja þá í fasteignina því að hvort tveggja er hluti af lífeyriskerfinu, þetta er allt undir alls. Mér langaði til þess að velta aðeins hugmyndum sem hafa kannski sprottið upp síðan frumvarpið lagt fram og gæti hjálpað nefndinni að kannski vinna aðeins úr þessu frumvarpi. Ég lendi til dæmis í því að ég fikk ábendingu um það að fólk sem fleiri en tveir sem keyptu íbúð, þá ekki með svona 50-50 hlutfalli eins og gert ráð fyrir í lögunum, að þá hafið ekki rétt á því að fá þetta úrræði. Þannig ef að 3 kaupa íbúðina hver með 3 hlutfall, þá bara nei, því miður, þú getur ekki nýtt þetta úrræði. Þannig að kannski ábending, skoðun flutningsmanns á til dæmis slíkri hugmynd svona aðeins rýmkun á þessu til þess að ná til þeirra sem eru þeim tekjulegri þá og þá ábending til nefndarinnar kannski í framhaldinu. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þetta er áhugaverð spurningi á hv. þingmanni. Ég held almennt eigi nú ríkið ekkert að vera með mikla forsjá á því hvernig einstaklingar nýti úrræðið eða hvernig fólk kjósi að búa eða eiga fasteignir saman. Ef að
úrræðið eru þetta hugsað sem úrræði til kaupa á fasteign þar sem gert ráð fyrir að viðkomandi eigi þá lögheimili og búi. Ef að fjórir vinir kjósi að eiga íbúð saman 25% hver, þá ætti það sjálfsögðu geta nýtt úrræði sem þetta til slíkra kaupa. Það getur verið allt eins skynsamlegt að kaupa fasteign saman, ná menn að leysa úr öllum þeim mögulegu ágreiningsefnum sem kynnu að koma upp við slíkt, en ekkert sem að ríkið á í sjálfu sér að vera að skipta sér af eða við fjölbreytt fjölskyldumynstur og breytt fjölskyldumynstur nútímans. Það er bara sjálfsagt að nefndin skoði þetta. Ég held að þessu hafi þó verið breytt þannig að núverandi ákvæði miðist við 30% eignarhlut ef ég man rétt. En það er sjálfsagt að menn skoði aukinn sveigjanleika í þessu. Þá veitir andsvar síðara sinni háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Þetta er einmitt tilraunin til þess að ná til einmitt þeirra sem eru með lægri tekjur, því að tölunar á úrræðinu hingað til einmitt sína það að þeir sem eru með hærri tekjur geta nýtt það betur, sem er ekki alveg sem heppilegast. Við viljum búa til úrræði sem allir geta nýtt sér. Og einnig kannski svona pæling einmitt með að því að það er svona 10 ára tímabil sem er talað þarna, að ef að fólk er að nýta hluta eða átildaðans 25% á íbúðinni, væri það þá með 40 ára tímabil fyrir 25% hlut, eða er það 10 ár líka, miðað við 100% eign, ef maður ætti 100% í íbúðinni og nýtir sér úrræðið og má nýta sér þetta 10 ára, gæti maður þá kannski nýtt sér það til 40 ára ef maður var bara með 25% eign. Svona pælingar á svigrúmi, ef það geti hjálpað til við að auka eignarhlutdeildina að einhvern hátt eða eitthvað svoleiðis. Svona reyna að trappa mig upp í því að fólk geti einmitt stækkað hlutdeild sína í náttúrulega íbúð þangað til að lokum skila sér í því að vera með skuldlausa íbúð þegar að viðkomandi er komin á eftirlaun. Því að það er náttúrulega markmiðið ef að lífeyrissjóðskerfið eins og það er í dag á að ganga upp. Þá svarar andsvari síðari sinni háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Ég hafði nú ekki velt þessu mikið fyrir mér og hafði heldur ekki skoðað neitt sérstaklega hvort að það komi til skerðingar þá á hámarksfjárhæðum út frá hlutaskiptingu sem þessum. En auðvitað einstaklingur eða ef að 4 einstaklingar kaupa sér íbúð saman sem hver sér geti nýtt hámarksfjárhæðina, þá er eignamyndun auðvitað í þeirra hlut býsna hröð. Þannig að ég held að þyrfti ekkert að lengja tímann í því samhengi. En ég held að það veri áhugavert að skoða í þá viðkomandi þingnefnd. Ég hafði nú ekki óskað eftir neinni sérstakri þingnefnd þetta, en reiknaði með að það yrði efnahags- og viðskiptanefnd þar sem þetta er nú svona skattatengt mál, að það veri áhugavert að skoða það hvort að það veri hægt að auka frekar sveigjanleika hvað þetta varðar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar. Ef enginn hreyfir andmælum er það samþykkt. Tekið fyrir 6. dagskrármálið, málefni aldraðra, frumvarp 307. mál, þingskjal 358, 1. umræða. Til máls tekur háttvirtur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingum á lögum nr. 125 frá 1999 málefni aldraðra og varðar tillagan sem hér er borin fram, framkvæmdasjóð aldraðra. Flutningsmenn eru við utan flokka þingmennirnir, háttvirtur þingmaður Karl Gauti Hjaltason, auk háttvirtra þingmanna úr 3 þingflokkum sem eru Flokkur fólksins, Miðflokkurinn og Viðreisn.
Markmið þessarar breytingar á lögum málefni aldraðra er að tryggja að fé Framkvæmdasjóðs aldraðra sé varið til byggingar þjónustumiðstöðva og dagdvalar og byggingar stofnana fyrir aldraða og til að mæta kostnaði við nauðsynlegar breytingar og endurbætur á húsnæði sem notað er til þjónustu fyrir aldraða eins og kveðið er á í lögunum. Verði frumvarpið að lögum fellur niður bráðabirgðaákvæði 7 við lögin sem er heimild til þess, tilvitnun með leyfi forseti, að verja fé úr sjóðnum til að standa straum af rekstrarkostnaði hjúkrunarrýma fyrir aldraða eins og þar segir. Það er sem sagt rekstrarkostnaðurinn sem hér er aðalatriðið. Með frumvarpinu er vakin athygli á því að fyrirhugað stórátak í uppbyggingu hjúkrunarheimila eins og heilbrigðisráðherra kallaði það í fjölmiðlakynningu í apríl 2018 og á að koma til framkvæmda á árunum 2019 til 2023 mun kosta ríkissjóð tæpa 9 milljarða króna. Það skilar sjóðnum ekki aftur því fjármagni sem hefur verið úr honum tekið í rekstur frá hruni sem á árabilinu 2009 til 2018 nemur 10,8 milljörðum króna á verðlagi ársins 2018. Þá nemur við kostnaðurinn við stórátakið sömu fjárhæð og sjóðnum er ætlað að greiða fyrir rekstur og afborganir af eldri lánum á árunum 2019 til 2023 sem eru 8,8 milljarðar króna. Hlutfall þess fjár sem sjóðurinn hefur til nýrra stofnkostnaðarverkefna á yfirstandandi ári frumvarpið er lagt fram 2018 þannig að þessi setning á við árið 2018 er 28,5% af tekjum hans. Virðist eðlilegra að sjóðnum sé gert mögulegt að rækja hlutverk sitt frekar en að ráðast í stórátak við hliðar við hann. Upplýsingar stjórnvalda í þessu efni má telja eilítið villandi í ljósi þess að álitleg áform uppbyggingu hjúkrunarheimila eru kynnt sem nýtt verkefni á vegum ríkisstjórnarinnar á meðan rúmur helmingur af fé Framkvæmdasjóðs aldraðra er notaður til að greiða rekstrarkostnaðar. Þar sem almennir skattborgarar og greiðendur skattsins í Framkvæmdasjóði aldraðra eru ekki nákvæmlega sami hópurinn, má segja að þessi viðsnúningur á hlutverkum feli í sér stjórnarhætti sem ekki mæti forsendum laga sjóðinn. Þannig er öldruðum nú ætlað að greiða fyrir stórátakið rétt eins og öðrum skattgreiðendum meðan lögin gera ráð fyrir að þeir sem eldri eru en 69 ára séu undanþegnir álögum vegna uppbyggingar stofnana fyrir aldraða. Enda er fólk sem náð hefur þeim aldri undanþegið skatti til Framkvæmdasjóðs aldraðra. Í greinargerð er rakið að Framkvæmdasjóður aldraðra var stofnaður með lögum árinu 1999. Þar er ennfremur rakið hvernig hann er fjármagnaður með nefskatt á alla skattgreiðendur á aldursbilinu 16 til 69 ára og svo framvegis. Ákvæði Framkvæmdasjóð aldraðra eru í 3. kafla laga málefni aldraðra. Þar eru í 9. grein talin upp verkefni sjóðsins, meðal annars að hann skuli stuðla að uppbyggingu og efla öldrunarþjónustu land allt. Og í þessum lögum, í 3. grein, er tilgreint til hvaða verkefna fé sjóðsins skuli varið og ef ég er rétt hleypi yfir það fénu skal varið til byggingar þjónustumiðstöðva og dagdvalar og byggingar stofnana fyrir aldraða, að mæta kostnaði við nauðsynlegar breytingar og endurbætur á húsnæði sem notað er til þjónustu fyrir aldraða, til viðhalds húsnæðis til dagdvalar og dvalar- og öldrunarheimila og annarra verkefna sem stuðla að uppbyggingu öldrunarþjónustu. Umrætt ákvæði til bráðabirgða, vildi ég sagt hafa, 7, sem hér er lagt til að falli brott, var tekið upp í lögin árið 2010 og gilti fyrst fyrir fjárlagaárið 2011. Ákvæðið hefur gilt til 1 árs í senn og hefur verið endurnýjað í fjárlögum hvers árs síðan. Samkvæmt fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar er fyrirhugað að það verði endurnýjað næstu 5 árin. Bráðabirgðaákvæðið felur í sér að Framkvæmdasjóði aldraðra er heimilt að verja fé úr sjóðnum til að standa straum af rekstrarkostnaði
hjúkrunarrýma fyrir aldraða. Nú hófst það þannig til að á gildistíma laganna hefur öldruðum, miðað við fólk 67 ára og eldra, fjölgað 67,5% eða hátt í 14.000 manns eða að meðaltali 1720 manns árlega. Reiknað með að öldruðum fjölgi mikið á næstu 40 árum, miðað við mannfjöldaspá Hagstofu Íslands. Spá Hagstofunnar gerir ráð fyrir rúmlega tvöföldun aldraðra á þeim tíma og verði þeir í lok tímabilsins 90.000 manns. Þá verða stærstu árgangar Íslendinga orðnir aldraðir og eftir það mun öldruðum fækka sé miðað við aldurspíramída þjóðarinnar eins og hann lítur út þessar mundir. Eftir því sem öldruðum fjölgar má reikna með að fjárþörf sjóðsins aukist jafnt og þétt. Á komandi árum og áratugum mun öldruðum fjölga meira en sem nemur fjölgun þeirra skattgreiðenda sem greiða gjald til sjóðsins. Nú, svo ég vísi aftur til greinargerðar að þá mjög ítarlega fjallað með hvaða hætti fé sjóðsins varið. Það má auðvitað staldra við og spyrja hvort stöðugt batnandi heilsufar aldraðra mun ekki smám saman draga úr þörfinni á húsnæði fyrir aldraða og einnig hitt hvort sjónarmið heppileg húsnæðisúrræði kunni ekki að breytast þannig að aldraðir leggi sjálfum sér til húsnæði í meira mæli í framtíðinni en nú eða að önnur og kostnaðarminni úrræði komi til. Því til að svara að batnandi heilsufar hækkar meðalaldur og færir þjónustu þörfina á eldri aldurshóp en áður, en hún minnkar sennilega hvorki né hverfur. Ekki verður annað ráðið að fyrirliggjandi gögnum en að þörfin fyrir stuðning ríkisins aukist stöðugt næstu 40 árin en fari minnkandi eftir það. Nú í greinargerð ítarlega fjallað þau efni sem ég var hér að nefna, ýmis fjárhagsmálefni sjóðsins og vil ég sömuleiðis rekja hér sem allra stystu máli, því að það nú orðið áliðið dags, að í greinargerð að finna ítarlegar upplýsingar, tölulegar upplýsingar sem snerta efni frumvarpsins. Sýndur rekstrarkostnaður sjóðsins, annar stofnkostnaður og endurbætur og einnig kostnaður vegna svokallaðrar leiguleiðarheimildar. Það sýnt að hlutfall stofnkostnaðar til nýrra verkefna af heildarfé sjóðsins og sérstakar fjárveitingar til hjúkrunarheimila. Það kemur fram í þessu talnaefni sem þarna liggur fyrir í hinni ítarlegu greinargerð sem fylgir þessu frumvarpi að rekstrarkostnaður vegna bráðabirgðaákvæðisins föst upphæð frá árinu 2018. Viðhald fasteigna einnig greitt af þessum lið á tímabili fjármálaáætlunar ríkisstjórnarinnar 2019 til 2023 vildi ég sagt hafa, fara því 4,5 milljarðar króna af fé framkvæmdasjóðs aldraðra til rekstrar. Þarna kannski komin innsti kjarninn og ástæða þess að þetta frumvarp lagt fram, að þetta fé verði nýtt með öðrum hætti heldur en til rekstrar, verði nýtt til þess að byggja ný heimili og halda við og endurbæta þau sem fyrir eru. Í greinargerð sömuleiðis rakið af greiðslur af eldri lánum mjög íþyngjandi fyrir sjóðinn. Þær stefni að verða 855 milljónir króna árlega í 40 ár, en það afborganir af lánum sem tekin voru á sínum tíma. Nú, það kemur einnig fram í þessu talnaefni sem fylgir þessu frumvarpi í greinargerð að hlutfall nýrra verkefna, bæði nýbygginga og til endurbóta, aðeins innan við 30%
af ráðstöfunarfé sjóðsins á árinu 2018. Talan er 28,5% og ekki séð að það muni hækka nema upp í 45% á næstu árum samkvæmt áætlunum stjórnvalda. Þetta undirstrikar enn fremur hversu brýnt það er að fella brott þetta bráðabirgðaákvæði til þess að tryggja að fé sjóðsins nýtist til að byggja ný heimili og halda við og endurbæta þau sem fyrir eru, en að það sé ekki notað í rekstur. En tilgangurinn með því að Framkvæmdasjóður aldraðra var settur á laggirnar og markmið hans er bygging nýrra hjúkrunarheimila og annarra slíkra stofnana fyrir aldraða. Herra forseti, ég hef farið í sem allra stystu máli yfir frumvarpið. Efni þess er bara þetta, að þessi bráðabirgðaráðstöfun það að það megi nýta hluta fé sjóðsins til rekstrar, að það falli brott og sjóðurinn verði látinn starfa samkvæmt upphaflegum tilgangi sínum og markmið. Það snýst þetta mál. Nú, verði frumvarp þetta að lögum bætir það stöðu sjóðsins mjög verulega frá og með þeirri samþykkt. Það fé sem nú fer til rekstrar rynni þá til lögboðinna verkefna hans eins og til var stofnað. Bolmagn sjóðsins á hverju ári til byggingar heimila fyrir aldraða myndi aukast 2/3, 67% frá því sem nú er, eða úr 1,4 milljörðum króna í 2,3 milljarða króna. Þetta jafngildir árlega 30 hjúkrunarrýma. Og ég legg sömuleiðis á það áherslu að hafa verður í huga að sjóðnum hefur ekki enn verið bætt upp það fé sem runnið hefur til rekstrar á umliðnum árum, eins og ég rakti í fyrsta sinn frá árinu 2011 vegna þessa bráðabirgðaákvæðis 7. Boðað stór átak í fjármálaáætlun næstu 5 ára haggar ekki þeirri staðreynd. Ég vona, herra forseti, að þetta mál fái góðan stuðning hér á hinu háa Alþingi. Hér er mikið hagsmunamál aldraðra og það er ekki ráð nema í tíma sé tekið. Málefni hjúkrunarheimilanna fyrir aldraða eru mjög aðkallandi og brýn. Máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Una María Óskarsdóttir. Hæstvirtur forseti, ég vil lýsa ánægju minni hér með framlagt frumvarp sem að Ólafur Ísleifsson, hæstvirtur þingmaður, var hér að kynna, frumvarp breytingu á lögum málefni aldraðra. Hann fór hér yfir að ákvæði sem er í þessum lögum hefur verið nýtt ár eftir ár, en það var sett til bráðabirgða. Þetta ákvæði hefur verið nýtt með þeim hætti að fé úr sjóðnum hefur látið standa straum af rekstrarkostnaði. En eins og hv. þingmaður fór yfir, Ólafur Ísleifsson, að þá er markmið laganna að vinna að uppbyggingu bygginga, þjónustumiðstöðva og dvalarrýma fyrir aldrað fólk á Íslandi. Þannig að það er tími til kominn að slíkt frumvarp sem þetta, sem hér er lagt fram, verði samþykkt. Það leiðir auðvitað hugann líka því að það þarf að tryggja þessum stofnunum, þessum mikilvægu stofnunum sem okkar ágæta eldra fólk dvelur í og kemur í dagdvöl til, rekstrarfé, og það veitir manni, þá fer maður einmitt líka að hugsa hvað það skiptir máli að
það sé vel hugsað þennan hóp fólks. Og maður leiðir hugann að því að þessi aldurshópur 65 ára og eldri, eða ég er nú reyndar kannski komin í annað sem ég ætla að segja ykkur eftir, en eldri borgarar, að það þarf að með öllum ráðum að vinna því að þessi hópur fái hollt og gott fæði, hvort sem að þessi hópur býr heima hjá sér eða á hjúkrunarheimilum. Nú það þarf að huga að hreyfingu fyrir þennan hóp og að sjálfsögðu annarri líðan. Við vitum það og flutningsmaður fór yfir það hér áðan að Íslendingar eru að eldast og heilsa okkar líka batna, þannig að við lifum lengur. Og það svo sannarlega komið tími til þess að það sé virkilega gerð áætlun hvernig á að passa upp á þennan hóp þannig að hann plummi sig og líði vel á þessum efri árum. Ég hef til dæmis heyrt, sem ég veit ekki hvort það er satt, að matur sem að eldri borgurum boðinn upp á, að hann sé ekki eins og best verður á kosið, og ef satt að þá hryggir það mig. En ég veit hins vegar að embætti landlæknis hefur gefið út, og ég held að það átti að eiga sér stað ákveðin endurskoðun á efni sem er leiðbeinandi fyrir mötuneyti og mat fyrir eldri borgara, og það skiptir mjög miklu máli að slík gögn séu nýtt og farið eftir þeim. Nú, líðan og hreyfing, við vitum það öll hvað skiptir máli að þeir þættir séu vel hugsaðir þá. Og mig langar í tengslum við þessa umræðu, af því ég er komin á þetta skrif, að segja ykkur frá mjög merkilegum íslenskum rannsóknum sem að þið hafi kannski, hv. þingmenn hafi kannski heyrt en það eru rannsóknir Janusar Guðlaugssonar og reyndar vinna hans í nokkrum sveitarfélögum hér á Íslandi sem bara stórmerkileg. Það sem hefur verið gert að í nokkrum sveitarfélögum og í samstarfi við mjög sveitarfélög sem að hugsa lengra og hafa ákveðið að innleiða ákveðið inngrip sem felst í því að er að ræða 6 mánaða þol- og styrktarþjálfun sem að 65 ára eldri geta sótt. Er að ræða fræðslu og næringu og heilsutengda þætti. Nú, það að ræða einnig ýmiss konar mælingar á heilsu þessa fólks, þessa aldurshóps. Nú, við vitum það að efnaskiptavilla, ef að fólk með hana, þá ber það með sér aukna hættu á hjarta- og æðasjúkdómum og sykursýki 2. Nú, mælingarnar sem að Janus hefur og hans samstarfsmenn unnið að mæla sem sagt efnaskiptavilla sem að talið tengjast kviðfitu, vaxandi mittismál, háum þríglýseríðum í blóði, lágu HDL-kólesteróli sem góða kólesterólið, mælingar á háum blóðþrýstingi, hækkuðu blóðsykurmagni og fleira. Nú, niðurstöðurnar auðvitað bara alveg frábærar, að þrátt fyrir aldurinn þá batnaði næring og heilsa þessa fólks, vöðvamassinn jókst, fitumassi lækkaði og hreyfinga og afkastageta batnaði. Þetta er auðvitað stórkostlegt að heyra að þessi góðu inngrip hafa fengið þvílíkt góða niðurstöðu fyrir þetta fólk, og það væri auðvitað óskandi og maður vonar að þegar heilbrigðisráðherra leggur hér fram sitt frumvarp heilbrigðisstefnu að slíkt inngrip sé þar til staðar. Og mér finnst þessi umræða í raun og veru bara tengjast að þetta frumvarp mjög til bóta og sérstaklega varðandi byggingu húsnæðis, en síðan má ekki gleyma því að það þarf að hugsa þá sem að búa í húsnæðinu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason.
herra forseti. Ég vil byrja á að þakka framsögumanni fyrir að leggja fram þetta frumvarp sem ég er meðflutningsmaður á með honum ásamt 9 öðrum hv. þingmönnum. Og einnig vil ég þakka fyrir að fá hér tækifæri til að ræða þetta brýna mál sem snýst hjúkrunarheimili fyrir aldraða. Þetta frumvarp fjallar breytingu á lögum nr. 125/1999 um málefni aldraða og fjallar í stuttu máli að fella brott ákvæði til bráðabirgða nr. 7 í lögunum ásamt gildistöku ákvæði í 2. grein þessa frumvarps. Framkvæmdasjóður aldraða starfar á grundvelli laga um málefni aldraða. Sjóðurinn er fjármagnaður með sérstöku gjaldi sem lagt á alla þá sem skattskyldir eru á aldrinum 16 til 70 ára samkvæmt lögum um tekjuskatt og 10. grein laga um málefni aldraða. Svokallað gjald í framkvæmdasjóð aldraða. Sjóðnum er ætlað að stuðla að uppbyggingu og efla öldrunarþjónustu allt land og skal fé úr honum varið til byggingar stofnana fyrir aldraða, þjónustumiðstöðva og dagdvala. Að mæta kostnaði við nauðsynlegar breytingar á slíku húsnæði og til viðhalds húsnæðis, dagdvalar, dvalar og hjúkrunarheimila auk annarra verkefna sem stuðla að uppbyggingu öldrunarþjónustu. Nú er nánar ákveðið hlutverk sjóðsins í reglugerð um framkvæmdasjóð aldraða nr. 468/2014. Stjórn framkvæmdasjóðs aldraða annast stjórn sjóðsins. Nefndin gerir árlega tillögur til ráðherra úthlutun úr sjóðnum og skal umsóknum raðað í forgangsröð í samræmi við þörf á hverjum stað. Herra forseti, hér hefur verið að fara yfir hlutverk, tekjur og framkvæmd þessa sjóðs sem er framkvæmdasjóður aldraða. Nefnilega að er alveg skýrt hvert hlutverk hans er og hlutverk hans átti að vera. Hann hefur skýrar tekjur sem hver skattþegn í landinu greiðir sérstaklega og sú skipan mála er auðvitað gerð til þess að skattgreiðendur sjái og viti hvert þessi skattpeningar þeirra renna, nefnilega til framkvæmda til byggingar hjúkrunarrýma fyrir aldraða. En hver er svo raunin? Raunin er sú að nú áralangt skeið, en þetta bráðabirgðaákvæði hefur verið framlengt á hverju ári frá því það var sett 2010 og síðan þá hefur hvelftin af tekjum sjóðsins verið notað í eitthvað allt annað. Þetta er mergur í málsins, herra forseti. Allan þennan tíma hefur hinn skýri tilgangur og það tæra hlutverk þessara laga verið lagt til hliðar og féð notað í allt annað en upphaflegt markmið var, nefnilega í rekstur hjúkrunarrýma. Á okkar ylhýra tungumáli er besta orðið yfir þetta blekking. Skattgreiðendur eru blekktir með því að skjóta bráðabirgðaákvæði inn í lögin og heimila að stór hluti þessa fjármagns er settur í allt aðra hluti en upphaflega markmiðið var með þessu gjaldi. Og nafnið á sjóðnum gefur til kynna, Framkvæmdasjóður aldraðra. Herra forseti, gjaldendur hafa væntanlega í upphafi, þegar þessi lög voru sett, kynnt þessu nýja gjaldi í þeirri fullvissu að aurinn færi í þetta góða og brýna málefni, nefnilega að byggja hjúkrunarheimili fyrir aldraða. Þannig hefur rúmur helmingur af fé sjóðsins runnið til rekstrar á undanförnum árum og til samans er þetta fjármagn vel á 11 milljarða framreiknað. Því var það eftirtektarvert í fyrravor þegar ráðherra kynnti til sögunnar stórátak í uppbyggingu hjúkrunarheimila. Stórátak, eins og það var kallað, og gerir ráð fyrir að til verkefnisins verði sett í 9 milljarðar á næstu 4 árum. Sú upphæð dugir ekki einu sinni til að upphefja það fé sem hefur verið veitt úr framkvæmdasjóðnum frá hruni í rekstur. Svona framkoma er stjórnvöldum ekki til sóma og á að afleggja hið bráðasta.
Þar dugir ekki, herra forseti, að koma með nýtt loforð að nú eigi að veita sérstöku fjármagni í þessu sama skyni og að nú megi vanta stórátaks í byggingu hjúkrunarheimila er aumt yfir klór. Því að sjálfsögðu á fyrst að snúa sér að því að láta Framkvæmdasjóð aldraðra sinna sínu rétta og upphaflega hlutverki. Herra forseti, þetta frumvarp sem við hér ræðum nú snýr einmitt að því að afnema þetta bráðabirgðaákvæði sem heimilar stjórnvöldum að veita sjóðnum í allt annað en hlutverk hans upphaflega var. Og svo fyrir utan þetta, þá er það auðvitað mjög mikilvægt að gengið verði í það sem bráðast að fjölga verulega hjúkrunarrýmum fyrir aldraða og dvalarrýmum fyrir þann hóp. Það er ekkert nýtt. Hefur verið fyrirséð mjög lengi að öldruðum er að fjölga og mun fyrirsjáanlega fjölga. Þeim fjölgar núna að meðaltali rúm 1700 á ári. Og einhverjir þeirra þurfa á slíkri vist að halda eins og boðið er á hjúkrunarrýmum og dvalarheimilum. Ekki heldur vegna þess, ekki síst vegna þess, einnig þarf að fjölga þessum rýmum með skjótum hætti að fjöldi aldraða liggur nú inni á sjúkrastofnunum þrátt fyrir að eiga fremur heima á hjúkrunarheimilum eða annars konar dvalarheimilum. Sem er hið versta mál, ekki bara fyrir hinn aldraða að vera ranglega vistaður og ekki á réttri stofnun, heldur einnig fyrir sjúkrahúsin, tekur frá rými og spítalann. Og ekki má gleyma því að þetta er ekki heldur gott fyrir líðan hins aldraða þegar hann er vistaður á rangri stofnun og allt annarri stofnun hann á heima á. Við þurfum að gera miklu betur við eldri borgara þessa lands. Þau koma okkur þangað sem við erum núna stödd, þjóðfélagi dagsins í dag, og þau eiga þetta inni hjá okkur. Af þessum brýnu ástæðum vona ég innilega að þetta frumvarp fái hér málefnalega og skjóta meðferð í þinginu. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmönnum sem hafa tekið þátt í þessari umræðu fyrir að hafa aukið hana og dýpkað. Ég vil sérstaklega þakka hv. þingmanni Unni Maríu Óskarsdóttur fyrir að tengja efni þessa frumvarps við fjölda marga þætti sem snúa að vellíðan, hag, heilsufari aldraðra. Það er auðvitað mjög dýrmætt og mikilvægt að fjalla þetta mál í því ljósi sem hv. þingmaður dró svo vel fram í sinni ræðu. Sömuleiðis vil ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir að setja málið í heild sinni í mjög skarpt og skýrt ljós. Herra forseti, ég vil við lok þessari umræðu leyfa mér að leggja það til að frumvarpið gangi til nefndar, háttvirtrar velferðarnefndar og annarrar umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum þingskjal 827, rafræn skjalavarsla héraðsskjalasafna, fyrirspurn, flutningsmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Þingskjal 835, heilbrigðisstefna til ársins 2030, stjórnartillaga. Þingskjal 836, sala fullnustueigna Íbúðalánasjóðs, skriflegt svar félags- og barnamálaráðherra. Þingskjal 837, fjöldi starfsmanna sem vinna við gerð lagafrumvarpa, skriflegt svar heilbrigðisráðherra.
Þingskjal 838, Raddheilsa, fyrirspurn, flutningsmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Þingskjal 839, Raddbeiting kennara, fyrirspurn, flutningsmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Þingskjal 840, Bankasýsla ríkisins, nefndarálit efnahags- og viðskiptanefndar. Fleira liggur ekki fyrir á þessu fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.